Cä ben kɛ message mi tɔt. Ala ɣöö bä ruac kɛ kui̱ mɛn kɛnɛ nyier. Ala nhök ran kärɔa gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n ciek ala ji̱n kärɔadu kɛ wi̱du. Kɛ puɔ̱nydu kɛ bi̱i̱du mi cieŋni kɛ ruacdu mi latdi ɛ ji̱n beautiful. Cu nhɔk bi ram mi dɔ̱ŋ ji̱ ko̱rɛk ɛ bi ji̱ jiök ji̱n. Ci bi̱i̱ la läthi mɔ cɛ gɔaa. Ruacɛ la latdu mɔ cɛ gɔaa. Kä puɔ̱nydu nɔmɔ cɛ gɔaa. Ji̱n kärɔadu yourself, ji̱n beautiful. Message di mɔ kua lat jɛ nɛ. Nyidi. Mi ji̱n ciek mi ci lo̱c nyiet kä. Kɛnɛ nyal mi ka̱n kuɛn. Ciek cɔw ɛn go̱o̱rä. Ɛ cɔw mi nhɔkä. Kä ci jɛ mɛk. Kä ɛ duŋdɛ kärɔadɛ. Cakɛ bi nyuur kɛ cɔw mi cɔw mɛn diaal. Cɔw mi tɔc kɛ mɛn diaal kä community. Guicɛ kɛ mɛn ti bia mɛn kɛ ba tɔc kɛ kɛ. Kɛ ɣöö guicɛ rɔɔdɛ yɛ balaŋ. Tëëkɛ mi bɛ nöŋ ji̱ ji̱ tëëkɛ mi cäŋ gɔaa i̱di. Kiɛ ji̱n patient i̱di. Kɛl bɛ nöŋ ji̱ bɛ ji̱ nöŋ juath. Juey bɛ ka̱m ji̱ ci puɔ̱nydu puɛl kä gaat dee bi bä ci pua̱nykiɛn ji̱ kɛ puɛl. So cɛ dhɔrun cɛ destroy wut mɔ. Rɛwdɛ bɛ ji̱ däk kɛ mar diaal. Bɛ ji̱ däk kɛ ji̱ community kä bɛ ji̱ däk kɛ pɛni ku tin tɔ̱c kɛ jɛ. Bɛ ji̱ däk kɛ wat ku tin tɔ̱c kɛ jɛ. Ɛ nyɔk bɛ ji̱ däk kɛ ni diaal di thiek. Kɛ ɣöö ciek ɛn tɔ̱c wutdɛ la nyir ni ciek ɛn te duëël. Kuäär i̱ dɛn dee lɛ kui̱ wa̱a̱. Ala ciek ku la gua̱n cia ɛ jɛn ɛ kua la nyiɛr kɛ ɛ mɛn tin wa tɔ̱a̱c. Mɛ ti jɛ kamɛ yɛn nyiɛ maar. Thilɛ ji̱ cɔw. Gɔaa ni wä bi rɔɔdu nhɔk bi tekä rɔɔdu. Cu wut jakä wä ba ŋa̱r kɛ ji̱. Ram mi ci tha̱a̱ŋdɛ bi ben duëël kɛ ji̱ kɛɛl kä thim bɛ lät kä ji̱. Wëë ka̱m ni ji̱ mɛ jɛ ka̱m ji̱. Bi duɔ̱ɔ̱r ben mi kui̱ci gua̱a̱th i̱ ca rial ikä thi̱n ɔ. Mɛ dɔ̱ŋ a wut a tɔ̱c kɛ mɛn community kä diaal a pɛlɛ a wä. Kɛ ɣöö bi puɔ̱ny ni ɣöö bi jakä puɔl lɛ kɛ nɛy den bi köö ci bi te ji̱ tɛɛr ti nyiŋuan. Bi puɔ̱ny ni jakä puɔl köö ci bi te ji̱ tɛɛr ti nyiŋuan. Bi maar kɛ watku, bi maar kɛ mäthniku. So bi maar kɛ ɛn a bari kä community mi wa ji̱ nɛn yɔ ba i̱ lar mal ala ciek mi loth kɛ köö ciek mi tɔ̱ cɔwdɛ mɛn kɔŋ la jaa dhal kɛ läŋ. Ɛn tëëkɛ kuak diaal kä cɔwdu tɔ̱ jɛ mɛn tɔ̱ mɛn tin tɔ̱ cɔwdu kɛ la kɛn ji̱ a dhɔl ci kɛn ji̱ a guic ala ciek mi tekɛ luɔt. Advice mɛn kamɛ jɛ kɔn kɛ ɣöö bä ji̱ jiök ɣöö jaŋ rɔɔdɛ kä ɣöö bi ji̱n important mi ti kɛ cɔw mi cɔw mɔ. Cɛn go̱r ɣöö dho̱rɛ tekɛ naath bi kɛn da̱k. Mi ti cɔw mi ce̱tkɛ cɔw mɔ ceri kɛ kui̱dɛ kɛ pual pua̱nydu yɛn a gaatku. Kɛ bi puɔ̱nydun bɛ pual kä bi lɔcdu bɛ tɛɛth. Gɔaa ni ɣöö di cieŋ kä rɔaadu. Mi ci min lut ɔ cɔw cɛ käm ci ji̱ tekä. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ dee lar kɔn mɛ nhɔakä yɛ. Nhɔakä yɛ. Ala gaatdi. Cikɛ rial jɛ kä bikɛ ŋa̱r kä kɔn. Cu naath cu wut jakä wä bɛ ŋa̱r kä ji̱. Cu wut jakä wä bɛ ŋa̱r kä ji̱ bɛ kulɛ ben ti kudu. Kɛ wäär kɛ cieŋ der bɛ wä ti kut ciek dämɛ lät ɛ yio̱w. I̱ yɔ bɛ kulɛ ben bɛ bä ŋa̱r kɛ puɔ̱nydu. Ɛ jɛn dee kam kɔn nɔmɔni cuanɛ nyiny kɛ kui̱ ga̱a̱ni. Nhɔk puɔ̱nydu cu raan nööŋ bɛ bi nyiny kɛ ji̱. Cu tëë tɛr kɛ nyimuɔɔr, nyimuɔɔr mɔ tomorrow dɔ̱ŋ bɛ ji̱ luäk cu tëë tɛr kɛ kui̱du kɛ kui̱ wutkä. Ɛ jɛn advice kamɛ kɔn nɔ mi cɛ lɔc ran lo̱k yɔ. Bia pälikä ɛ jɛn ci tuɔɔk ɣöö ba na cum kɛ jɛ. Bɛ ŋa̱c jɛ ran tëëk ti nyin ŋuan ti cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ. So guic ala ɣöö lam rɔɔdu a guic kä nen bi rɔɔdu car ɛ gɔaa bi bi̱i̱du bi lath bi rɔɔdu guic. Rɔ guic ɣöö ji̱n very beautiful. You deserve wut mi nhɔk ni ji̱. Mi nyuuth jɛ jɛn ji̱n ram mi göörä. Cu rɔ jakä ɣöö ba jɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ wut mi tɔc kɛ mɛn community kä diaal. Gɔaa ɛn mamadun, ɛn nyimandun, ɛn nyaadun. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn Ga̱a̱c Bol kä Naath News Network, ci lɔc tɛth ɛn thiaani kɛ ɣöö cia ben, kä bi jɛ ciɛɛr ɛn topic dan ɛmɔ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ram ɛn kula, guest speaker nyimandan ni Martha Buk, alɔ man lat jɔɔr ja thin, but ja background, cɛ naŋ background, bɛ ben soon bɛ kɔn join. Video mɛ dɔ̱ŋ ci guic kä timeline dɛ. Ca ciɛɛr ni in wan, a lot of people kɛn ci 167 kɛ 170 ti ci share. Buk yɔ, bi teni kɛ background, ci lath kɛ background, di bi nööŋ very soon. Cu jiɛn, ci nɛn mɛ daan, ala ci la jiɛn. Ɛn thiani kä Naath News Network, ban ruac kɛ very sensitive topic. Ti la caka go̱r kɛ Nuɛri bak lat kä public. But la ja go̱r kɛ news ba ŋuak anything mi lat kä private ba lat kä public. Ko bɛ na kul ti education, bɛ na kul protect, and then bɛ na cu dual kɛ mi jiɛŋ mi lat dɛ. Ko kɛ kɔn i̱ di thira dɛ diɛn mi ben bɛ kɔn lat tin guic kɔn lat kɛ private. Kam nɛɛrɛ tin la duɔl lat. Kä kɔn, la kɔn, mi ci kɔn ben kä topic like this, ci kɔn a go̱r bi kɔn ruac thin. Dual na kɛ lɛ di jɛ. Kä ɛŋa bi kɔm inan ja gɔaa kɛ kɔn. Ɛŋa yɛr ɛmɔ kɛ kɔn. Kɔn, ci kɔn kɔm inan ci kɔn yɛr dup di kööl. This topic, I love it. Kɛ kɔr dun da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan kiɛ dhiec dee ci wä kä social media. Those kind of topic ci ruac kɛ kui̱diɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ thoŋ Nuɛri. Bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ puc, bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ ndɔl jɛ, bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ ndɔl ko education. Ko mi guic jɛ däk a däk a kɔn. Go̱r a go̱r na ro̱diɛn. Ala wä ca jiäkni jɛ, ala wä nɛ bi ŋa̱n na kɛ ro̱diɛn. Ala wä, cɛ gɔaa kɛ kɔn nɛ i̱ dit. Ala wä ci kɔn tekɛ gaat. Mi go̱r kɔn mi kɔmi nan bɛ gɔaa ba very good place to be. Go̱r wä nɛ bi kɔn thuɔk bi kɔn la ro̱dan. Cɛ go̱r bi kɔn nyur baaŋ. Ala wä ku kɔn ŋuak lɛ yar ku kɔmi dan. Ala wä this topic, ba kɔn join very soon. Guan, ram kula mɛn kula guan topic ni nyimandan ni Martha Buk kɛ man lat jɔɔr ŋäc kɔn kä social media la bɛ kä show ma long kɛ all the time. Mi ca jek bɛ ben, bɛ ben. Mi ca topic gɔr kɛn bɛ ben kɛ topic mi ca rial kɛ bɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛn thiani bɛ ruac kä ban jɛ bɛ lat kɔn diaal. So bi kɔn bɛ ruac kɛ kui̱dɛ topic mɔ ku ɛ jɛn the real issue kä wɛth gua̱th mɛ kä jɛn the real issue kä Africa. Ku community kɔn cieny ca naŋ a cam ci kɔn ciaŋ cuɛ jɛ jäl kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn mandɔɔŋni kɔn ci kɔn pɛl ci kɔn ben kä culture diɛn wi̱i̱ diaal cieŋ kɔn thi̱n ci kɔn ben bɛ mess up kɛ culture ni ti guul. Therefore cɛ kɔn moc kɛ problem. And then cɛn gua̱p dit bi naŋ ku ni Martha Buk ja thi̱n, ki ma lat jɔr ja kä bɛk dɔr bɛ nuŋ very soon ku ni bi topic ban tuŋ ni jɛ ca tam dit bi west ku ni bɛ bak yɔ alam Monday for sure. Cɛ gɔaa loŋ, Teddy, Sister Buk, malɛ kɛ thiaŋ. Ci rɔ di mute, okay, cɛ gɔaa. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ mɔ gaa, mal thiaŋ mɔ gaa. All right, cɛ gɔaa loŋ. Yɛn da wedun yɛn ji̱ South Sudan State for sure. Cɛ gɔaa loŋ. Yeah, cɛ gɔaa loŋ. Yeah, cɛ gɔaa loŋ sister, ku ci ben kä mi kä show gua̱th ma kä Naath Network ɛ nyɔk ku nɛ, ban ruac kɛ topic dɔŋ ci ruac kɛ kui̱dɛ, kɛ gua̱a̱th mi bär, and then ca share, ci ni ŋuan ci kɛn guic ca share, lot of people, almost 170 ci kɛn share, ci ni ŋuan lot of comment, Is a very great topic. Gua loŋ kɛ community dan, gua loŋ kɔn i̱ kɛ kɔn nɛy ti kä West ni. Loŋ gua bä kɛ nɛy ti kä Africa. Ku kɛn sensitive issue kam nɛn da̱r wut kɛnɛ ciek. La ya la naath dual ku ba kɛ lat. But mi ci na beyond the line, ca line bɛl la wä community kuɛl dak ba kɛ dhil lat ku bi na rot in educate na prevent ku ba min jiɛk ba nyuɔth bi na wä kɛ min gua kɛ ciaŋ wan dɔn kɔn kɛn man dɔn kɔn tekɛ na mɛ dan go tɔtɔ kɔn diaal. Bum kɛ loŋ lak la ni dit kä ca go̱r bi ciɛ raar bo kɛ mi jiɛk ba ji̱ luek bi gak na bi dual ku ci mi jiɛk kiɛ bi lat. Ji̱n nyal bi te nɛy bi luek ciɛ mori. Ji̱n wut bä ba ji̱ luek bä ciɛ mori, and then gua̱a̱th mɔ bi dual, and then bi lat diɛn bä cäŋ kɛl bi ŋiɛc ku ji̱n ca ji̱ ŋiɛc ku ci ku duɔm jiɛk. So mi guic kɔn kä wɛth gua̱a̱th mɛ kä nɛy ni am guic rol mi ci ben rol in lini ram guic. Ci ciaŋ mi gua mi tekɛ kɛ. Ci ciaŋ mi dee dɔp, ciaŋ mi jiɛk. And then ku ɣöö ci na ben thi̱n ku bi na rɛ bi lät kä bi na duel gɔ̱rkä kä ba gaat dap thi̱n kä bikɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Jɛn ku na lɛ cieŋ thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛrɛ kä thil ku thil kɔn wec mi rɔth mi dee na loc thi̱n. Kä ram mi guic ɛ riw na bikɛ loc jɔk ca mi luny rol mɛ. Ku culture rol mɛ bɛc cɛ lɔŋ mi jɛn dee nööŋ community dan. And then cɛ gɔaa. So ci kɔn gua̱a̱ bɛɛr bi naŋ banɛ ŋuɔk topic. Martha Book, ci kɔn cieŋ kä US ci kɛ nɛy ku kiɛn guic tɔni. Kɛ gua̱a̱ bɛɛr kä Canada, kä Australia, kä Europe, ɛn kä kɔn ni dial ti kä West, ci kɔn cieŋ kä West kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Kä community dan tin di na tin kun a lɛ yɛr ca kɛ go̱r bak lat. Lat kɛ ni tin kul yɛr community. Ala wä dee kum ni yɛr diɛn tin yɛr kɛ na ca kɛ go̱r bak lat la yɛr kɛ kual rem ni kɛ ko bikɛ jiɛk bi community jiɛk. And then mi ci na ben ko lat kɛ topic mi like this. Ci ni ŋuan ci kɛn go̱r bi ruac thin. Tam ruac kɔn kɛ topic mi kuth kuth kɔn a thin ruac ta la wic bi moc guath kuth na bi moc guath kuth na dee ri guic ni ŋuan a yɔnɛ kɛ yɔnɛ kɛ jɛn kual nak ni min jiɛk ca min gɔaa ca go̱r. But ci na bi ŋuan ko ba thuɔk ba la na. Bi ram la ram liŋ thuɔk bɛ liŋ. Ram luk ram luk thuɔk and then bɛ jɛl. Ku tëëk ni ti go̱r kɛ thuɔk ka nyuur kɛ kɛ ni ti dit. Alo nhɔk kɛ ni min dee community ja gɔaa ci kɛn min dee community ja jiɛk ci kɛn a guic. Kä ran ben kä social media la guiyɛ. Sometime dee yɔri update show thuɔk ku ruac cɛ la dee mi gɔaa. To the point. So namɔ, this is a good topic. Bu kɛ guam ni ni ci namɔ ci witness pay tuɔk kɛ caru ɛn wale la wä jiɛk communicate ŋi̱i̱c ni wen community jiɛk kɛ why. Ɛŋu kɛn la ni wal kɛ ruɔn ŋi̱i̱c jɛ. Bi blat ɛn wale. So kui̱ jɛ wä ni ruɔn wale kɛ cɛ riɛ loŋ den thar den thar kɛ jɛ den lun daŋ dhiec jɛ cu kɛ wä nhiam. Ɛn cäk nɛy diaal ti guic tɔ̱ni cäk ɛ ner kɛ malɛ. Ram mi tek kɛ nɛy kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ram mi bi lɛ wä ben yɔk kɛ jak ram bi lɛ liŋ ɔ muɔl kɛ kɛ ti̱ti̱ ni thil gua̱a̱th mi la kɛn wä thi̱n nɛn liŋ yɛ gɔaa tɛk gat bol. Clear, clear. Okay. So yɛn i̱ diaal ɛ dɔ̱ŋ guic tɔ̱ni kä Naath News Network kä mɛn ni Facebook bɔ yɔ. Cɛ yɛn diaal ner kɛ malɛ. Ɛn i̱ cɛ gɔaa koci Kuoth ci cieŋ walɛ kä cɛ rial kä kɛ jɛn gua̱a̱th warɛ mɛ. Ɣöö banɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ banɛ ji̱ nyuak kɛɛl. So dee lar i̱ ɣöö i̱ yɔ mi tëë ram mi dɔ̱ŋ mi dee tekɛ question. An fi kä dee question dee loc so ta̱a̱ kɛ tam. Bä kul kui̱ni ji̱ gat bol. Ɛ la ruac social media. Muc ɛ naath kɛ kɛk mi jiääk mi cieŋ guic rɔ ci jiääk. Kä muc ɛ naath kɛ raan kɛ kɛk mi gɔaa mi cieŋ guic rɔ duuk ɣöö nɛ ji̱ ram mi jiääk. Ɛn bɛ jiök muc kɛ kɛk mi gɔaa. Ma laarɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ni kɛ jɛ ɣöö nɛ la kɔn tin lun ɣöö nɛ tin lat kɔn kɛ ci kɔn la ni kɛɛl. La ram a bekɛ idea dɛ bɛ lath kä page dɛ. So bɛ wä lat ɛn mi message mi ce̱tkɛ message mɔ bɛ kul wä jɔɔc rɛy nɛn ti kul a friend kä ji̱. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ message mi gɔaa. I̱ yɔ ci wä nɛn ɛ ɣöö ci raan a nhɔk rat a diɛn dɔ̱ŋ lɛth ɛ like kɛ ɣöö kuc ji̱ support kɛ ɣöö ji̱n family lɛ rɛn ɛmɔni bɔ. Ram mi dɔ̱ŋ lɛth ɛ like kɛ ɣöö nɛn ɛ tëë mi cɛ jiɛc ji̱ yieenä kɛ. So ɛ jɛn wee ku kɔl ti thi̱n kä Facebook kɛ run diaal ɛ tini mi ci la ni picture ba ji̱ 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 look beautiful. Mi ji̱n wut ba ji̱ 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 so handsome. So kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ jakɛ loc kɔn kä ɣöö bi kɛn tɛth. Mi ba kä question ki kul thiec ɛ guamɛ kɛ kui̱ video kä mi ku kɔl ɛ nööŋ. Ala social media gat bol ba na yi ŋa̱c thi̱n ɛ puc. Ba ji̱ ŋa̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. No matter what. Mi ci rɛ cak jiäk ɛ ɣöö ji̱ ram bi tekɛ social media. Nyin ku ti la lat mi jiäk ɛ ki gɔw kɛn. So ca witness kɛ ta̱a̱ yɛ dan yɛ ta̱a̱ kä campaign guamɛnɛ. So cä nɛy ti lo̱k, cä nɛy ti lo̱k ɛ lo̱ŋ cä kɛ ŋa̱c mɛ ram thil ni wun wun. So cä rɔɔd jiäk ram lo̱k ɛ bän wun bä cɛ tään ala wen ɛnɛ ca ben ram maar kɛ cɛ tekɛ mi nhɔk. So that mean ɛ ɣöö ɛn social media wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi liŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal liŋ kɛn nyin kiɛn te lat kɛn kɛ kɛ jɛ. That video la video ku kɔl ruac jɔɔr ɛmɛni tɛɛnɛ. Kɛ diɔl ɛn gatdɛ cɛ thiec. Ala gatdɛ mɛ ti pay tɛn run wäl kɛl kɛ jɛn pay ŋuan ɛmɛni. Mɛ pay thuɔk ɛn ci kɔ te kɔn kɛ pay dhiec. So cɛ jiök video mɛ ca guic ɛn ti ki̱n ni nɛ. Ɛŋu mi ci lat thi̱n? Ala ɣöö nɛnɛ ca jiök nɔ, it's just fun ko ŋäc la kɛn wä kä Facebook dä, and then thilɛ password bi raan ɛ click bi raan guic. So kɛ bikɛ video ni kiɛn tɛnɛ ɛn ka ŋi̱i̱c kɛ thoŋ nuɔr lan tha̱a̱ŋ kiɛn share kɛn a bi kɛn ɛ guic. Mi ci gat jiɛn kut ɛ cɛ lɔ moc kɛ car mi di̱i̱t ɛ ɣöö nɛnɛ video ca guic ɛ ni ti nyi ŋuan. Ɛn ni ti nyi ŋuan tɔ mi ci ku lan ɛ message mi jiɛk jiɛɛdä. Kɛn ci jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So thilɛ jiɛk mi dɔ̱ŋ mi lɛl aŋuɔ̱n mi dɔ̱ŋ cä lan ɛ mi jiɛk kɛ kuec jɛ ɣöö mi nɛy di ca ciɛɛr nɛy di kuɔr wi̱cdɛ jiɛn ba kɛl wi̱cdɛ di. Ca nhɔk ca guic ɛ nɛy ti ki̱th ni wäl bärɔw ti wä kɛ ki̱th ni wäl bädäk. So ca nhɔk ɛ nɛy ti kur ŋuan ti tekɛ wi̱c. So ci raan lac cɛ lath, ci raan tök cɛ dɔl kä dɔ̱ŋ, ci raan ŋuc cɛ lɛl ɛ lɛl. Nɔmɔ cɛ moc kɛ car kä ɣöö ɛn video mi ce̱tkɛ video mɔ tɛ. Ci jiääk ni ɣän kiɛ ci gɔaa ni ɣän. Ala ɣän puɔ̱nydɛ cä rɔɔdɛ thiec. Kɛ ɣöö nɛmɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi tomorrow mi wa wä kɛ ma lat jɔr ni lɛl a ma lat jɔr mi dɔ̱ŋ ba wä kɛ ba jɛn ma lat jɔr ci wi̱c däk ni kɛ riet ɛmɛ. So cɛ moc kɛ car kɛ social media tɛ wen nɛ bi raan rɔɔdɛ guic kɛ ti la latdɛ. Mi ba kɛ question ni daan kɛnɛ topic wä kɔl bin thin ni. Ala nɛ mi ni ci nan gat bol. Ci Kuoth kɔn kam ŋäc ŋɔaani mi ca dam ni kɔn. Ba ji̱ bi ŋi̱eec ɛ muɔɔr kɛnɛ guur tin ca ji̱ dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba ji̱ ŋi̱eec ni kɛ kuɛɛdu mi ci kɛn ŋa̱c ci buɔ̱m ba ji̱ ŋi̱eec bi pua̱a̱k kärɔadu bi bi̱i̱di bi la̱th kärɔa war bi la̱th kärɔa mɛn bi yiɛn ni. Mɛn bi cop kä ɣöö nɛ bi car ala ram mi bi mi gɔaa bɛ guic mi gɔaa ci guic bi nyɔk nööni ciɛ muɔɔr ji̱n ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c naar jɛ ŋot ɔ bä. Mɛn kɔn bä mɛ te kɔn ni rɛy community kä dan ɛ gua̱a̱mɛ. Banɛ rɔ kɔn cuɔm kɛ ŋi̱i̱c ŋɔaani mɛ tekɛ kɔn ci ɣöö ji̱ raan ni i̱ tëë mi ŋi̱i̱c ji̱ mi ni nyi nɛy ti kɔn. Ji̱n gat bol mi ci ni mi ci rial ikä mɔni tɛ mɛ la kɔn ben nyuur thi̱n. Ci ɣöö leny nɛy ti kɔn kɛ ŋi̱i̱c ŋɔaani ba lɔcdu jɛ tiɛm kɛ nhökdu kɛ dhɔrun. Nɛmɛ bi naath ben ɛ muɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö nɛmɛ mɛ gɔaa kä jɛn puɔ̱ɔ̱r mi tekɛ ji̱ mɛn right now. Thilɛ ram ba lɔcdɛ bi ya̱r. La raan ɛ bikɛ topic dɛ bɛ lat gua̱a̱mɔ. Ci nhɔk kä dee raan a la̱w mi dee ram mi dɔ̱ŋ dee rɛ bi kueth that mean ji̱n. Ci nhɔk kä ɣöö nɛnɛ ji̱n gat mi tekɛ luth kä community ŋi̱i̱c ji̱ gat mi tɔt mi a kui̱ni. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ respect tomorrow mi nhɔk jɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r ben ni rɛy dhuaar kä community dɛn gua̱a̱mɛ. Bɛ ben kɛ duŋ luth kä mi gua̱a̱m bi na ben nyuur thi̱n ji̱n ku raan la ben ni tɛ bɛ ben jɔr yal kä wi̱i̱ kua̱m dee gua̱a̱. So bɛ ruac luth kä ji̱n a ci rɔ pal piny ni gua̱a̱r mi ci nyuur thi̱n ni kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn mɛ la raan ɛmɔ ci raan ka̱m tamdu kɛ ɣöö ruacdɛ bɛ lat. Ŋi̱i̱c kɔn rɔ kɔn canɛ ŋɔɛ ŋa̱c jɔk ruɔd bat banɛ ŋun ŋi̱i̱c kɔn rɔɔdan ci mi ci ni ŋi̱eec ni ɣöö nɛnɛ. Mi ci bi tamdu bi ka̱m raan ni kɛɛliw ci raan bi yuɔt bi raan ben bɛ jɔwdɛ bɛ kuën. Kɛ mi tëëkɛ ni tekɛ question kɛ ma latdɛ bikɛn ben. Kɛ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ nyoth jɛ ɣöö ŋot kɛ mi pieth kɔn rɔ kɔn ŋot many ni kɔn ala cɛrɛ tekɛ kɔn. Ŋot kɛn kɛ mi jak kɛn kɔn kä ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ wä nyuɔth ɣöö mi ci car pan lɛl lɛl mat kɛ duŋ walɛ kä. Mi ba kä topic ala ɣän. Ruac in cä lat. Ca na jiök a Bible kɛ rien mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu. Ɛŋu nɛn ni thothor, thothor mi tɔt. Mi te waŋ dämuɔɔr kä jiɛth di̱t te waŋdu mɔ ci jɛ nɛn. Nɔmɔ ni kärɔadɛ mi ji̱n wi̱i̱ ciɛk jɛ rɛy Bible kä nyuth ji̱ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu ci gɔaa ɛ diri ram mɔ ɛ diri jɛ leny. Kɔn rɔɔdu guic mɛ dee rɔ guic jɔ ji̱ ram mi guic rɔɔdu ti̱i̱ kɛ luaŋ kä ti̱i̱ kɛ ŋäc ŋɔaani kä ti̱i̱ kɛ buɔ̱m kiɛ ti̱i̱ kɛ gɔɔy mi leny ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱n ŋa kä lat ɛ ji̱n kärɔadu. Mal nööŋä mi ce̱tkɛ nɛmɛni kɛ jɛ mɛ ɛ ɣöö nɛnɛ ruac jɛn latdä. Mɛn kualɛ lat kɛ min da̱ŋ dhieec tin kɔn ɛ ci play kä dɔ̱ŋ ca nhɔk ɛ nɛ kɔn tin ci nhɔk kɛ ɣöö tin ni di cä ruac kɛ kɛ. Ɛn ɣöö ca̱r ɛ ben nɛy. Min dee la ta̱a̱ kɛ jiath mi di̱i̱t mi te wa̱a̱ndɛ kä ta̱a̱ kɛ position mi di̱i̱t kä ta̱a̱ kɛ struggling mi di̱i̱t mi cä wä rɛydɛ thi̱n. But ɛŋu mi cä jek, ɛŋu mi cä lɛɛn, ɛŋu mi cä ŋa̱c, ɛŋu mi cä nhɔk kä dee ciɛɛr ɛ walɛ kɛ ram mi tëëdi kɛ ɣän ka̱n wä duel imɛn di kɔ. Ɛ jɛn ɛ kuɔl ɛ jɔɔc jɛn ɣöö ji̱n bi wä kä social media. Kä bi ŋa̱c yom a lat i̱ wa jɛ liŋ ɛ nɛy diaal mi tëë ram dɔ̱ŋ pɛr tëë kɛn, mi dɔ̱ŋ tëë kɛ ram mi dɔ̱ŋ ku struggle nɔmɔ tɛ̈ rɔɔdɛ guic ɛn ɣöö nɔmɔ mi tëëdɛ. Ala mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ca ɛn la ɛn a carɛ tëëk dee ɣöö nɛnɛ. Mi bëë kä mi cia li relationship. Ala kam ciɛ kɛn ɛ wut. Wut ɛ kuäär ce̱t ɛmɛ ram kɛɛl kä rɔaadɛ mi la kuoth ɔ rɛwdɛ wut. So ti kɔn kɛ kuoth mi la kuoth dan kɔn diaal kɔn ni ri ca ciak te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dɛ kɔŋ te kɛn kɛ kuoth mi cia li wut. Cieŋ mi dee rɛ lar rɔc ɛmɔ kacä jɛ kɛn rɔɔdɛ kɔn ŋi̱i̱c kä kanɛ kɔn ŋi̱i̱c. Kɛn mɛn ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛn kɔn go̱r bä wi̱i̱dɛ. Dee rɛ jɛ kä Baibol dee rɛ ŋa̱cni rɛy tiec i̱ tëë thi̱n. Ni mëë kui̱ ɛ ɣöö ɛn gua̱n ŋu la gua̱n a lɛt ɔ. Kä mi ca la dap a nyal ɛ lɛl di̱t ni jɛn mi tëëkɛ dhɔɔl te kɔɔr kɔn dhɔɔl ɔ tɔ̱. Ɛn cärkiɛn kɛnɛ lätkiɛn kɛ ŋuni kɛ ɣöö wut a ram ca cak kɛ mɛ ca cak ɛmɔ. Ɛ jɛ la rɛw kuoth ɔ. Kä ɛ jɛ la kuäärä ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ mi di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kuäär. Kuääran kɔn diaal ɛ kuoth. But kuäärä la kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dee ŋɔak jakä gɔw ɛ wut. Mi gɔaa ɛ bi dhɔran bɛ gɔaa walɛ bɛ gɔaa kɛ ŋa, bɛ gɔaa kɛ ta̱a̱ kua̱r. Mi cia li wut. Kɛ ɣöö kuäär la wecda yiɛn ɛ gɔaa la ja moc kɛ ŋuɔ̱t la jak kä wec mi bi ji̱kɛ bikɛ te. Kɛ mi ba cam ci mɛ ti kɔn rɛy wec mɛn tɛmɛ ni ca rialikä ji̱kɛ tëëkɛ duel wal tëëkɛ duel gɔ̱rkä tëëkɛ guäth kuɔn di ca rialikä tëëkɛ ŋukɛn ti diaal di ce̱tkɛ rɛ tɔ̱. Lät kɛ ram kɛl ëë ci lar bɛ lät gua̱a̱th mi ce̱tkɛ gua̱a̱th mɔ. Mi ɣöö bi cieŋ ba gɔl walɛ carɛ wun rɛy tiecdɛ mi tëë thi̱n ɛ ki rɛy gua̱a̱th cɛ rɛy jɛ wä man kɛn gua̱n jiök cɛ tɛ̈ luaŋ. Kɛ ɣöö dee raan wun nööŋ ji̱ ɛ tëëkädä mi bä ben cieŋ. Ci yiey kä tiɛm kɛ tëk ɛn tëk kɛ män. Kɛnɛ tin bɛc bɛc ti jiäk kɛn kɛ ji̱ tëëkä. Kɛ struggle ɛn guic ji̱ raan mi ci jiäk. Mi ci lɔ mat kɛn mɛn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ kɛn mɛn da̱ŋ ŋuan kui̱ci jɛ tëk diɛn tëë thi ma dɔ̱ŋ ruac na kä social media la rɔ ben jiäk i̱ ɣöö ciek ɛmɔ lat ni min ce̱tkɛ duŋdä. But bi ku ben kɛ mi cial advice. Ci mɛ latdä ɛ advice mi jiök ji̱ video ɛ kualɛ share ni gat bol kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛ wi̱cdɛ bä rɔw kä pay ŋuandiɛn. Lɛɛlɛ jɛ kɛ cäŋ lɛɛlɛ jɛ kɛ pay wäl kɛɛl, I think on 20 something kä pay wäl kɛɛl. Mëë thaar. So mɛ cɛ bi tuɔɔk ni last week ɛ ba kulɛ post ala puɔ̱ndä cɛ thia̱a̱ŋ kä puɔ̱n cɛ lɛt. So ci gatdä jiök i̱ tëë bi ŋuak i̱ bikɛ delete kɛ ta̱a̱ video ni nyi ŋuan i̱ ka lɛl kɔn nyiŋ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Tëë dit lɛl nɛy kɛ la ŋi̱i̱c ti nɛy kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n lɔ̱ŋ ti la nɛy ka lɛl cieŋ da guap alan ka keep kä telephone. So mɛ cɛ jɔɔc jɔɔc bä ŋuak i̱ bikɛ delete video ca thiam piny kä mëë kuan i̱ cɛ jek i̱ jɛ ŋuɔ̱t ɛ thim i̱ ci wuc rɛy lɔaacdä. Kä dɔ̱ŋ mi tëë kɛ advice mi ca ŋun i̱ nyimaar dɔ̱ŋ ka̱n ɛ kɔɔl liŋ kä nhɔakä jɛ ɣöö dee lɛ share bä kɛ nyimaar ce̱tkɛ mɛ lat i̱ jɛ kɛ kui̱ nyieendu. So ca cu nhɔk video mɔ tëë kɔn nɛ ba lath rɛy. Carɛ mɔni bɛ wi̱i̱dɛ kä ɣöö nɛnɛ. Mɛ kamɛ nyiee maar kɛ nhiam. Ca kɔn bi ŋi̱eec kä America. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. America mɛ tëëkɛ ti gɔw di cɛ rialikä jiök ji̱ gua̱a̱yi. Kɛ bi gat bɛ wä gat ɛmɛni ɛ gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bi yɛn jiök yɛn dieth gan ɛ tɔ̱ ɛ ɣöö ci lɔcda cɛ tɛɛth yɛn ɛ ti jäl kɛ gat ɛmɔ. Mɛn canɛ bi lɛn kä Western world ci kɔn kɛ lat ɛ dhɔaaran wala la lɛt i̱ ciɛ puc. Kä la lɛt i̱ ciɛ dee lat i̱ ji̱ ram mi gua̱n kac kä kiɛ dee lat i̱ ji̱ ram mi thil lɔc. Kɛ wee guic mɛ te dhɔaaran. But kä nɛy ti cial kɛ ji̱ America gua̱a̱mɛ cikɛ kɔn ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ mi ci mi gɔaa lɛl. Ba ji̱ jiök i̱ ci mi gɔaa i̱ ciɛ lɛl. Ji̱n bä ba ji̱ jiök i̱ ji̱n ti kɛ puɔ̱ny mi gɔaa kɛ ɣöö tëkdu bi kulɛ nhɔk. Ɛ jɛn message cä kɔn thöp kɛ nhiam kä ɣöö nɛnɛ. Ɛn walɛ mi jiök kɛ raan i̱ tëkdu cɛ gɔaa ŋi̱c kɔn ɛ gat bol gaat ci dap kɛ gaat cä dap tini. Dap kɛ ciek ɛn tekɛ ji̱ duëël kɛnɛ ji̱n gaat kä dap kɛ ɣän kɔn ɛ wut ɛ tekɛ ɣä. Kä mi guic i̱ cɛrkiɛn te ala cɛr gan America cir mi dap ɛ wut kɛl kɛn ciek kɛ. Mi ci gat jiök inɛnɛ ci gɔaa ni bi cɛ lath mi ci jiök i̱ bi du kɛnɛ look good kä ji̱. Derɛ pot piny kä bi ma dee cuɔt somewhere cɛ dee lath tomorrow. Mi ci jiök i̱ yu hakili ci tuɔɔk ni riɛk i̱ di̱t dee wiɛk ɛ wiɛk mi di̱t mi riet ɛmɔ wɛy di cuɔp kɛ jɛ mɔ. Di ri jiök bɛ jɛ lo̱ŋ kui̱c wɛy di lɛl mi ca wä gat i̱ jiäk ɛmɛ. Ɛn ni la wa mi ca wä gat i̱ jiäk ɛmɛ. A kua lat kɛ rɔɔd ɛn ca la gua̱a̱r ciɛrɛ kɛ wut ɛn ciɛrɛ kɛ dho̱l mëë piɛthä. Ala nɛɛrɛ kä dit tha̱a̱ŋkiɛn rɛy wec tha̱a̱ŋkiɛn wec kä Seattle kɛ ji̱ gua̱a̱mɛni. La gua̱a̱r ɛ yiɔk ɛ gat ɛm nyamɛni bi ŋu cam thi̱n nyam mi cɛɛt kɛ dhɔɔl kä la lät ni nyiŋ dhɔɔl bi ŋu bi cam thi̱n mi ɛn gat America dee wiee. Kɛ ɣöö la a jiök ɛ cɛn ciɛr kɛ nyal ciɛrɛ kɛ dho̱l. Ciɛrɛ kɛ wut ciɛrɛ kɛ dhɔl. La nɛn jɛ piny cɛn ɛ kɛɛrɛ. But mi ɛ gat America ciɛ ren nhɔk. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni cieŋ ciɛ kɛn nɛy rɛ tɔ̱ ŋa̱c kɛn ɛ cieŋ gua̱n ni ŋa̱c la a jiɛ duɔ̱r ji̱n nyal mi ka̱n wi̱cdɛ kɔn tak ba wä duɔ̱r ji̱n nyal ki ji̱n dho̱l. Kɛ ɣöö inɔnɔ ma latdä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Rɛy dhuaaran cäŋ ca jiäk jiäk la jiäl ji̱n kɛ wädu. Ca kɔn ŋi̱i̱c ji̱n ci kɔn kɛɛr but wec ɛmɛ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö tëkdu bi nhɔk. Ba ji̱ jiäk, you so beautiful, thilɛ ni mi per, oh my goodness, you so beautiful. Cɛ ji̱ nhɔk ram mɔ cɛ go̱r ji̱. Ɛ ji̱n gut jiäk ji̱, you so handsome. Ala bi̱i̱ dee yɛŋ ɛ bi̱i̱ mi jiäk ba ji̱ jiäk bi̱i̱ ma gɔaa yɛ. Ma lak kɛ na nu ce̱tkɛ nɔmɔ America. Ɛ ɣöö ji̱n bi rɔ guic la ji̱ ram mi gɔaa ji̱n important tëkdu bi jɛ nhɔk, that's it, thuɔɔdɛ kärɔ. Ɛ daap ji̱thkä kɛ lɛcku kɛ ji̱thku kɛ wi̱cdu thɔm thiŋ mi ba mɛk kɛ lɛ rɛy puɔ̱nydu nɔmɔ bi raan ɛ kuenyi bɛ lat ni ki thɔɔr bɛ lat ji̱ gua̱a̱r lat bɛ lat ji̱ somewhere ɛ jiɛl yɛn thil ram mi kui̱ci ni jɛ. Ci kärɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ce̱tkɛ min ci Baibol kɔn kulɛ jiök nhɔk gua̱n thieekädu ce̱tkɛ ma nhɔk rɔɔdu. Ca ji̱ ka̱m ɣöö nɛnɛ nhɔk ram mi dɔ̱ŋ jaŋdɛ ram mi dɔ̱ŋ kä ɣöö bɛ puɔ̱nydɛ bɛ rɔɔdɛ nhɔk. Mi ci raan wä jiök ji̱n ɛ ji̱n ba laŋ a ji̱n beautiful puɔ̱nydu. Ɛ cieŋ guic rɔɔdu cieŋ jiäki la tëkdu la ja nhɔki. Kä mi ca ji̱ jiök ji̱n jiäki ɛ cieŋ guic yi di tëkdu di lo̱k di yi bath. Ɛ jɛn message kɔn ɛ thöp kɛ nhiam ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kä rɔɔdu mi dɔ̱ŋ riet ɛ lat di dee ɛ jiök ɛ täämɛ ni. Ci tɛt ti ni nyi ŋuan la guɛl kɛ buk la ruac ɛ too much. Ti la lat i̱ ci concern mɛk ji̱n ti̱i̱di. Sometime thimɛ la a ɣöt thi̱n bä guic ram ɛ ku jiɛl lɛth ni jɛn. Dɔ̱ŋ ka̱n ɛ cak ruac kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋäc ruac ɛ puc ba la kɛn ɛ puc kɛ ɣöö dee kɛ ruac kä public. Ɛn ruac ɛ anywhere kɛ ɣöö ɛn mi di̱t ruac den ɛ gua̱a̱r dämëëdan ɛ cak ɛ jɛ energy mäni. Kɛ ɣöö ɛ duŋdä ca cakä ji̱n bi woc kä ɣä. Bi kulɛ ɣöö ni kä ki bi jaŋ ni lɔcdä kä tɛth kä support mɛn ca ka̱mɛ ɛ ram mëë ŋun ɛmɛ la Kuoth. Mɛ dɔ̱ŋ bä jɛn jek ba mɛ tëë ni ram ɛ ci cal mi wi̱i̱ ɔ dɛm mi ram ɛ cal bɔk gua̱a̱mɔ. Bi lɔcdɛ bɛ wä jiääk ji̱. Ba ji̱ jiök ruac ɛ lat mɔ cec gɔaa ba wee ŋak la jälɛ kɛ bieni ti jiääk. Ɛn ji̱n gat bun mɛ bi kɔn kä ciöök ni muc ram rɔ kɛ bi kɛ jiɛl kut rɔɔdɛ rɛy. Ɛŋu naŋ ram mi dɔ̱ŋ kä ɣöö bɛ ji̱ wi̱c jiök ɛ ɣöö nɛnɛ bi̱i̱du nɛmɛ jiäkä kä ji̱ läthi bi̱i̱du gua̱a̱du min ti thi̱n ɔ. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ kɛ ni di cial a mɛr aŋ ji̱l kɛ bi̱i̱ mi jɔ̱ɔ̱c ji̱ tha̱a̱ŋdɛ piny ɛ jiäk ɛ di. Ba ji̱ jiök bi̱i̱du nɛmɔ jiäkä. Mɛn kualɛ ka̱m nyiee maarɛ ɣöö nɛnɛ mi tëë cieŋ mi la jiäk jiök jiäk beniku. Kä la jiäk jiök ɛ puɔ̱nydu jiäk kä la jiäk jiök ɛ inɛnɛ i̱ ruaacniku di diaal la la di jiäk cu mi liŋ. Bi̱i̱du ɛ duŋ gua̱a̱ndɛ. Ka nɛy diaal cak ala nɛy di cɛɛt ɛ cäŋ ɛ kɛn cuɛɛk. La kɛ rɔ ben ɛ guur ɛ yäŋ ɛ mi̱emkiɛn tëëkɛ ram la mi̱em ka ciɛk ram ɛ mi̱em kɛ bɛr. Ɛn walɛ nhɔk nɛy di ciɛl a Africa ni jɛ lo̱ŋ especially mɛn Sudanese. Nhɔk kɛn ɛ lo̱ŋ ɛ bi raan cieŋ mi dɔ̱ŋ bɛ rɔ guic ɛ la ɣöö jɛn ciet ɛ kɛ Kuoth cak ɛ rɔɔdɛ kärɔa. Bɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ bɛ lat jɔr ji̱n ji̱n ŋa mi diri cieŋ mi dɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ ji̱ di yi guic ji̱ cieŋ mi jiääk. Kä ci Kuoth ram mi cak ɛ puɔ̱nydɛ cɛ ji̱ cak kɛ attitude cɛ ji̱ cak kɛ ŋäc ŋɔaani du ci ŋäc ŋɔaani cɛ pɛɛr. Ŋäc nɛy diaal ŋɔak ɛ puc ba ruac ɛ lat kɛ ŋɔak cɛ pɛɛr. Ɛn ɛ tɛn la ruac la ruac la na ruac kɛ wak kä ruac la na yual. Ɛn tɛm mi ben cieŋ mi thiɛk thiɛk ya thi̱n bɛ ben bɛ ruac thiɛk kä bɛ ruac luth kä ciek ɛmɔ di nɛn ciek ɛmɔ tëëk ɛ luth kä thiɛk ɛ kä kuɛn ɛn ni riet ɛ kɛɛl ɔ. Kä di ruacdä nɛn mɛ yuɔ̱ɔ̱th ɛn jɛ kɔn nɛy ti ce̱tkɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Thilɛ ram mi jiɛk kä nɛy gɔaa kä gɔaa ciek ɛ mi. But ala wee la nɛy ŋɔak la dɛr rɛ̈k ɛ jɛ ɛ göl. Ba ram ɛ yi̱ ka̱m kui̱dɛ. Ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu gɔaa i̱ kɛ mɛ gɔaa kɛ ji̱. Thilɛ ram dee jiök i̱ ji̱n ca ji̱ cak ɛ jiäk ɛ ce̱t ca ji̱ cak ce̱tkɛ nyɔŋ wi̱i̱ ŋu nyɔŋ wi̱i̱ ŋu mɔ gua̱n ci ji̱n guur. Man ci ji̱n muɔ̱ɔ̱r. Kamɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ni nyiee maar kɛ ɣöö nhɔk rɔɔdu kɔn puɔ̱nydu nhɔk mi ka ji̱ raar kɛ bi̱i̱du ci cuuth ni rɛy dueelu. Maybe ci rɔɔdu bi riet nhiam ciaadu. Ci cɔwdu jiök i̱ wakä bɛ bi ca wër ani bi̱i̱ mɛ tëëdi. Bi̱i̱du nɔmɔ gɔaaɛ. Ci mat yɛn cɔwdu ci gaatku ji̱ nyɔk ɛ nɛn mɛ ka ji̱ raar ba ji̱ wä jiök ɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ kä community bi̱i̱du jiäk. Mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ruac mi ci wä lat rɛy luaak Kuɔth kiɛ ci wä lat kä pa̱a̱ti kiɛ ci lat kä social media nhɔk cɔwdu jɛ, nhɔk mɛɛthu jɛ, nhɔk dämuɔɔrä, nhɔk gatdu jɛ. Ba ji̱ wä cɔl ram kui̱ci ni mɛ te gua̱a̱r wi̱i̱dɛ mɔ. Bɛ tëkdu bɛ ŋɛɛr kɛ ɣöö bɛ ji̱ bi jiök ruac i̱ ci lat mi naan ruac mi jiääk. Maybe dɔ̱ŋ kuoth in na ɣöö kuoth kɛ na ci na kuoth baaŋ dɔ̱ŋ ca ji̱ kueth ca ji̱ ɣöt kul loc ni jɛ. Ɛ ɣöö dee ben invite ni ji̱ ɣöö nɛnɛ ruac i̱ jiääk ɛmɛ cu kuën ɛ ben bɛ bi jiök ni ji̱ ji̱ la ruac i̱ jiääk. Ram ɛmɔ bɛ rial i̱ ji̱ kä kiɛ bɛ ben yar i̱ ji̱. Mi jiɛn i̱ wi̱i̱ duɔl lat kä public ci rɔɔdu rial i̱ kä kɛ ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ ŋäc ŋuan ŋäc min wi̱i̱ lat exactly 100%. Ci kɔn bia judgmental. Mɛ go̱o̱rä lat i̱ nyi̱ di̱i̱n i̱ kualɛ jiɔ̱ŋ kɛ nyiee mar ɣöö bi̱i̱du min ci lat. Carɛ ti wi̱i̱du mɛn deri wä lat duɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ ta̱a̱ ca cak puɔ̱nydu ciɛk i̱ ciɛ wi̱i̱ di̱i̱di thilɛ ji̱ mi̱em thilɛ ji̱ ŋu everything ɛ jiäk ɛn rɛy puɔ̱nydu. Thilɛ mi jiäk ɛ kɛ i̱ jiäk i̱ ji̱ gua̱a̱ i̱ puɔ̱nydu ji̱n kä rɔaadu gua̱a̱ i̱ ŋäcni rɔɔdu kä rɔaadu gua̱a̱ i̱ ɛ ca lat ɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. So kɛ ŋa̱ jɛ ɣöö nɛnɛ mɛni yɛn ŋäc yɛn mɛni kɔn ŋäc nɛ yɛ gɔw nɛ bat i̱ yɔl a wi̱i̱ a tuɔk bi yiëë gua̱n jiäkni bi rɔ guic ɣöö nɛnɛ. Derɛ kam nhial derɛ guic i̱ tëë mi leny kɛ nɛy diaal. Bi na rɔ kiɛ leny kɛ muc in ci Kuoth kɛ ka̱m naath. But cu cak ca cak na wee ca cak ji̱ mɔ gɔaaɛ. Jɛn ɛ ca nhɔk ɣɔɔ ba lan nyiee ma ruac mi ruac ɛmɔ mi kɛ ran mi liŋ ala jiɛ jiɛk kɛ jiɛk. Bi̱i̱ di mɛ jäl kɛ ji̱ mɔ i̱ da̱a̱th mɛ mɛrɛ. Länh ni jɛ lɔ̱ŋ ɛ tɛth lɔcdu kɛ jɛ rɛy pua̱nydu mi tëë thi̱n. Ruacdu mɛ latdu mɔ nɛy tɔ̱tɔ̱ mi ci kɛn ɛ liŋ ji̱n kin wurɛ cärkiɛn kɛn ɛ tin diaal la kɛn ka lat kɛ nyinku ŋu kɛɛr ɛmɔ. Mi kɛn kɛn ɛ kɔn liŋ kɛn kɛn kɔn nhɔk ni jɛ kɔn ruac yɛ duŋ kuan ɛ cɛ wä lɔcdu ci ku thuk lat bi ram bi kɛ bɛ kɛ bɛ liŋ. Mi wa ben kä ta̱a̱ ɛ cä lat kɛ ta̱a̱ ɛ rɛwdɛ kɛ ta̱a̱ kula ta̱a̱ wuni mɛ gat bol. Ca lat ni wun ɛ ɣöö wut ɛ jiɛl a rɛw kuoth ɔ. Mi ci wut ɛ jiäk. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ mɛn i̱ da̱th America mɛn wäl. Kiɛ kɛ mɛn ti jiɛn da̱ŋ rɛw tëëkɛ wut pa ciɛɛr pan ŋi̱cɛ mi tekɛ business. Man ka̱n a lar a wut dan cɛ ŋa̱r kɛ nyieen nath. Ca lar cɛ kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ wäl mɛn kɛ wäl ŋuan kiɛ kɛ mɛn ti kɛ ɣöö dɛcɛ ɣä. Kä paat waŋdä kɛ nyɛɛk cɛn a go̱r ba guic kɛ ɣöö kuɔl ciɛ cɔw di ci mɛn diaal tɔ kuɛn. Ɛ thuɔ̱k cɛn mi cɔw di ci mɛn diaal tɔ kuɛn ɛn go̱r yɛ pa̱ny. Ɛ kanɛ go̱r bä pay attention ɣöö mɛn kɛ mɛn da̱ŋ. Wi̱cdɛ ca kumɛ nyɛɛk. Kɛn waŋ ni thok di ca thok di ca yiɛn lo di ruac thin kɛ bi yiɛn di. My goodness. Continue. Ɛ cɛ kɛ kumɛ ni kɛ biɛni di ciɛ dɛ la ɣöö wut ɛmɔ kanɛ lar cɛ community dɛ. Ca lar jɛn tëëkɛ kuak ti nyin ŋuan cɛ kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ wäl i̱ ti kɛ wi̱c. Kɛ ɣöö wut ɛ kuäär cɛ mɛɛk kɛ ram mɛn bi cieŋ jɛ ram ɛ gɔaa lɔcdɛ mɛn guic jɛ ciek ɛmɔ bɛ lɔcdɛ ben jakä tɛthɛ. Ciek ɛmɔ bɛ kuak kä bɛ kɛ bɛ luäŋ. Ciek ɛmɔ ni run bɛ ben luɔp. Kɛ ɣöö kɛn ti la wut ka kuɛn kɛ ɣöö wut wëë kuɛn i̱ ciek ci ciek ku la kuɛn ɔ. Mëë cɛ jiɛɛn cɛ ji̱ wä go̱rɛ bɛ ji̱ la̱t tin cɛ nhɔk ji̱. Cɛ ji̱ nhɔk ɛ puɔ̱nydu. Cɛ ji̱ nhɔk ɛ ti la latdi. Cɛ ji̱ nhɔk ɛ lua̱ŋ ɛn bi wä lɛt kɛ ji̱ tɔ̱tɔ̱ bi wut kɛ bɛ kɛ kuɛn ji̱ kɛ ɣöö mi cɛ ji̱ kuɛn la gɔaa ni puɔ̱nydu. Kä thɔɔl lat thilɛ ram bi bi thal kuɛn bɛ ji̱ luɔc jɔk. Kɛn ti diaal ti go̱r wut kɛ kɛ ciek ɛn ɣöö bikɛ yi̱k ti thi̱n go̱r ciek balaŋ go̱r ciek mi ŋäc ruac go̱r kɛ ti diaal tɔ̱. Ɛn walɛ kä community dan mi lar kɔn ɣöö culture man dɔɔndan kɛnɛ gua̱n dɔɔndan no mɛrɛ ca wuc. Banɛ rɔ yi̱k kuɛn. Ɛ jɛn carɛ kɛɛl ɛ tekɛ kɔn ɛ jɛn guɔpä tekɛ kɛɛl ɔ. Bakɛ yi̱k kuɛn banɛ rɔ yi̱k yɛn kɛ yiɛn ëëdan a ba bi pɛl a gaat kɔn te la gaat ɛ dap kɛ tin ni dhɔr kɔn riɔm diet yɛn a cɔl di. Yɛn kɔr yɔm diet. Yɛn kɔr yɔm diet. Kɔr yɔm diet, kɔr yɔm diet. A ku dɔŋ tieni a ta̱yɛ kɛ nyiŋnikun. Thilɛ mi jiɛk thi̱n. Bi raan ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ɣän kɔn ɛ nyiŋ ŋuŋu kɛ nyiŋ ŋuŋu kɛ nyiŋ ŋuŋu ca nɛy nhɔk ɛ ŋuŋu bɛ nɛy kuɛn. Mi jɛn ji̱ la ciek mi ku la ciek ala ciek kɛl cieŋ mɛ kua advice kua la nyɔk ɛ kɛm nyi di ɛ ɣöö mi jɛn ji̱n ciek ku la ciek kɛl cieŋ ɣän ŋa̱c jɛn rɔɔdä kärɔa myself. Ɛn ɣöö jɛn ɣän gua̱n ciaa. Kä ben nyiŋ ŋuŋu nyɔk ɛ liŋ kɔɔr ciaadä. I̱ yɔ ɛn lɛl thok dee lɔ kam nhial ba wee ci jɛn kärɔa nyiŋ ŋuŋu thi̱n. Ci jɛn kärɔa nyiŋ ŋuŋu thi̱n. Mɛn bä car gat bol cɔwdä. Ɛŋu nɔŋ ɛ an agɔ. Kä wut ɛ kuäär kɛɛrɛ kuɔth ɛ protection kä ciekdɛ. Bɛ protect ɛ buɔth. Bɛ protect ɛ juey. Bɛ protect ɛ mi bi jɛ hurt. Kɛ ɣöö ɛ duŋdɛ mi gɔaa mi la tin baapdɛ. Cin kɛ mi la gat ɛ te baap ran. Dee wut ɛ kui̱c ɛn ɛmɔ ɛn mi carɛ jɛ cɔwdä wëë nööŋ na naak. Ti bi bi nyieny kɛ wëë nööŋ ji̱ tɛɛr. Ɛ cɛ nööŋ na ram bɛ bi jiök ram ɛmɛ no matter what nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ɛ mi lo̱k ni ɣöö bi yɛn ɛmɛn kä kɛɛl kä bi bɛ kua̱r yɛ ruth ɛmɛ lɛl naŋ thi̱n kɛ ɣöö wut i̱ da̱th ɛmɛ rɛ tëëk ɛ power cɛ thɛɛr cɛ lar nyiŋ ŋuŋu. Kuɛ wi̱i̱ ɛn thɔ̱ŋ wal kuŋ wut tëë ri mi go̱o̱ri thäm naŋ thi̱n. Kamɛ nyi dee advice mi ce̱tkɛ advice mɔ ɣöö mi ken wut jiɔkni ji̱ ba ciekdu ba yäŋ nuɔ̱n ka̱n ku lat inɔnɔ. Ɛn ɣöö ɛn bä ji̱ mat yɛn i̱ ciekdɛ kɛɛl bi yɛ la mɛn kä ciekdɛ bi ji̱ ŋa̱c. Yio̱w te lat i̱ yɛ kä kɔmpɛn ɛ kɛn yio̱wdɛ kɛɛl tɔ̱. Bia röökun ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ yɛn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ yɛn da̱ŋ ŋuan kɛ yɛn mɛn kä. Tëëkɛ dɛɛk kɛ ɣöö wa go̱ri ji̱ ji̱ tɛ̈r. Ciekɛ mi wa go̱r kɛ dɔ̱ŋ thɔɔl i̱ lat. Dɔ̱ŋ wa go̱r kɛ cia thet i̱ cieŋ. Wa go̱r kɛ thɔɔl mɔ thɔɔl mɔ. Ɛn kɛl ca wä lar mɔ mɛ wee nhɔk ji̱ mɔ bɛ wä tɔ̱c kɛ cɔwdu kɛ kual cɛ ji̱ lo̱k kɛ jɛ already. Ɛn ciek mɔ puɔ̱nydɛ ɛ nɛɛk nyamar ji̱ bi pɛn. Ɛ nɛɛk mi bi ji̱ näk kɛ piny. Gua̱a̱th ɛ ji̱ li thi̱n ɔ ji̱n dɔl ni tök bɛ ji̱ lial. Ŋäcnɛ rɔ yɛn ɛ gat bol. Bi ɛn ci lath ɛ cäŋ lath ni ji̱n ci cuɔm ni ji̱n kɔm mi cup kä public yɛn cɔwdu. La ji̱ li la ciek mi thiek iliŋ kɛ cɔwdu ja jɔɔdu gua̱n cia. Ja cɔwda jɔɔdɛ ban mɛndɛ kɔŋ. Nyɛ ŋuŋ ŋuŋ dɔŋ dan in ca kä go̱r ma war ja nyur kä gua̱a̱m mɔ liec dek ji̱ pɛt waŋdɛ ci rɛ ni kɛ mac. Mɛn kuoth ji̱ kä lial ji̱ kä dhɔt bieni kä ruac kɛ mɛn ni kɛ. Dhɔɔdɛ ɛ bɛ thiäŋä te puɔ̱nydu. Ca ji̱ nööŋ nääk, ca ji̱ nööŋ gua̱n tɛ̈r. Your protection jani, ji̱ ram mi ka̱n kɛ nhiam däman kɛnɛ gua̱n. Mëëdan ɛ guur ku ji̱ protect kɛnɛ dämuɔɔr. Ca ji̱ ŋäth 100% ɛn ɣöö bi ɛ ben protect. Kɛ walɛ protect yɛn ɛ ci päl, ci ɛ wä nööŋ nɛy ti bi ɛ näk ɛ piny, ɛ ci ma ram bi nyuak nɛy nyuak kɛ. Ɛ ba kulɛ lo̱k. Kiɛ cäŋ lɛl ɛ jɛl ɛ lo̱k ci rɔ wɛl bi na jiök i̱ nyamɛ ɛ nyuak ɛ näkɛ kɛnɛ ciekdɛ kɛ. Ala ni ɣöö kɛ mɛn kä kɛ. But ciɛ wä go̱o̱r gua̱n tɛ̈r. Gua̱n tɛ̈r mɔ mɛn näk aŋɛ jɛ kuak diɛl 100% wä ni kä puɔ̱ny ji̱n mi̱em ku puɔ̱nydu. Ɛ mɛn ni riöp ku kɛ nyin kä. Lɔcdɛ. Tëëkɛ mi ɣööŋɛ piöw thi̱n. Kɛ ɣöö ca nyuɔk kɛ mi cɛ jek kɛɛliw. Bɛ nyiru pɛl. Ji̱n cɔwdä. Bɛ bi nyir. Ɛn gua̱n duɔ̱ɔ̱rkä. Mama kamɛ ji̱ nyiee mar kɛ ɣöö ɛ puc mi lɛt wutdɛ ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ cɛ jiök ni ji̱ ɛn walɛ bɛ ji̱ mat kɛɛl yɛn ciekdɛ bi yɛn ɛ mɛn kɛɛl jiök ni ji̱ can wä gua̱a̱mɛ ba lɛl ɛ wä ni yɛn kɛɛl ɛ rɔ. Ɛn ɣöö dee la̱t. Kɛ ɣöö ji̱n wëë dhi energy du kä mi thil mi bi ji̱k thi̱n. I̱ duun mi wa wä ŋa̱c ba ji̱ jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ji̱n ram ɛn te ni ji̱n kɛ duer 100%. Kɛ ɣöö cɔw ɛ duŋ gua̱a̱ndɛ. Mi ci duer ben kɛ gua̱a̱th ci ben kɛ jɛ mɔ, we stay away from these people. Ce̱tkɛ min ci Bible na jiök ba wut ba da̱a̱k. Kɛnɛ man kɛ gua̱n kɛ ɣöö ba wä mat kɛnɛ ciekdɛ kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jɛ ram mi wä gɔl ɛ tuɔk. Cäŋɛ ni ɛ man kɛnɛ gua̱n ci kɛn wä ben interest dhɔaariɛn. Ji̱n ca ji̱ ŋäth fully. Ɛn ɣöö guur ŋɛɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ wut ɛmɛ ni kä ruaacni kɛ yɛ kɛ tin bɛ lɛt kä yɛ ɛ 100% bɛ nyaatdä wä protect. Cɛ bu nöŋ ni jɛ naath. Kamɛ nyiee mar advice pan kä jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci lɔl. Ɛn ɣöö dee wut bi jiök ni ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ nhɔakä jɛ bi kɔn ben muɔ̱ɔ̱ŋ gua̱ni ɣöö ji̱ matdɛ puɔ̱ny ciekdɛ bi ji̱n ɛ nambɛrɛ cɛ ji̱ la̱th thi̱n ɔ. Bi ji̱n ɛ 100% puɔ̱ny wut ɛmɔ it doesn't mean ni bi pan ki bi thar kä jɛ ki bi nɛ cia ben pa̱r nya gua̱n dɔŋ ɛn tëëk run kuɔr cieŋ. Ca ji̱ bi dhɔl. Kä ɛn ciek di cieŋ ɔ thil mɛ ba la dhɔl bɛ ŋa̱cni jɛ ɣän. Ca kuak ca kä da̱a̱k ci kɛn bi rɔ̱ŋ kɛ rɔ̱ŋ rɔ̱ŋ kɛn wä. Ca puɔ̱ny ci puɔ̱ny tëëk gua̱n ti nyi ŋuan. Cɛ lɛ la puɔ̱nydɛ ɛn kärɔa. Okay. Kɛ ti cit kɛ rɔ ta̱a̱ rɛy community kä dan gat Bol. Guic tha̱a̱ŋ nath ɛ dee ka kuëth. But kɛ tin luäk kɔn rɔ kɔn kɛ jɛ. Kä yɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ɛn ciek ɛn kula ciek cia puɔ̱nydɛ mɛ kula tekɛ cɔw la jɛ a dhal kɛ kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci cɔwdɛ jɛ lat. Ba duer kula ka̱m ŋa. Ɛn wut puɔ̱nydɛ ɛ jɛn gua̱n dui̱r kä ci ciek mi tekɛ duerä. But ji̱n kä ruaadu dɔ̱ŋ la ben ruac yɛn cɔwdu kä cɛ ji̱ liŋ gua̱n ɣöö bi rɔɔdu luäk mi tekɛ mɛn ce̱tkɛ ti ji̱ te nɛy tɔ̱tɔ̱. Gua̱n ɣöö bi rɔɔdu bi luäk bi rɔ guic kɛ wee dee tekɛ ji̱ mɔ. Kɛ ɣöö mi ci ram mi nöŋ ni ji̱ ɣöö bi kɔn bi tekɛ nyiäk. Ɛ bi kɔn bi tekɛ mɛn da̱ŋ dhieec ɛ ti bäkɛ nööŋ bi yɛn ben ɛ bakɛl cieŋ. Ɛ nööŋ ɛn ɛ mɛn da̱ŋ dhieec ti bi kula ji̱ tɛɛr kä ɣä. Cɛn dee tɛɛr kɛ wec. Kɛ ɣöö ɣän thilɛ power bum mi di̱t mi dee raan wä tɛɛr kɛ jɛ kä nhök ca jɛ tɛɛr. Kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ jɛn ɛ jakä kä ɣöö nɛnɛ dee kɛ cuɔm ni naath kɛ ɣöö ti ti lɛt kɛn ni niɛn ni tɛɛ gaat i̱ nyieny cieŋ ɛ gaat dee kɔn tɛɛr kɛn i̱ cɔw. Mi nɛn jɛn ko̱rɛ dan bɛcä. Kä nyieny kɛ nɛy tɛɛ guic kɛ nɛy kɛ mɛn thilɛ wut mi te thi̱n ni. Kä mi nyieny naath ɛ walɛ kɛ kui̱ wutni tin kula kua̱r kä kula kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kuoth gaatkä kɛnɛ ciek in wut. Kua ko̱rɛ lɛ tɛɛr. Ɛŋa bi ko̱r kul stop? Ɛn ni ŋuɛ̈ni ɣɔɔ ji̱n ciek deri rɔɔdukun. Deri nyuur kɛ nyuur mi ci tek tek ji̱ ŋa̱c ci dee tɛɛr kɛ naath. Deri maar kɛ nyiee muɔɔr. Tin ti gɛɛniku tin ci cɔwdi kä ɣä ŋa̱r ŋa̱r deri ŋa̱c wut ɛmɔ cɛ bi protect at all. Jɛn puɔ̱nydɛ nɛɛkä ɣä cɛ kul ɣä muɔc nɛy ti nakä ɣä. Gat Bol cak na nɛɛkä South Sudan. La jiam muɔc kɛ yio̱w. Wiaa nak ɛ dhɔra. Wecda cia lɛ nɛnɛ wiaa nak ji̱ kɛ ba gaat manikun ba kä bä ŋuɔ̱t jɛn ti them cieŋ a tuɔɔk ɛ tɛ̈. Bi wut jiɛɛn bɛ ji̱ jiök nhɔakä ji̱ kɛnɛ mɛ bia wä rim kä hotel cia dom thi̱n bi kui̱c in ɣöö puɔ̱nydu min ci wä thöp kɛ yio̱w ti ci pɛy. Yɛ ko ba ciekdu ba jɛ wä näk. Kä nööŋɛ ji̱n kɛ ji̱n 100% mi ca approve dhɔriɛn pan kä jɛ. Kɛ ɣöö bi nyan nath ɛmɔ bi naŋ raar. Ɛn göörä ni ɣöö kɛn nyiee maar. Dee raan ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö rɛy tëëkädɛ bɛ tëk di ɛ ɣöö bi da̱k ɛ nyiee muɔɔr kɛ kui̱ wut kɛ dɔ̱ŋ bɛ nyɔk ɛ rɛy piny tomorrow. Ɛn wut cɛn dee la di ram ba ŋi̱c cɛn wuni cɛn kɛ dee advice. Dee kɛ rɔ advice kärä. Kä dee kɛ ro̱o̱kiɛn kiɛ wut kä ruaadɛ. Dee kɛ ro̱o̱diɛn ciöl meeting ni la kɛn kiɛ wut puɔ̱nydɛ jɛn kä ruaadɛ rɔɔdɛ car ji̱ tëëkä. Kɛ ɣöö mɛ ci nööŋä cial kɛ jɛ di ciek ɛ puɔ̱ny wutkä. Mi puɔ̱nydä nɛmɛ mɛ kuacɛ lɛ yiarɛ ba cɔl i̱ ram mi tëëdi i̱ muɔlkä. Bi ɣän ɛ ŋa rɛy nath rɛy dhuaar kä community. Cial jɛ community kɔ ti ci ti tini tuɔɔk kɛn ci kɛn ŋuan kɔ mi ɛ tuɔɔk kɛn ɛ rɛw kiɛ jɛ tuɔɔk kɛn ɛ diɔ̱k ni tɔ̱ kɛ ji̱ community kä. So ɛ jɛn message ɛ jɛn ben ɛ bɛ wi̱i̱dä kɛ jɛ. Ma latdä jɛ cɛn bä lat ni my history. But ta̱a̱ kɛ mi tɔt mi ciɛ jek thi̱n but ŋa̱c jɛ wɛy ɛ ca ɛn dɛl kɛ jɛ. Kä ŋa̱c jɛ wɛy ɛn ca tɛk kɛ jɛ. Kä ŋa̱c jɛ yiɛn ɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee rɔɔdɛ yiɛn i̱ dik kɛ jɛ. Ɛ thuɔ̱k dee rɛ tekɛ mi dee tuɔɔk mi dee yi kui̱c ban mi ci bi nyuur ci rɔɔd bi guic ci rɔɔd bi car dee yi rɔ ben jiɛk ɛ ɣöö ɔkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa a wakä duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ni nɛnɛ. Ɛ nyiee mari ca video ca share kä ca video ca like ci tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ jak wee. Ɛ mɛ ciali ka̱n kɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔc kɛn diaal kɛ tha̱a̱ŋ wuni bä ti ci ruac kɛ kɛ. So ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mɛn ca lat. Mi ɛ ram cɛ gua̱c kɛ lɔcdɛ bä cikɛ wee cɛ lar ni. And then bi lɔc ram ɛmɔ bɛ ŋot kɛ mɔ kɔc jɛ. Cɔw mi nhɔki your protection. Cɛ ji̱ bi jakä bi bɔth inäk. Ci bi thil bi̱i̱ bi cieŋ. Cɛ ji̱ bi nööŋ gua̱n köör. Bɛ ji̱ protect kɛ buɔth kuɛ bɛ wä lɛn gua̱a̱th bi na lɛ thi̱n bɛ ji̱ wä nööŋ kuän. Bɛ wä gör kɛ bi̱i̱ ni gua̱a̱th ba bi̱i̱ ni gör ci mëëdan wa mi bi raan cɔw ci ciek de mut la wi̱i̱ a jiɛn bɛ wä ni kä cumal. Cumal kuac mi jɛn Khartoum kuɛ jɛn ruɔm mi. Jɛ North Sudan kɛ liw. North Sudan. Bɛ kuak de bɛ kuak wä nööŋ te bɛ mut ciek de. Ɛn walɛ. Ɛ jɛn the same thing kä ɣöö bɛ ji̱ protect mi ɛ raan i̱ bɛ bi nyieny kɛ ji̱. Ɛ cäŋ ɛ jɛn ciek mi ji̱ ji̱ rɔ puɔ̱ɔ̱r ji̱ ko̱ ji̱ pa̱ny na thɛɛr. Derɛ cɔc ciek ɛmɔ jiök ciek du bi luek. Ɛn ɣöö ci ko̱r ɛ pɛr kɛn ko̱r ciek dɛ cɛn go̱r bɛ kɔr ciek dɛ luk ni ciaŋ. Ɛ mi wëë lat ɛ kɔn gat dɛ tuɔɔk ɛ kɔn. Kɛ ji̱n protection kä nyan nath ëë ci nööŋ bi bin cieŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Nɔmɔ nyuthɛ nɛy ɣöö nɛnɛ gaan manikɔ. Cikɛ nɛy nhɔk kɛ ɣöö wun nuäär kä dämuɔɔr. Dämaar mi cɛ nyan nath protect nyamɛ tok kɛ jɛ mɔ mi cɛ protect cɛ protect. Kɛ ɣöö ɣän cɛ dee kɛ ciek ɛmɔ. Bɛ protect bɛ kɔn tuk bɛ nyuthɛ ɣöö nhɔk nhɔk nyan nath cɛ wun nööŋä. Ɛ jɛn protect dee protect protect dee kuɛ protect jɛ ni wun bi puɔɔr kɛnɛ ni thöp. Ɛ jɛn bɛ nyan ram mɔ bɛ nyɔk protect jɛ. Ɛ wal an yia cɔl in wun nuɔri wek yɛn gaan manikɔ. Mi wun raan kä däman kuɛ bɛ wi̱i̱ a cɔwdu. Jiɛn kä dämuɔr mi kuci protect bɛ ji̱ nyɔk ɛ kɛm gat gua̱n bi ji̱ protect. Ɛn walɛ mi ci nɛy kula ji̱ victim ni kä yɛ. Ɛ bi nɛy kulɛ tɛɛr ɛ bia nɛy kulɛ nyɔk ɛ nööŋ naak. Ɛ ɣän dee nɛy wi̱cda lɛ car kɛ wee dee nɛy tëk jɛ mɛ ko̱ tëk da bä guiɛ ji̱ di̱t ɛ. So mi ti kɛ question mi dɔ̱ŋ yɔ ba lɛl ɛ loc. Wow, very good. I think topic mɛ gɔaa lɔŋ, thank you. Kɛ ɣöö ci jɔk jɛ nhial kɛ gua̱a̱th run da̱ŋ bäkɛl kiɛ muɔɔr cɛ kɔn lat kɛ Naath News Network gua̱a̱th mɛ. Mɛ pay mɛ tuɔk kɛ social media kɛ kɛn kɔn ni the first people tuɔk kɛ social media. Ruac na thil mi cɔali, ruac ni kä dɔa thil nɛ rɛw. Only one person mɛ tuɔk mɛ dan. La ruac ɛ thin along, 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 along. And then mɛ ci year ben 2 year later, and then cu nɛr cua add in Facebook, kuɛ develop. Cu gɔaa mi dan la ruac ram kɛl kɛ ruac. Dan galat along. Buk, thank you, ku ci topic ci nuŋ nhial. Tin yar kɛ community, kɛ ti la kɛ jiɛ mɔth. Tin ca go̱r ba bin share kɛ public like this. Mi guic television ni kɛ wɛth gua̱n kɔn a guic ti lat kɛ. Ti lat kɛ kɛ media. Ɛn kɛ newspaper. Kɛ kɛn lat kɔn rɛy moth ca lat nɛɛro ca go̱r ba lat kä public like this. Cäŋ ɛ meeting ca go̱r ba kɛ. Kɛ kɛn kun a la destroy. Daka daka kɔn rol kɔr yɔm diɛn ni. Di̱n jɛn kä daka la daka kɔn rol nuɛri. Kä gua̱a̱th mɛ ciek kɛn wut pɛr kɛ. Jɛn the same company mɛ lɛt jɛn thin. No̱ŋ jɛn yot rɔŋ. There is no reason kɔ den al dak. Ku la wä riaŋ mi ci na riaŋ. Ni wi̱c mëë dan kä ŋuɛ̈tni mi ci na riaŋ, la wi̱c ci na riaŋ la köök ba bul a go̱r ni ko̱r bi na riaŋ kä bi na yiëth. A jɛn lɛt kɔn gua̱th mɛ. Riaŋ riaŋ kɔn a jɛn yiër kɔn. Tin cam kɔn kɛ ci kɔn a cam rol nuääri. Maybe cikɛ puɔ̱ny na ci kɛn a tom. Komen cam mi a jɛn bok yɔ energy. A jɛn wec bi ɛk ji̱. Chicken, kundhur, Rɛc kɔ̱kiɛn ci cam kɛ. Maybe jɛn ti na influence. Min kun a la moc kɛ go̱r. Bi ciek dun beautiful. Bi ba̱ny piny. Bi go̱r ciek dɔ̱diɛn mi ciek, ciek gat guur mi ti yɛn kɛɛl. The same thing, ciek mɛ bɛ ba̱ny piny bɛ wä go̱r gat guur mi ti yɛn kɛɛl. Kiɛ mɛ du. Best friend ni kɛn ci da̱k tɔn ku ciek mɛn kɛn go̱r. Kä ci ca go̱r ba lat. Bi laat bikɛ nɛn lat kɛ mi gɔaa bi ji̱k luak Kuɔth, bi ji̱k politic, bi ji̱k community. Dɛk kɛ community kɛ piny. Dɔ̱ŋ tëëkɛ mɛn diɔ̱k mɛn ŋuan jɛ ruet. Tekɛ gaat. Ba child support, ba yio̱w naŋ kä child support. Cɛ bi ciek wi̱c kä ciek mɛ kuɛɛr. I don't know, diɛ ni takɛ ticket. Cɛ kac kac. Cakɛ naŋ child support. Ba warɛga ba jakä mail. Next week, next month. Bi ŋu tuɔɔk, ci na dɛk piny. Ku ci ciek lɔcdɛ bi tɛth ku ji̱n ci ciek diɛn ci ruet. Ni ciek ku yɛn la jal kɛɛl, min jɛl ciek du jiɛn ci ruet. Te diaal tɔ̱ ni ci kɔn nɛn wi̱i̱ni kɔn diaal kä North America. Bi ji̱ kɛ lɛr in tekɛ dɔk wee ciek diɛn wee ruet kä jɛn lɛ na ruac Kuɔth cu mi jiɛk cu dhɔm cu kuɛl la dɛn naath kä cu dhɔm kä cu kual. Ku mi ci dhɔm ci kual thilɛ kɛ different jɛn kɛl. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ci kɔr lɛ thuɔk. How dee kɔn dee bal. This is a good topic. Education. Wä bi na rin ŋiɛc ku ba mi jiɛk ba lat. Min yɛr na kam nɛn rɛw wut kɛn ciek. Go̱r na ro̱r jɛ. Ci lɛ la ŋa̱t, ci amɛ rɛ diɛn mɔ. Ku lɔc na jɛ thiaŋ kɛ kac. Bi ji̱ kä mɛn go̱o̱r ni benefit. Bi wä kä ram mɔ, ko bi moc kɛ yio̱w. Bi wä ji̱n wut bɛ bi wä kä ciek mi te gaat ba däk bi wä go̱o̱r la ciek du ko bi wä tɔc for free ko tëëkɛ cal, tëëkɛ ŋa̱t tëëkɛ welfare. Ci däk cɔw ɛ nhiam. Benefit kui̱ni diaal. Mi ci kɔr lɛ thuɔk, how dee te na däk di. Community kɔn ɛ däk, däk kɔn, kɔn nɛy diaal te kä wɛth mi rɛc kɔn, kɔn ci wɛth ci kɔn ɛ däk. Kɛ ɣöö ca thuɔk ca go̱r. Ba Kuoth cɔl rueti kɛ gat raar diɛn. Bi Kuoth cɔl i̱ pali, ci ciek diɛn ci ruet mi ja kui̱c bi liŋä. How dee nyin kɔn kul kɛ wä di. Community dee kul dee bal di. Ku ca a puɔ̱ny thuk ca go̱o̱ri jɛ. Mi la di thuɔk ci mi la kɔn thuɔk ta thini wan ben ta di. Te ji̱ dueer diaal ci an ben ciow. Tin ji̱ ti la, they will never come here. They bi kɛn guic mi lo̱k liɛŋ ni ba jiɛn. Ku ca thuɔk go̱o̱r. Dee kɔn kulɛ gɔw wä di. Ɛn dak gua̱a̱mɛ dee na dak thi̱n wä wɛth. Mi lɛ nɛɛr wä cieŋ. Kä ji̱n mi go̱o̱ri ciek very simple. Ɛ ram kɛl mi dee na kɛl ɛn nɛ ciek ɛn ciek nɛ wä kiɛn. Mi go̱o̱ri ciek dee nɛ go̱o̱r kɛn man dhɔaarɛ. Cɛn dee go̱o̱r kɛ rɔadɛ. Kɛ ɣöö mi wa go̱o̱ri yɔ kä rɔadɛ yɔ. Thilɛ mi tɛɛkɛ cieŋ ci la näk ruuk. Yiëë kak. La jɔc puɔ̱nydu ci la näk. Thilɛ mi tɛɛkɛ. Anything mi ci lat ca tɛɛ. Ɛ cäŋ bɛ lɔ pɛl kɔɔr ci li̱w kɛ run diɛ 30 bɛ lɔ pɛl. Thilɛ mi tɛɛkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci lat mi jiɛɛk. Duer cäŋ jiɛli ji̱n tëë yɛl tëë bi tɛɛth. Mi tëë mi ci wak kiɛ yɛ tëë ya ma yuɛl a ciɛ yɛn i̱ mac bi rɔɔd bar. La jɔc. Kɛ ɣöö ca thuɔ̱k pɛl community dan lɔcdan kɔn la lɔc liŋ li̱th ni kɛ ɣöö ci kɔn ti ŋuan di luaac kɔn mi jek ro̱o̱l mɛ wi̱c min di luaac cɛ na moc kɛ ɣöö ci ca thuɔ̱k bi lar. That's the reality. Thuɔ̱k nuɔ̱t ya pɛl jak ni tɔt. Small percentage. This is a good topic. Kɛ ɣöö di ji̱n ciek mɔ, ji̱n wut mɔ. Mi ŋi̱i̱cɛ your lover ɛ ci go̱o̱r mɛ dan ɛ beautiful, ɛ tall, ɛ short, ɛ te education ɛ ci kuɛn. Ŋu lɛl jiɛn bi go̱o̱r ciek dɔ̱diɛn. Mi go̱o̱r lɔ ciek dɔ̱diɛn. Lat ɛ jɛ dhɔrun. Ɛn ɛ lɔ cɛn bi ro̱ŋ kɛ ji̱ kärɔa dɔ̱diɛn go̱o̱r ciek dɔ̱diɛn. Mi nyɛkdu. Banɛ go̱o̱r kɛɛl kɛ ɣöö cɛn go̱o̱r run bia tekɛ nyɛɛk. Kɛn thuɔ̱k lar. Mi wi̱c ciek cu lo̱k bi cu lar wen ci bi move on. Mi wi̱c move on which mean cɛ dak. Bi move on kɛ ɣöö ciek mɛ cɛ dak. Kɔn kä wɛth gua̱a̱th mi däŋ naath. Ɛ ɣöö ca thuɔ̱k go̱o̱r. Ɛn dɔ̱diɛn cɛ ɛɛth, cɛ lan ma daan. Tin cam kɔn kɛ cik na influence kä bi lät. Di tin ci kɔn mi cam ro̱o̱l mɛ ca cam ro̱o̱l nuääri. Ɛn wee go̱o̱r kɛ ro̱o̱l tin jɛ ci kɛn a poc ci kɔn. Then mi cam jɛ thin bi ɣɛk cit kɛ kɛ. Cam kɔn, mɛ dan cam kɔn, cam kɔn ley kɔn tin yɛn kɔn kɛ ley diaal cakɛ cam, cam ni, bi kɔn go̱o̱r kɛ ley de ru. But ti diaal ɛ kun dhuri a cam rol Nuäär thilɛ. We don't have it. Ca rol cay. Kä rɛy den cam, rɛy den kä ocean ti kɔn a cam, cam kɔn rɛy ti kä lake. So min cam ji̱, min cam i̱ bɛ ji̱ influence. Ɛ jɛn wee bi ɛk kɛ ji̱. That's why ci kɔr dan change ku min cam kɔn environment kɔn ben thin. Ɛ jɛn yɛr naath. Ci kɔn moc kɛ ler mi di̱i̱t kɔn i̱ diaal te wɛth, which mean ci kɔn tekɛ kac ca thuɔk go̱r. Ɛ duŋ la thuɔk raan nyuɔth ba jɔɔc kɛ min ci lat ɛ ba ruac. Ci television ba ji̱ nɛn thi̱n gua̱l ɛ di jɛ thi̱n. Dee ba jɛ lɔŋ ram kɛ dee nɛŋ rɔɔdɛ. So ya thuɔk go̱r. Thuɔk ca liɛŋ dɔ go̱r buk, my sister. Thuɔk ca liɛŋ dɔ go̱r. Kɔ min an kɔn Nuɛri. Mu kɔn channel kɛ Western culture. Bi gɔɔy duɔth kä kɔn. Gaat kɔn themi kɛn jek. Gɔɔy dɛ mi tɔt duɔth kä kɔn, gaat kɔn themi kɛn jek. Kɛ ɣöö jɛn gat ci guicɛ. Ca luek aman kɛn gua̱n in daapɛ kɛ ɣöö thilɛ ŋi̱i̱c. Wee thaani ba dɛk wee kä thuk duel gɔ̱r kä bɛ ben i̱ yɔɔk kɛ wäär jiɛn kɛ wäär. Ca influence education min ŋi̱i̱c kɛ gaat kɛ jɛ ci education kɛ ɣöö bi gat mi gɔaa ba ŋi̱i̱c mi gɔaa. Wakä ŋi̱i̱c kɛ leer kɛ ɣöö leer ŋi̱i̱c kɛ rol English. Rol leer ca ŋi̱i̱c kɛ ri̱c tin nyɛr bikɛ jal kɛɛl, ŋuɛn ti dhɔl bikɛ jal kɛɛl. Ca ŋi̱i̱c kɛ education bi nyaadu ŋi̱eec ji̱n ciek. Wut bi gat ŋi̱eec. Gɔr ka mɛ bathroom ni kiɛn. Ca ŋi̱i̱c kɛ lat ba video ba play kɛ wee ɛn dɔ̱ŋ biar kan kɛ jɛ. Thilɛ, we don't do that against the law, Nuer culture. Ba an ŋi̱eec dhɔriɛn bɛ wä ŋa̱c kiɛ ŋuɛn nyɛr bi jal kɛɛl. Dhɔl bi jal kɛɛl yɛn wee ŋa̱c kɛ jɛ ba ku ŋi̱eec kɛ public kɛ guic kɛ wee ɛn dɔ̱ŋ dam nar jɛ. Ɛ wrong. So kɔn culture mi dɔ̱diɛn ci kɔn mi jek rol mɛ. Rol mɛ jɛn yɛr kɔn. Nɛy ti ci ŋuan ci kɛ rol in westernized. Ci kɛn Nuer culture ci kɛn ɛ go̱r. Kac kɛɛliw jɛn yɛr nyin kɔn jɛ moc nak ɛ dak ɔ. Ko ci duɔl lat ci bi lar ciekdu. The same ciek bä ci duɔl ci dueer bä ci bi lar cɔwdu. Bi tëë jɔŋ jɔŋ kuni gak ko bia dɛk piny. This topic ci nööŋ a very good topic. Gat Bol, ɛ ji̱ met ɛ kɛp kä riet i̱ ci lar ani ci wä kac cɛ gɔaa. Ɛ ji̱ met ɛ thiec kɛ ɣöö nanɛ kɛ ɣöö ji̱n wut. Ala wut mi kä ji̱ ciɛ kac. Dee rɔ guic ji̱ tëëdi kɛ ɣöö ŋäc jɛ ci thuɔ̱k nɔmɔ kä ciɛ wä lat ciek yɛ thuɔ̱k kɛ jɛ la kuäär cieŋɔ. Guic dee wä guic rɔɔdɛ yɔ jɛn kä rɔɔdɛ ci ji̱n Gat Bol te mi cia thuɔ̱k ciɛ ku lat ciekdu. Kä dɔ̱ŋ cɛ ku lɔ ciekdu. Ɛŋu dee ku piɛl ɔ ci ciek, lɛ thɛ ci lar wa wi̱i̱ lät. Ci wä ni ji̱ lät tëë gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci wä thi̱n. Ɛn ni ci wä lät. Dee ŋu ku piɛl ɛn gua̱a̱r mɔ kɛ ji̱n ca ji̱ ŋäth. Kä mɛn kä kɛn thuɔ̱k lar. How would you feel? A mɛt liŋ. Ala wala ti juɔ̱ŋ juɔ̱ŋ. Ala puun la rɔm ni yɛ cɛ gua̱a̱r wä thi̱n in wi̱i̱ puak ci dee ba̱ny duel. Ci dee ba̱ny raar. Luac ti wi̱du piny ko sometime ko wi̱n a tëë kɛ phone ni ram mi dɔ̱ŋ bi kudɛ ji̱ ni ci wä lät kä kɛn wä lät ci kɛ day off kɛ dɔ̱ŋ kɛ la dun dɔ̱ŋ ko lät ni ciaŋ ciɛ guarantee ko nɛ bi lät kɛ 1 year thämi jiäk machine. Sometime la luny cieŋ. So wut bɛ ruac juaŋ juaŋ ti wi̱dɛ cuŋä ti wi̱dɛ gekä ko kɛ duer ni tëë kɛ duer duer la jɔc point. Alo bɛ cieŋ ni tɔ̱ɔ̱c sometime te duel. Okay. Bɛ cu jiɛn ciɛ nɛ wä tim wä kɔk wä kä thuk kiɛ ma luny jɔk. Bä rɛy kɛ pon jɛ thɔm wɛr jɛ ŋa̱r kä parking lot kɛ Walmart parking lot gua dial di te than dial thin maybe 24 hour. Ci di mal jiɛn thin kɛ kua operate 24/7. So kɛ ti nyin wan dɛ cɛn than in ŋäc than nath kɛ. Ko ɣöö ci pakä wä lɛt. A thuɔ̱k ko ci pakä wä lɛt. La jeli la woŋi ba ŋa̱c a ciekdu ci pakä wä lɛt for sure. But ko mi diɛw ji̱ ni wen a ciekdu kä ci lat ci pakä wä lɛt kä diɛw ji̱ tëëk mi diɛw ji̱ kɛ jɛ. Bɛ cu jɔɔc rɛy jäl kɛ jäl kɛ ji̱ kɛ rɛy ruac ruac kɛ ji̱. Kɛ ɣöö jɛn the problem, I don't know. Ɛŋu bi duɔ̱ɔ̱r tɛ̱̈ɛ̱̈ wä ŋi̱i̱c jɛ bɛ pɛl run kiɛ muɔl kiɛ thar kɛ jɛ? Why bi ɛŋu bi tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ jɛ mɔ? Kɛ mi ce̱tkɛ nɔ kɛ ci wä kɛl ɛ ciek dɔ̱diɛn ca tɛ̱̈ɛ̱̈. Ci wä kɛl ɛ wut dɔ̱diɛn ji̱n ciek bä ci cɔwdɛ ba̱ny duëël ca tɛ̱̈ɛ̱̈. Cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ cäŋ cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ walɛ kɛ cäŋ cia lat jɛ mɔ. Bɛ pɛl thimɛ tɛ̱̈ɛ̱̈kɛ. All right. Kɔn i̱ diaal, yɛn i̱ diaal guic tɛn mi tëëk ram la go̱o̱r bi ruac kɛ thuɔ̱k kä jɛn go̱o̱r ni mɛ a good topic. Yɛn mɛn, yɛn wuni. So buk jɛn a bi thiek duɔ̱ɔ̱r ni mɛ mi gɔaa lo̱ŋ kä yɛn mɛn. Guan ɔ bi thiec kä public kä bi loc kä public kä bi mɛn in diaal liŋ kä public. Nɛy tin go̱o̱r kɛ ben ko̱n ɛ ban ben kä show. I will share the link very soon. Ɛn ɛ yot gua̱tɔt kɔn nyimaar buk. Okay. Ɛ jɛn ɔ. So buk ɛŋu ci mi ŋäc ɛ lo̱k ɛ cɔwdɛ, why bɛ cin cɔwdɛ, ŋu cɛ da̱ŋ ŋuɔk ɔ bikɛ däk piny. Mi ŋäc jɛ lɛ cɔwdɛ tɔ̱tɔ̱ ŋu cɛ da̱ŋ ŋuɔk ɔ. Mi ci rɛ cɔwdɛ wee wutdä diɛn kä ŋi̱ kä cɛ cɔwdɛ lo̱k, why bɛ cin jɛ ŋu cɛ däk piny. Okay, wee da ti nhial maarɛ ɛ ji̱n ciek mi cɛ teri. Ciek mi ci la cɔwda ci̱i̱dɛ. Kä cɛ ŋäc jɛ mi ci raan ci̱i̱t ciɛ lo̱k. Ɛŋu cɛ ŋuɔ̱k ni da̱k ɛ why bɛ cɔwdɛ ci̱i̱dɛ, ɛŋu cɛ ŋuɔ̱k ni da̱k, ɛŋu cɛ jiɛn ɛ jɛm bɛ wut tuk cieŋ, why? Jɛn ɛ jɛ luɔtdɛ. Ala mi ce̱tkɛ na mäni gat bol ɛ. Mi jiɔk ji̱ mi wa̱a̱ ruac kɛ wi̱cdä. Na lar i̱ ci thuɔ̱k. Ɛn ɛ wee ci raan cɔwdɛ dee ci̱t. Ɛ buk tɔ̱ɔ̱c kɛ wun mi dɔ̱diɛn mi ken kɔn da̱ŋ ni yɛn. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ cia da̱k, dɔ̱ŋ ɛ da̱ŋ mi cia separate kɛ ɣöö la lar kɛ te ni ɣöö nɛnɛ ŋak kɛnɛ ŋak ken kɛ kɔn da̱k. Mi ci tuɔɔk ɛ ɣöö wi̱i̱ cɔw mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ nööŋ. Dɔ̱ŋ ɛ jiɛn dee lar ɛ ciɛ ci ɣöö mi te cɔw duɔl ɛ thɛɛ cɔw mi ci jiɛɛn ɛ ci kuc ɛ la cɔw te cieŋ cɔw ɛ lät. Kä bi wun mi dɔ̱ŋ bɛ la lɔ ben kiɛ bɛ wä jiɛɛn gua̱a̱th tëë thi̱n ɛ bä kun kun ɛn a guic ciɛ ci mɛn ɛ lät. But ciɛ wä dɔ̱ŋ ca lät ɛn kualan rɔɔdä. Kɛ ɣöö dee mat kɛ riet ɛ kul ɛ pay lar ɔ te wen ɛnɛ. Malɛ. Good night. Ti tam di yɛ, okay, gat. Gat ɛ cɛ rɛ ja dualɛ te cɛ bi gor kɛ cay telephone. Okay. Ala ɣöö nɛnɛ. Gat bol mi ci cɔwdu mi ci lo̱k. Thil reason di wi̱c ci̱t kɛ jɛ. Kulɛ go̱r kɛ wun mi dɔ̱ŋ. Okay, mi wi̱i̱ go̱r kɛ wun mi dɔ̱ŋ. Ɛ wi̱i̱ kä wun mi dɔ̱ŋ. Ɛŋu mi ba ji̱ bi cɔl kɛ jɛ, ɛŋu la mɛn kä ji̱ mɔ? Köön ciek ɛ jɛn ɣöö ɛ duŋ ciaadɛ kärɔa. Mi tëëkɛ mi ci lo̱kä jɛ, tëë mi ci lo̱kä jɛ bi la lɔc nath bɛ wä lɔc nath bɛ wä rɛy yieenkiɛn. Ba dakdun ba lat. And then yɔ bi cu ɛ cieŋ lɛl i̱ jal thil mi lɛl ji̱ lɛ naŋ thi̱n. But mi tëëkɛ ciek mi dɔ̱ŋ dee tëëkɛ cɔw ɛ te cɔw dee tëë rɛy duëël. Maybe ci kɛn dak lo̱k wun i̱ jiɛɛn kä dɔ̱ŋ lo̱k ɔ jɛ tuk ɛ cɔwdɛ. Kɛ riet ɛ dee guic gula ɣän ciɛn mi a raan jiɛk cɛn ci go̱r kä ŋut ti dhɔrä. Kä ti dhɔrä ɛ you know kɔ wi̱dä nɛ mɛn ni tëë ta̱a̱ i̱ dhi̱i̱ dee dun a ben kɛ cɔwdä mi nhɔk jɛ bi wun da̱ŋ rɛw bi jal kɛɛl. But mi bakä mi ce̱tkɛ nɛ mɛ ca lɛt ci cieŋ nuɔr kä cɛ lɛt mɛ ci cieŋ nuɔr dee lɛl ɛ gat bol. Ala wut. Jiäk ɛ kathar cuc kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mi cial i̱ ciek. Mɛn ni ci kulɛ thiak tini, right? Ti ci kuäär niɛn kulɛ thiak ti la yɔt ni jɛ kɛ telephone bia mɛk ni appointment bia kɛ wä jiäk kɛ mɛn ti bɛ jiäkdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mɛn ti bɛ jiäkdiɛn. Mi ci rɔ dɔm ni jɛ cië ruöt ɛ ciɛn duɔt kɛ nä kä piny du kɛm. Ciɛ waw diaal kɛn kɛ mi̱th kɛ mi cial i̱ ka bɛl. Ala rɛy ciɛ nɛ kap kɛ guayɛ ca kualɛ ya bɛl piŋ ni ɔ dhɔr ciɛ waw ya däk. La kam kɛ ni cual ikiɛn diaal raar ca ŋäc ɣöö thok mi cial ithɔr ɛ ki kua gɛn ikɛ kɛ ɣöö tëë nyi ciɛ waw mi guɔ̱ɔ̱r ni jɛ mi ya kualɛ ciɛ rɛŋ ya ciɛ rɛŋ cieŋ jiäk. Cu ciɛ rɛŋ bi tok bikɛ ciɛ waw cieŋ jiäk. So ciɛ bɛ jɛ mɛth mɛni ɛn cua jek ɣöö bɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn ciek bi gaat mi buɔth kɛ kulɛ näk kä ta̱a̱ cieŋ ɛn kä ci nɛy diaal ci buɔth kɛ näk dee wec mɛ ciɛ waw dɔ̱ŋ ca ɣɔk dee luny ɛn gua̱a̱k kuendä. Kiɛ ca duɔ̱ɔ̱r dee thök. So mɛ lar mi ciek ɛn ɛ wut jek ɛ kathar ɛ lo̱ŋ kɛ kuën ciek ɛn ɣöö bi dhɔm. Go̱o̱rɛ cär nyi ŋuan. Kɔn i̱ ɣöö wec ji̱ jek kɛ kuak diaal i̱ ca thöp mɛ bi ya kɔn duec kɔn run ɛ. Cɛ jal i̱ thöp bieyni ca dhɔriɛn ca däk kɛ li̱w kɛ ciek la biey cieŋ ɛ la blessing. Bɛ la blessing mi ciek mi kuɛn i̱ ci kuak diaal rɔ̱ŋ bi kɛn kuak rɔ̱ŋ. Kä cieŋ mi dɔ̱ŋ jiäk cieŋ mani la yɛn a ŋäc gɔaa kɛ kɔn diaal yal a kuɛn kɛ mɛn ca kɔn can mɛn nööŋ kä ca nyiee mani kɔn ca kɛ naŋ. Ci kɔn wi̱n ɛ dhi tëk mɛ kɔn diaal. Ɛ walɛ mi dee ciek ben bi ciek ɛ lɛl i̱ bɛr ɛ dhin ɣöö nɛ däk ɛ baŋ. Tɛn ɛ thia yɛ question mɛn dee lar. Dee ran ɛ däk baŋ ci ruac ɛ lar ɛ däk ɛ baŋ ŋak ci ji̱ lo̱k cɛn ji̱ lɛ go̱r. Thilɛ mi ci dui̱r ɛ puc. Daap kɔn gaat kɔn jak lɔcdä kä tɛth dhun ɣöö cɛn ji̱ lɛ go̱r la picture cɛ jiɛ waandä bä go̱r kɛ cɔw mi dɔ̱ŋ. It's like that. Dee yɛ lat ciɛ muɔɔri. Dhun ɣöö dee yɛ kul nyɔk ɛ bɛny piny. Kä ji̱n ciek thilɛ kathara mi jiäki. Bi lɛ kɔn car. Kɛ ɣöö kuɛn ɛ kuan kuɛn ji̱ kɔn i̱ gui̱ni kɛ the first one ca i̱ kuɛn ni mëë kuɛn ji̱ ni. Kɛ ti tëëdi ci na wän through thi̱n ɔ. Kuɛndu bɛ jɛ tëëdi mɛ da̱kdu bä a tekɛ ri̱thɛ. Kɛ ɣöö nööni ciek bɛ jɛ mi go̱o̱r bi luc raar, luc raar wä dee tekɛ ri̱thɛ. Cɛ diaal luc raar mi dee jiɛn ji̱n wi̱i̱ nhiam wut kɛ mi dɔ̱ŋ. Bi luny jɔk yɔk bi ben nhiam wut kɛ mi dɔ̱ŋ guamɛ. So mɛn dee luc thi̱n dee lar jɛ ɣöö nɛnɛ yes, it's better than ɣöö di rɔ moc kɛ dak. That's it. Yɛn thilɛ mi ci dui̱r dee raan dee ciek cɔw di jiök ɣöö nɛnɛ. Ŋakɛ cien jɛ go̱r. Ala ɣöö nɛnɛ cien ji̱ la go̱r bä la go̱r kɛ cɔw mi dɔ̱ŋ mi ci na ku tëë pa̱a̱ mi cɛ la tuɔɔk ɣöö ba wuni tëëk ɣöö nɛnɛ ba kɛ gɛr. A jɛ luɔc dee luc jɛ nɔmɔni ci ɣän puɔ̱nydɛ mi cɔw dɔ lo̱k. A ci tuɔɔk ni ɣöö ca lo̱k luäŋ a ti diaal ala ɣöö bat ci jiäkni jɛ cɛn a go̱r jiök ni yɛ puɔ̱ny picture du kɛn ciötdu gɛɛrɛ kɛn walɛ. Go̱r cɔw mi te thurä mi dɔ̱ŋ kä tekɛ ciöt mi dɔ̱ŋ ciɛ la ji̱n. Kua lo̱k ciɛ marä kɛ buk cɛ yɔ̱ŋ ci wi̱cdɛ gul jiäk, yeah, I accept that. It's better than ɣöö bä jiɛn bä kä wun mi dɔ̱ŋ. Yeah, jɛn dee thilɛ cɛn a bä ŋa̱c ba luc ka bat gat bot ci mɛn a lät ɛn ɛmɔ. Ci mɛn nuɛr kä jɛ lät, ci cieŋ nuɛr jɛ lät. Ɛn ba 100% kɛ ba ka̱n kui̱da ci cieŋ nuɛr jɛ lät kɛ kɔn ŋäc nɛy kuɛn yɛn nɛy bɛcɛ. Kuɛn yɛn nɛy ŋäc. Di ruac la ji̱n la ɣän mɔ, I don't think dee lat, but lat jɛ tha̱a̱ŋ nath. Ku mɛn nuɛr ŋuan kɛ lɔŋ. The same thing kä wun nuɛr ŋuan kɛ lɔŋ lat jɛ tha̱a̱ŋ nath. Ku cɛn loc kiɛn cɛn ŋa̱c kɛn wun kɔ mɛn the same mɛn kun nyit kun bä ci loc kiɛn cɛn ŋa̱c. Ɛn tam ban wä kä break. Ram go̱r ben yɔ cɛ liŋ cɛ jɛ ciɛr bi nɛ join ban take about 5 minute break. Kiɛ 2 to 3, 4, 5 minute. Ɛni bi na lɔŋ. Gala. Yeah, thank you. Bä ruac kɛ kui̱ mɛn kɛn nyɛr. Ala nhök ran kärɔa gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n ciek ala ji̱n kärɔadu kɛ wi̱du. Kɛ puɔ̱nydu kɛ bi̱i̱du mi cieŋi kɛ ruacdu mi latdi ɛ ji̱n beautiful. Cu nhɔk bi ram mi dɔ̱ŋ ji̱ ko̱rɛk ɛ bi ji̱ jiök ji̱n. Ci bi̱i̱ la leth mɔ cɛ gɔaa. Ruac la latdu mɔ cɛ gɔaa. Kä puɔ̱nydu nɔmɔ cɛ gɔaa. Ji̱n kärɔadu yourself ji̱n beautiful. Message di mɔ kual lat jɛ nɛn. Nyidi mi ciek mi ci luny. Kɛnɛ nyal mi ka̱n kuɔn. Ciek cɔw ɛn go̱o̱rä. Ɛ cɔw mi nhɔkä. Kä ci jɛ mɛk. Kä ɛ duŋdɛ kä rɔadɛ. Cu rɔ di jakä bi nyuur kɛ cɔw mi cɔw mɛn diaal. Cɔw mi tɔc kɛ mɛn diaal kä community. Guic kɛ kɛ mɛn kɛ ba tɔc kɛ. Kɛ ɣöö guic rɔɔdɛ yɛ balaŋ. Tëëkɛ mi bɛ nöŋ ji̱ ji̱ tëëkɛ mi cieŋ gɔaa i̱di. Ki in pec kɛl bɛ nöŋ ji̱ bɛ ji̱ nöŋ juath. Juey bɛ ka̱m ji̱ ci puɔ̱nydu puɛl kä gaat dee bi bä ci pua̱nykiɛn ji̱ kɛn bä puɛl. So cɛ dhɔrun cɛ destroy wut mɔ. Rɛwdɛ bɛ ji̱ däk kɛ mar diaal. Bɛ ji̱ däk kɛ ji̱ community kä bɛ ji̱ däk kɛ friend ku tin tɔ̱c kɛ jɛ. Bɛ ji̱ däk kɛ wat ku tin tɔ̱c kɛ jɛ. Ɛ nyɔk bɛ ji̱ däk kɛ ni diaal tin dee thiek ji̱. Kɛ ɣöö ciek ɛn tɔ̱c wutdä la nyir ni ciek ɛn te duëël. Kua̱r i̱ dhɛn dee lɛ kui̱ wa̱a̱. Ala ciek ku la gua̱n cia ɛ jɛn ɛ kua la nyier kɛ ɛmɛn tin wa tɔ̱a̱c. Message kamɛ yɛ yɛn nyiamaar. Thilɛ ji̱ cɔw. Gɔaa ni ɣöö bi rɔɔdu nhɔk bi tekä rɔɔdu. Ci wut jakä ɣöö ba ŋa̱r kɛ ji̱. Ram mi ci tha̱a̱ŋdɛ bi ben duëël kɛ ji̱ kɛɛl kä thim bɛ lät kä ji̱. Wëë ka̱m ni ji̱ mi jɛ ka̱m ji̱. Bi duɔ̱ɔ̱r ben mi kui̱ci gua̱a̱th ca rialikä thi̱n ɔ. Mɛ dɔ̱ŋ ɛ wut ɛ tɔ̱c kɛ mɛn community kä diaal ɛ pɛlɛ a wä. Kɛ ɣöö bi puɔ̱ny ɣöö bi jakä puɔl ɛ kɛ nɛy den bi köö ci bi te ji̱ tɛɛr ti nyuɔ̱ɔ̱n. Bɛ puɔ̱ny puɔl kɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Bi maar kɛ watku, bi maar kɛ mɛthniku. So bi maar kɛ anybody kä community mi wa ji̱ nɛn yɔ ba i̱ lar mal ala ciek mi loth kɛ köö ciek mi tɔ̱ cɔwdɛ mɛn kɔŋ la jaa dhal kɛ läŋ. Ɛn tëëkɛ kuak diaal kä cɔwdɛ tɔ̱ jɛ mɛn tɔ̱ mɛn tin tɔ̱ cɔwdu kɛ la kɛn ji̱ a dhɔl ci kɛn ji̱ a guic ala cieŋ mi tekɛ luɔt. Ɛ ba yam jɛ kɔn kɛ ɣöö bä ji̱ jiök ɣöö jaŋ rɔɔdɛ kɛ ɣöö bi ji̱n important mi ti kɛ cɔw mi cɔw mɔ. Cɛn go̱o̱ri ɣöö dho̱rɛ tekɛ naath bi kɛn dak. Mi ti cɔw mi ce̱tkɛ cɔw mɔ ceri kɛ kui̱dɛ kɛ pual pua̱nydu yɛn a gaatku. Kɛ ɣöö bi puɔ̱nydun bɛ pual kä bi lɔcdu bɛ tɛɛth. Gɔaa ni ɣöö di cieŋ kä rɔaadu. Kɛ ɣöö cieŋi kɛ cɔw mi ci min lot ɣöö cɔw cɛ käm ji̱ jiɛ tekä. Ɛ jɛn ɛ go̱rɛ dee lar kɔn mɛ nhak yɛ. Nhak yɛ. Ala gaadi. Cikɛ rial jɛ kä bikɛ ŋa̱r kɛ kɔn. Cu naath cu wut jakä wä bɛ ŋa̱r kɛ ji̱. Cu wut jakä wä bɛ ŋa̱r kɛ ji̱ bɛ kulɛ ben ti kudu. Kɛ wäär. Kɛ cieŋ der bɛ wä ti kut ciek dämɛ lät ɛ yio̱w. I̱ yɔɔ bɛ kulɛ ben bɛ ŋa̱r kɛ puɔ̱nydu. Ɛ jɛn dee kam kɔn nɔmɔni cuanɛ nyiny kɛ kui̱ ga̱a̱ni. Nhɔk puɔ̱nydu cu raan nööŋ bɛ bi nyiny kɛ ji̱. Cu tëë tɛr kɛ nyimuɔɔr, nyimuɔɔr mɔ tomorrow dɔ̱ŋ bɛ ji̱ luäk cu tëë tɛr kɛ kui̱du kɛ kui̱ wut. Kä advice bɛ raan lo̱k yɔ. Bia pälikä ɛ jɛn ci tuɔɔk ɛ ba na cum kɛ jɛ. Bɛ ŋa̱ jɛ rɛy dhɔaran tëëk ti nyin ŋuan ti cu kɔn ɛlɔ̱ŋ. So gui ala lam rɔɔdu gui ji̱ kä nen bi rɔɔdu carɛ gua bi du bi lath bi rɔɔdu gui. Rɔ gui ji̱ ɛ ji̱n very beautiful. Ji̱ mi nyuuth jɛ jɛn ji̱n ram mi göörä. Ci rɔɔdu jakä ba ji̱ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ wut mi tɔc kɛ mɛn community kä diaal. Gɔaa ɛn mamadun, ɛn nyimandun, ɛn nyaadun. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn luny jɔk ɛn Gai Bol kä Nas News Network kɔn nyimandan ni Sister Buk. Ɛ jɛn topic cia liŋ mɛ ruac na kɛ jɛ ɛn thiani ni mɛ ɛ video ci record kɛ guabɛr ci kuɛl pay share kɛ social media. A great message. Ɛ cuɔm ni nyiman ni. Alo a very good message. Kä mɛn. Ruac mi lat kɛ cieŋ ni cikɛ kɛ. Jɛn the same thing bä lat jɛ wun thandiɛn bä kuni la naath lueeki. Nɛ mɛ cɛ gɔaa gaar jɛn ci ciek di bany piny. A ku dakä kɛɛl bi cu kuɛn kɛ ciek ba cu ŋa̱c cu kuɛn. Ci ti jal jiɛ, ci ti jal wɛɛr kɛ muth. Alɔ kɛ wɛɛr jiɛ muɔth kä ti kɛ ciek mi bany duel. This gaar topic mɛ gaar kɛ kɔn wɛri. Tin ti kɛ wɛth. Ɛ very important. Kɛ ɣöö mi ci kɔn pɛlɛ ciaŋ war mɔ kɛ ciaŋ mi ci lath lɔcdu mɔ. Ala ɣöö ci nyin kɔn ti bä gɔw community ti bä develop. That's why ci na pok kɛ cäŋ lar kɛ ɣöö ba meeting ba cɔl Nuer community meeting. Ci na bä kɛ ɣöö ji̱n ɛ raan tëëk ɛ puɔ̱n nɛ mɛ. All information diaal print ni ku tin go̱o̱r yɛ bia ruac kɛ kiɛ go̱o̱r buk warɛ diɛn. You don't want to go anywhere. Tëë ram ciɛl yɔt kɛ. So nɛ mɛ ɛ ruac com mi gɔaa loŋ. I like it. I love this topic. Ku cɛ kɔn lat mɛ dan ku kɛn di agent kɛn topic ni go̱o̱r kɔn kä media ko bi kɔn dhɔran lo̱k kɛ. Ku cɛ go̱o̱r bi kɔn ciar kɛ cam kɛ ciaŋ mi thil kä culture Nuɛri. Culture la ram kɛ tet. Ŋuan dɔɔni kɔn mëë ji̱ kɛn rɔm mëë dan ji̱ kɛn ji̱ kɔn mëë jiäk. And then mi ji̱ lɛl kɔn jiɛn wä kɔn ji̱ kɔn i̱ dit. Ala wä go̱r wä nɛ dee lɛ ba̱ny nɛ dɔ tian kual dap. Nɛ mɛ very, very great message. So buk kɛ wä ca tam dit wä weth kɛ dɔŋ ɛ naath loth läni. Bi moc kɛ gua̱a̱th, bi mɛn dɔ̱ŋ diɛn di highlight di nyɔk lat. And then I think bi moc kɛ thiec kɛl kɛ thiec ni wuni yɔ for sure. Bi wek ruac ala wuni nɛ mɛn dan ci thiec mɛn dan bä ku lɛl la thiec ci thiec mɛn dan wuni nɛ. Pay yɛ tuk kɛn car jɛ nɛ ni mɔ ci wuni record kɛ gua̱a̱th bɛr min jɛ video wuli jek. And then cɛ wuli guic. So thiec di thiec wuni nɛ. Mëë ci ku ciɛɛrɛ cɛ ku gɔn crazy cɛ tekɛ 170 ti ciɛ ciɛɛr. Nɛy ti yɔ̱t ti kɛ ŋuan wuni kiɛ ŋuan mɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci rɔɔdiɛn tɛth kɛ message mɔ. Nɛy ti guic ti high percentage in dɔ̱ŋ ci ruac kɛ raan kiɛ wee guic kɛ kui̱ in gua̱n video kä. Nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ tin ti video kɛ ruac mɛ nhɔk. Do you think ŋuan mɛn kä wuni kiɛ ŋuan wuni kä mɛn? Yeah, gɔaa, thiec mɛ gɔaa. Nɛy tin ci wuni ci ŋuan ni wuni. Ŋuan wuni ɛlɔ̱ŋ kä wun te rɔ lɛm kɛn. Ya, cä ruac kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ jiöthkä. Yɔ mä kan puɔran mä kan gɔn kɛp kɛ tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ friend ni kɛ bɛ ran ni jiök, please give me a call, tim dee la sometime. Bɛ jakä bɛ rɔ guic ɣöö nɛnɛ maybe ram mi di̱i̱t mɛ. Go̱o̱rɛ jɛ tëëk dɔ̱ŋ tëë mi ca lar mi jiääk mi dɔ̱ŋ derɛ kɔrɛ kɛ bɛ raan jiök yɔ tëë mi dee la tëë mi dee lɛ la highlight kä min ci lat. Mɛn pa̱nykiɛn. Lɛ dee la ɣöö nɛnɛ a la gat bol kɔn lɛ dee ciɛ kɔn diaal. Ci nɛ ti kä ba guur yɛ dee yɔ mi kɔn wä tekɛ last word, but mi tɔɔ larɛ. Lɛ dee ciɛ kɛ kɔn nɛ ti la jɔkda ca kɛl cikɛ mëë ci COVID ben nɛ. Cɛ kɔn diaal kɛɛp kɛɛl. Cɛ lɛ dee la ɣöö kɔn cirɛ mi cɛ kɔn diaal it. Ala ɣöö cirɛ mi cak jɔ nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ encouragement dee nɛ lɛ ɣöö dir rɔɔdu cieŋ ji̱n kä rɔɔdu. Ci na thil interest kɛ ɣöö dir lɛ wä tekɛ cɔw kɛ ca ji̱k cieŋ ŋa̱r wuni kɛ naath. Message mi cua kulɛ tin cu lɔcdä kulɛ luäŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ tin lat gatdä kɛ ci wut kɛl mi di̱i̱t cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Cɛ wee cieŋ mi cial kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dhɔr. A dhɔr wutkä. Mɛ la gua̱n dhɔaar. Ɛn ɣöö puc i̱ jiäk juey cia juey jiäk ji̱ Western World, ŋuän ji̱ Western World dɔ̱ŋ tekɛ wal ti dee juey dee gaŋ puɔ̱nydu. Cɛ ciek dee kɛp kiɛ cɛ gat dee kɛp. Ba näk Africa ti na thi̱n ɛ juath thi̱n ti ci tha̱a̱ŋ a li̱w kɛ kɛ dɔ̱ŋ ci man gan ku mal jiɛɛn. Kɛ ji̱ näk ɔ. Ji̱n wut kɛn yɛ kɔn ŋa̱c ti ŋuudä. Cɛ wä kɛn ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Mä lat kɛ kɛ. Thilɛ dee raan kɛn ram mi a kui̱c ni ɣöö nɛnɛ. Kä ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r wä puɔ̱nydu. Ɛ cɛ wä puɔ̱nydu. A bal ɛ tui̱ni jɛ bilɛ gɔaani jɛn. Cɛ puɔ̱nydu. Cɛ muc kɛ gua̱r already. So ci puɔ̱nydu lɛl ŋot 100% ɛn ɣöö tëë kɔn nɛnɛ gɔaa cɛ wä mi ce̱tkɛ nɛmɛni. Kɛ ti dee na rɔ kiɛ luäk kɛ kɛ community ni kɛ dee kuɔn mɛn ni nyi ŋuan. Dee päl kä mɛn ni wuni ti nyi ŋuan bä. Ji̱n ciek bä di yi guic bä kä di yi ŋa̱c ɣöö ji̱n wut bä. Ci wä kä ciek mi lun ɣöö nɛnɛ jɛn clean. Kä mɛn ni wut wä kä ji̱ ci wä thi̱n a bä gɔaa puɔ̱ny. Kɛ ɣöö mi wä thil puɔl kä puɔ̱ny wä ben i̱ yɔ kɔn diaal lɛt kɔn special ram mi nöŋ juëc lo̱ŋ ram mi ce̱tkɛ wut. So kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Mëë cɛ go̱r ɛ wä bɛ lat ɛn wut ɛmɔ ɛ wut mi tekɛ gɔl tëëkɛ mɛn kɛ da̱ŋ diɔ̱k. But cɛ wee ɣän man cä ŋa̱c. Rɛy mɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ti. Ci lo̱ckiɛn diaal test 100% ki 50-50. Sometime a rɔɔda guic ɣöö ta̱a̱ kɛ mistake. Kɛ ɣöö bä ram mɛ guic. Ala ɣöö cäŋ ruacä kɛ jiɛ cän jiec kɛ cän kɛ jiek cɛ wee rɛn jiek ala ɣöö nɛnɛ. Jiɛk yiëë kä. Ala ɣöö ce̱t mi na cä kɛ ce̱t mi la na la nöŋ kä thi̱ji̱n bi na yiɛn. Ce̱t mi dhɔɔrä mi cä kɛ la̱th thi̱n. Ɛ thi̱ji̱n kukɛn la gɛɛŋ thok duëël mi kula security. Cɛ wee tha̱a̱ŋ guänh ca rɔɔdɛ jɛ kä. Dap raan gat kɛ ta̱a̱mɛ dee gat raan guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Te kɛn kɛ benikiɛn te rɔ̱ŋ. Cɛ wee meth cam kɛn rɔ̱ŋ ɛ cɛ liaŋ ni rɔ. But nhök kɛ la raan a jiäk kä raan. Jiäkä jɛ nhɔakä kɛ duŋni ɣöö jɔɔc ɛ ɣöö nhök diɛn kɛ naŋ diɔ̱k kɛn diaal cɛ jɛ luth. Cɛn kɛ jiäk. Kä mëë ta̱a̱ kɔn ciek dämɛ nhiam. Nhök mi di̱i̱t mi te lɔcdä nɛ mëë ci nhök ben i̱ dee da̱a̱k. Cua jiäk ɣöö ci nhök i̱ cɛ da̱a̱k wut ɛmɔ cɛ guic gat bol cɛ thuɔ̱k cɛ lat ci mɛ la lat i̱ kɔn lan ɛ thuɔ̱k. Cɛ wä walɛ thilɛ mi thualɛ kä kɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛ ro̱diɛn cieŋ jiäk kɛ mɛn gɔw cɛ wä ŋäc kɛn Kuoth. Kä liŋ kɛn kä luth kɛn bä ɛn bä luɔth kä cɛ kɛ jak kä jiök bikɛ ro̱diɛn luɔth kɛn diaal. Ban mi cia gɛɛp kä kɔkɔn diaal. Ɛn cɛn cɛ pa̱k thilɛ 100% mi jiäk kä nyiŋu kɛn nyiŋu kɛ nyiŋu. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ puɔ̱nydɛ mi lat kɔn kä community dan ci wut ɛmɔ cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö kui̱ci ciaŋ ɛn derɛ cieŋ ni ciekdɛ. Nyuɔ̱th ni jɛ ɣöö tëëkɛ mi ci rɔɔdiɛ kä ɣän mi guic ji̱ ɛ la thuɔ̱k ciekɛ ɣän dee lar ɣöö. Ɛn cɛn nyiɛk cɛn ɛ lo̱k. Gɔaa lo̱ŋ deri tekɛ nyiɛkdu. Duŋdɛ ni ɣöö mɛ cɛ wä tuɔɔk kä wut i̱ yɔɔ. Ciɛ ma ni mi ca rial kɛ tɛ gua̱ wa gaat go̱r thi̱n go̱lkä. Like dee kun nyuur yɛn kɛ jɛ la dee a muɔk ni yɛn kɛ jɛ. Ɛ something mi luni ɣɔn nɛ tëëk a ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ɛ bi di̱i̱t a gat bol. Ŋuan wuni tin ci ruac jɔɔdɛ. Ti ci lo̱c kiɛn tɛ ca kueth a gat mi ric lat jɔɔr. Cɛ kueth ni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ti gɔr yɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri jakä my message ɛ jɛn gat ɛmɔ kä ruaadɛ mi ci guɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ pɛn thin la cɛ kueth cua ciɛr kɛ wan nyimandan ɛ gua̱a̱ni. A jɛ ram kɛl mɔ kärɛ kä mi cɛ guic ɛ gat mi cɛ cɔl diɛ jɛ tɛ kɛ buɔc record ni ti kuɛ apologize lɔ. Kɛ luɔc cɛ luɔc gat mi cɛ kɔn guic mi cɛ kɔn wä so ca guic ɛ wä da gat 2000 kiɛ gat 99 ɛ kɛɛdä. Ɛn cua luɔc ni jɛ kɛ luɔc jɛ lar an a ŋäc jɛ ɣöö gat. Ram mi dabi, ram mi dabi, ram mi dabi. Wut mi la wut mi ŋäc ruac wut kä. Ɛn cuk ruac jɛ la ɣöö nɛ ŋäc raan ma lar ɛ ŋot te dee nɛ ɣän bä. Ɛn cua guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ thil mi cɛ mɛ ɣöö ca lar bä nɛnɛ. Kɔn nyi di guɛn ɣöö dee na nyur dee wun tɔ dee kɛ pal community thil wut mi ci ben mi guic mi la wut mi lɛ mi ciɛ ben disrespect. Ɛ jɛn ɣöö ca ŋa̱c bä kɔn yɛn bä nhɔk yɛn nɛy. But cɛ caŋ ni yɛ kä ɣöö nhɔk yɛn ti diaal. Ɛ jɔw jɛ ɣöö di kɛ yik nööŋ kɛn mɛn kɛ naŋ wäl puc, you try your best ɣöö di rɔ yik da̱a̱k kä wäl, di rɔ yik da̱a̱k kä wäl puc dee kɛn diaal yik a mɛn. Ɛ cɛ, I learn something bä kä jɛn video mɛ. Ya jɛn ɛ ɣöö nɛ nɛ bi puc. Nɛ tin ci ruac jɔɔdiɛn kɛ ruac ci ruac kɛ la kam di yi nɛn ca ciɛr wun, di yi nɛn ci wun ci kɛn kam mɛn thil wun mi ci kam mɛn. Mi dee lar nɛ nɛ tëëk mi kuɔ lo̱k thi̱n. Ɛ mi dɔ̱ŋ ca lar ala mi jiɛɛk. Ya jɛn luɔc jɛ dee luc duŋdun namani. All right. Ruac mi gɔaa loŋ. Welcome Dijango. Thank you ko ci ben. Wut mi tëë rɛc mi derɛ ben, mi tëë rar bä derɛ ben, mi tëë ciem go̱r ben ba bä. Ku this topic a bit sensitive. Kɛ jɛn the reality, jɛn lɔc. Kɛ mɛ yɛr ŋɔani. Okay. Topic mɛ ci nyiman an nööŋ kɛ cɛ lat kɛ video. Cɛ cum ni naath. And then cɛ went viral. Cɛ la cɛ went too far. Cɛ wä kɛ guap mɛr lɔŋ. Ala cɛ wä kɛ media kɛ guap mɛr lɔŋ. Ala wä nɛ cɛ ci ni ŋuan ci kɛn ciɛr ca nhɔk kɛ than nath bä kɛn disagree is okay. But ca ciɛr ni 170 almost 167, something like that. Wee cɛ nɛn mɛ dan. Diɛ wee ca 170 something. So Dijango cɛ gɔaa kuec ben. I think diɛ wee dɔŋ ci video ci liŋ. Do you think ci liŋ? Ɛ dɔŋ bia kul lar te lar kɔ video kua kɔ guɔr kual kuiɛ video niɛn. Video mi cɛ ciɛr. Okay. I think let me play this. Ko jɛn bä kulo gɔaa ba ku liŋ ram pay ben. I will play it. Okay. Yeah. Bä kɔn liŋ. Thank you. Yeah. Malɛ jɔr malɛ. Malɛ gɔaa, malɛ gɔaa. Yeah. Bä ruac kɛ kui̱ mɛn kɛnɛ nyɛr. Ala nhök ran kärɔa gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n ciek ala ji̱n kärɔadu kɛ wi̱du. Kɛ puɔ̱nydu kɛ bi̱i̱du mi cieŋni kɛ ruacdu mi latdi ɛ ji̱n bi̱i̱du. Cu nhɔk bi ram mi dɔ̱ŋ ji̱ ko̱rɛk ɛ bi ji̱ jiök ji̱n ci bi̱i̱ la ruac la latdu mɛ cɛ gɔaa kä puɔ̱nydu nɔmɔ cɛ gɔaa. Ji̱n kärɔadu yourself ji̱n beautiful. Mɛ kual lat jɛ nɛn. Nyidi mi ji̱n ciek mi ci luny nyiet kä. Kɛnɛ nyal mi ka̱n kuɛn. Ciek cɔw ɛn go̱o̱rä. Ɛ cɔw mi nhɔkɛ kä ci jɛ mɛk kä ɛ duŋdɛ kärɔadɛ. Cu rɔ di jakä bi nyuur kɛ cɔw mi cɔw mɛn diaal. Cɔw mi tɔc kɛ mɛn diaal kä community. Guicɛ kɛ kɛ mɛn ti bia mɛn kɛ ba tɔc kɛ kɛ. Kɛ ɣöö guicɛ rɔɔdɛ yɛ balaŋ. Tëëkɛ mi bɛ nööŋ ji̱ ji̱ tëëkɛ mi cieŋ gɔaa i̱di. Kiɛ ji̱n pecin i̱di. Kɛl bɛ nööŋ ji̱ bɛ ji̱ nööŋ juath. Juey bɛ ka̱m ji̱ ci puɔ̱nydu puɛl kä gaat dee bi bä ci pua̱nykiɛn ci kɛn bä puɛl. So cɛ dhɔrun cɛ destroy wut mɔ. Rɛwdɛ bɛ ji̱ däk kɛ mar diaal. Bɛ ji̱ däk kɛ ji̱ community kä, bɛ ji̱ däk kɛ friend ku tin tɔ̱ kɛ jɛ. Bɛ ji̱ däk kɛ wat ku tin tɔ̱ kɛ jɛ. Ɛ nyɔk bɛ ji̱ däk kɛ ni diaal tin dee thiek ji̱. Kɛ ɣöö ciek ɛn tɔ̱ɔ̱c wutdä la nyir ni ciek ɛn te duëël. Kua̱r i̱ dhɛn dee lɛ kui̱ wa̱a̱. Ala ciek ɛ kula gua̱n cia ɛ jɛn ɛ kua la nyier kɛ ɛ mɛn tin wa tɔ̱ɔ̱c. Message kamɛ jɛ jɛ nyiee maar. Thilɛ ji̱ cɔw. Gɔaa ni ɣöö bi rɔɔdu nhɔk bi tekä rɔɔdu. Cu wut jakä ɣöö ba ŋa̱r kä ji̱. Ram mi ci tha̱a̱ŋdɛ bi ben duëël kɛ ji̱ kɛɛl kä thim bɛ lät kä ji̱. Wëë ka̱m ni ji̱ mi ca ka̱m ji̱. Bi duɔ̱ɔ̱r ben mi kui̱ci gua̱a̱th i̱ ca rialikä thi̱n ɔ. Mɛ dɔ̱ŋ ɛ wut ɛ tɔ̱c kɛ mɛn community kä diaal pɛlɛ a wä. Kɛ ɣöö bi puɔ̱ny ɣöö bi jakä puɔl kɛ nɛy den bi kɛ ɣöö ci bi te ji̱ tɛɛr ti nyuan. Bi puɔ̱ny di jakä puɔl kɛ ɣöö ci bi te ji̱ tɛɛr ti nyuan. Bi maar kɛ watku, bi maar kɛ mɛthniku. So bi maar kɛ anybody kä community mi wa ji̱ nɛn yɔ ba i̱ la̱r mal ala ciek mi loth kɛ ɣöö ciek mi tɔ̱ cɔwdɛ mɛn kɔŋ la ja̱ dhal kɛ läŋ. Ɛn tëëkɛ kuak diaal kä cɔwdu tɔ̱ jɛ mɛn tɔ̱ mɛn tin tɔ̱ cɔwdu kɛ la kɛn ji̱ a dhɔl ci kɛn ji̱ a guic ala ciek mi tekɛ luɔt. Advice mɛn kamɛ jɛ kɔn kɛ ɣöö bɛ ji̱ jiök ɣöö jaŋ rɔɔdɛ kä ɣöö bi ji̱n important mi ti kɛ cɔw mi cɔw mɔ. Cɛn go̱o̱ri ɣöö dho̱rɛ tekɛ naath bi kɛn dak. Mi ti cɔw mi ce̱tkɛ cɔw mɔ ceri kɛ kui̱dɛ kɛ pual pua̱nydu yɛn a gaatku. Kɛ bi puɔ̱nydun bɛ pual kä bi lɔcdu bɛ tɛɛth. Gɔaa ni ɣöö di cieŋ kä ruaadu. Kɛ cieŋi kɛ cɔw mi ci min lot ɛ cɔw cɛ käm ji̱ jiɛ tekä. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ dee lar kɔn mɛ nhak yɛ. Nhak yɛ. Ala gaadi cikɛ rial jɛ kä bikɛ ŋa̱r kä kɔn cu naath cu wut jakä bɛ ŋa̱r kä ji̱. Cu wut jakä bɛ ŋa̱r kä ji̱ bɛ kulɛ ben ti kudu. Kɛ wäär kɛ cieŋ der bɛ wä ti kut ciek dämɛ lätdɛ yio̱w. I̱ yɔɔ bɛ kulɛ ben bɛ ŋa̱r kɛ puɔ̱nydu. Ɛ jɛn dee kam kɔn nɔmɔni cuanɛ nyiny kɛ kui̱ ganä. Nhɔk puɔ̱nydu cu raan nöŋ bɛ bi nyiny kɛ ji̱. Cu tëë tɛr kɛ nyimuɔɔr, nyimuɔɔr mɔ tomorrow dɔ̱ŋ bɛ ji̱ luäk cu tëë tɛr kɛ kui̱du kɛ kui̱ wutkä. Ɛ jɛn advice kamɛ kɔn nɔ mi cɛ lɔc raan lo̱k i̱ yɔ̱ɔ̱. Bia pälikä ɛ jɛn ci tuɔɔk ɣöö ba na cum kɛ jɛ. Ɣöö ŋa̱c jɛ rɛy dhɔaaran tëëk ti nyin ŋuan ti cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ. So guic ala lam rɔɔdu a guic kä nen bi rɔɔdu car ɛ gɔaa bi bi̱i̱du bi lath bi rɔɔdu guic. Rɔ guic ɣöö ji̱n very beautiful. You deserve wut mi nhɔkni ji̱. Mi nyuuth jɛ jɛn ji̱n ram mi göörä. Cu rɔɔdu jakä ba ji̱ ŋa̱r ŋa̱r. Django. Sorry, cɛ rɔɔdɛ mute. Django, what do you think? Again, Matthew. Yeah, ruac mɔk. Yeah, ruac mɔk. Garwal ruac mɔk cɛ gɔaa ɣöö ciɛ no̱o̱ŋ. Ciɛn ruac mɔk cäŋ a latdɛ jɛ ta̱a̱ gui̱dɛ. Ciɛn. Duŋ canɛ mäni ciek a ma lat jɔr ti lat kɛn tɔrɔ. Community dan cɛ da̱a̱ wik. Ciɛn. Latdɛ kɛ riɛl. Kä kɛ thuɔ̱k. Ciɛn. Ji̱n mi ji̱n ɔ wut tɔ̱ɔ̱c kɛ, ji̱n ɔ bä laŋ tɔ̱ɔ̱c kɛ män. Community. Cieŋ kul tëëk ji̱ ba kul wä nyirɛ kɛn in ti ci wä go̱r. Ciɛn. So te mi nhɔk jɛ kɛn kä nhɔnɛ jɛ, pal nɛ jɛ. It's a good advice. Ɛn nɔmɔ ŋuan jɛ wä liŋ run. Bɛ community dan bɛ gaŋ kä ti jiäk kä ba ŋi̱i̱c ŋuan kä kɔn. Run ya bi wee ben bi gɔk ni kɔn, then go jiäk ni kɔn. Ɛmɛ lɛ jɔl lar ji̱ tɛth lɔaac. Cäŋ ɛ kuc record ta̱a̱ gui̱du. Wä nyin ku kɔl a guɔ̱r ni wal, but cäk guur yɛn buk cäk jakä gɔw loŋ kɛ ŋa̱t kɛ kui̱ wä ni yɔt dak rɛ̈th thuan kä ti lätdi. Ciɛn. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ji̱n ram kɛl kä mä nuɔ̱ɔ̱rä. Nɔmɔ tɛ wa ti kɛ degree ɔ ti baaŋ. Bi pa̱a̱r kɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä ni walɛ. Ma go̱o̱r ma bi Kuoth a ka̱n ji̱. Yɛn. Ɛ advice ci thup kä community run bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kä luäk. Kiɛ ɣöö ba ŋa̱c ba nhɔɔk kɛnɛ diaal, but bɛ nɛy bɛ tha̱a̱ŋ nath bä luäk. Cɛ jɛn ka ku lar kɛ rɔ Bible ɣöö li̱eŋ ruac inöŋ ɛ ka̱n. Ruac lät mɛ ci lät rɔɔdu, ci lät gan muɔɔr, ram ŋöc wä liŋ bɛ gɔaa kä jɛ, ram ŋöc ci wä nhɔk bɛ jiääk. Ɛnɔ. Lat jɛ kɛ ɣöö ti kä community ŋäc tin tuɔɔk thi̱n. Cikɛ tuɔɔk kärɔɔdu mi gɔaa kä raan ɣöö la lat ɛ, ŋa̱t ɛ, la lat ɛ example kärɔ. Ciɛn. So dee jɔl keep it up. Kä guɛc ɛn, ɛmɔ guɛc ɛn nɛy diaal, nɛy ti ŋuan liŋ a thok nɛn ti naath ɛ. Ɣöö yɛ cop lɔcdiɛn. Kä kɛn mɔc naar yɛ kä kɛn loc kɛ community nan loc kɛ piny. Ci yɛn nɛy ti jiɛk. Yɛn nyiɛkɔ, yɛn mänkɔ. Ɛ dee lar ciɛ ji̱n ma lɛt jɔɔr mɛ nan tanɛ kä piny dun. But cɛ dee la tanɛ kä class kɛl. Cɛnɛ. Ɛ ji̱n best girl. Kä yɛn nyɛ Gaa-jaak dɔ̱ŋ dee ya ji̱n. Kɛ nyam yɔl i̱ nyam wä lo̱rut. Dɔ̱ŋ i̱ nyam wä lo̱rut kä ciɛ ca. Okay. Mëë dan cɛ tämɛ, mëë dan ji̱n mi ci wä lo̱ŋ. Ɛn tämɛ ci rɔ bi moc kɛ, ci rɔ bi cäm kä. Cia ran, ɛn wä ci bay kul. Cia ran kɛ dhɔl ni, ɛ yɛ wek bɛr. Ji̱n dhɔl, la cɔl ni, ciɛ ni. Yeah. Ɛn, la wä ji̱n. Yeah. Dee jur ci lɔc atɛ, message ci thop bɛ. A very big word. Ciɛ ni. A ruac mi gɔaa. Yɛn. Ram mi guiy ni ŋa̱r. Kä guiy puɔ̱nydɛ raan kɛ ɣöö puc mi wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ ŋa̱, wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c ŋa̱, ɛŋa ŋäc ɛ gɔaa jɛ kä jua̱th ŋuan kɛ. Ruac ilat ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Yɛn. Ni mëë lat i̱ jɛ cäŋ i̱, I support it. Di jiö com rɔɔdu, wër kɛ wä, kuɔr kɔn ti ba na naŋ nhiam. Ki mi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ da̱k rɛ̈th thuan cäŋ i̱. Yɛn. Käni give up. The same te wur cɔal i̱ Gaibol. Cɛn. Wanɛ kɛ wä community la ciɛnyɛ na, cɛn. But canɛ bi give up kä community. Kɛ wä mi wi̱i̱ give up kä community du bi kul wi̱nikɛ. Cɛn. Ba iloŋ walɛ run. Ɛn thuɔ̱k cɛ ca pelɛ la nuäni jɛ. Ruac la dimɛ ɛ ta̱a̱ puɔl puany. Mi ca liŋ ba gɔaa kɛ ni diaal. Män wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cikɛ da̱a̱ mänku kiɛ män nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee ka mänku. Cärkɛ ɣöö kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ da̱a̱ cɔwku. Tɛkɛ specific person. Ruac latdɛ ɛ jɛn ruac in tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ jɛn dee thiek ki pieth kɛ gua̱ni kɔn kɛnɛ mani kɔn ɛ jɛn kuɛn kɛ mani kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn. Rɛwdɛ wäl yan ben thi̱n yɛ ciek ɛ wäl i̱ dan i̱ te naath thi̱n. Juɔth i̱ can ben ji̱ ti kakä jɛ gua̱ni kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn ɛ lo̱k. Let us care kɛ next generation. I support your message and we will share it. Kä ba share and ba share ni ciaŋ ba share. Pal kuothdu kɛ wä bɛ i̱ moc ti bi community du. Community ciɛ wä ji̱n a kuäärä. But mi liɛŋɛ mi latdi ɛ ji̱n jɛn la kuäärä. Dee jiɛ wër kɛ wä cɛn. Kɔn diaal pa̱a̱n. Cɛn. Cia ben kä mi gɔaa ca yɛ bi duec kɛ duec dan la duac kɛ man kɔn. Cɛn ɛ jɛn moc kɔr yɛ kɔn ji̱ ciɛ wä te dee kɛ cuɔ̱ŋ kɔn wuni. Kä ciɛ wä yɛn gua̱a̱r ta̱y kɛ cuɔ̱ŋ. Cɛn. But we confuse. Or can ben kä culture shock. Can tekä culture Liŋli̱th kä can tekä culture South Sudan ɛ jay ni thi̱n. Cɛn. Can rɛɛ däär. Cɛn. Kä ram ɛ moc kɔr yɛ ram ɛ go̱o̱r nɛ kɔn kɛ ɣöö cɛ kɔn mi ŋa̱c ɣöö ta̱n kɛ wi̱c bɛ gaat kɔn bɛ kɛ dhil ŋa̱r ŋa̱r. Cɛn. Ruac mɔ bä ya lar gat nyɛ yiël ɣöö i̱ wi̱i̱ a raar cɛ gɔaa kä kuɛt rɛy bä ciak kɛ. Cɛn. Dee that's why mi dee ran a luäŋ. Jɛn dee pek thin ruac ma cin mi kui̱ record a gui̱du. Wee ɛn mi ci lɛn tämɛ la guɛy yi. Cɛn. Kä ma guɛy ciöw ni kuto. Ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɛ ti latdi. They make sense. Wee ci tam nu dee naŋ tam wan tam ro̱l mɛ yio̱w. Time is money. Mi ku tam nu spend kɛ ma guiy mɔ. Ɛ wä nhɔk jɛ. Ɛn bi jɛ wër kɛ wä. Ciɛ gani. Ciɛ nya gani. Ɛn bɛ tɛ nyam kɛl. Nyɛ da̱ŋ rɛw te ba liŋ run bi jal kɛl kɛ kɛ. Ɛn ciɛ mi ci lat cäŋ ɛ wä. Ciɛ lat kɛ bä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ da̱ŋ rɛw thua no matter what. Ɛn kä ci da̱ŋ yɛ path. Ɛn go ahead too. Ɛn Ɛn mi lätdi cay dee mi nhɔɔnɛ i̱ diaal kä cay dee mi lo̱nɛ i̱ diaal. Tiɛnɛ ɛn mi cay nhɔɔnɛ i̱ diaal ma kui̱ ŋɔa. Tiɛnɛ bɛ te nɛ nyier kɛ ji̱ dee i̱ dhiel piny bi li̱w. It doesn't mean that i̱ ji̱ ram mi jiäk. Jiäkni mɛ kui̱ mi latdi. Ɛn dee lar dee lɔc tɛth kɛ ci Garbol cɛ nööŋ Garbol. Ɛ jɛn go̱r kɛ ɛn ruac ci nööŋ ɛ. Mi ɛn ti lat kɛ bɛ tɛm mi gɔaa ba wä naŋ thi̱n ba wä bɛ dee wä kiɛn bɛ wä ciɛny. Ban na ciɛny through different people. Tiɛnɛ ci lɔc tɛth yi Garbol kɛ ci lɔc tɛth kɛ Malɛt Jɔl. Keep it up. Tiɛnɛ ɛ ci luɔ̱c ni ji̱n piny. Tiɛnɛ ɛnɔ dee jiök wër kɛ wä riet mi ci nööŋ bɛ million of people bɛ ciɛny. Kä Bible ca dɛm lar ji̱ ram mi gɔaa wa bi nɛy diaal bi kän kɛ riet ci dueeri. Ram mi gɔaa ni Kuoth Nhial kärɔadɛ. Tiɛnɛ wër kɛ wä ci lɔc tɛth Garbol wä ciɛ nööŋ. Riet ɛmɔ banɛ kä guɛynɛ mɔ gɔaa community banɛ jɛ play kɛ wä bɛ kɔn ciɛny. Tiɛnɛ canɛ ciɛ wä jiaŋnɛ wä canɛ mi rum kɛ culture mi thil ciɛ culture an. Tiɛnɛ kä kɔn go̱n ɛ turuk kä jɛn rɛ cieŋ mi thil gɔ̱a̱r. Tiɛnɛ ɛ jɛn moc kɔn riɛk yin dianɛ ma ci ma la bäk ɛ ro̱l mɛ cikɛ ciɛ kɔn. Tiɛnɛ Pakistan ti kɛn i̱ diaal rɔ ti jɛy kɛ cikɛ ciɛ kɔn. Tiɛnɛ kɔn mɛn thuɔ̱ŋ kɔn ɛ wä kä cuɔp. Kä kanɛ cuɔp ni wät. Bɛ yuak ɣöö ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱r. Tiɛnɛ ŋa̱c nɛy duɔ̱ɔ̱r. Tiɛnɛ yɛn tämɛ lanɛ yɛ man kɔn riɛkdiɛn ɛ mi cɔl ɛ tutuk bɛ wen ɛnɛ. Ɛn tämɛ i̱ na̱k kɛ. Tiɛnɛ kä dɔ̱ŋ ɛ jɛn lär an ɛ jɛn ɛ jɛn pär an ɛ jɛn. Tiɛnɛ ɛn nɔmɔ lo̱k nɛy ɛ kɛ yɛ tu. Tiɛnɛ tɛt ti lo̱k nɛy tɛt ti lo̱k kä kɔk ɣöö cieŋ mi yɛl ɛ gɔaa bi wut bɛ jiääk. Tiɛnɛ tɛt ti jiäk kä kɔk kä tɛt ti jiäk kä yɛ. Cieŋ mi yɛ gɔaa ji̱n wut bi wee ri jɛ kɛ ŋɔak kui̱ ri kɛ kɛ nyin ŋa̱t ram mi na pɔl cieŋ. Ran a pur bɛ la pur wut radiɛn kä la wee pur wut radiɛn kä no. La pur ni cieŋ dɛ kä mi jɛ kɛ pur. Ca kɛ lɔk kä jɔŋ. Tiɛn mi ca yɛr ca lɛp kɛ nyin cieŋ. Tɔrɔ canɛ kɛ ŋäc i̱ pɛl na di pɛl kɛ dhɔru. Yɛ kɔn wuni kä nɔmɔ riet nɔmɔ tuɔɔk kä ŋu. Tuɔɔk kä ta̱a̱ kɛ tɛɛ kɔn wä guɛn yɛ ciek ciɛɛr a. Tiɛn ɛ tämɛ a guɔ ca ŋäc ŋuan mi ji̱ tɛm gaŋ kɛ ca kɔn mi nyuɔth ciaŋ ɛ ciaŋ ɛ kɛ ciaŋ ɛ kɛ ɛ ciaŋ ni kɛ jiäk wuni mi. Tiɛn ɛ nɔmɔ muɔc ɛ kɔn riɛk ɛ täm banɛ wek ɛ ben. Riet ma lɛt jɔr täm bɛ wek ɛ ben bi nɛy bi gaat kɔn bikɛ wee liɛŋ cikɛ bi ciɛ kɔn. Tiɛn wanɛ kɛ wä com rɔɔdu ma lɛt jɔr. Community ɛ ji̱n ɛ ɣän. Mi wa yɛ wä lat jiäk ɛ ga̱y lul ɛ ga̱y ŋa̱t ɛ ga̱y bol run cu ɣän ga̱y bol ba ba̱ny community. Pa̱a̱r yɛn jɛ. Cɛn ɣöö yi Kuoth ca ciek ciɛ dueru ɣöö yi Kuoth ca wut ciɛ duerɛ. Ɣöö mi a can i̱ wun kä rɔ dee na dieth wuni mi a can yɛn män dee ŋa dieth wuni. Ca Kuoth kɔn kɛ purpose. Thank you Garbol kɛ mi ci nööŋ. Mi te ram go̱r ɣöö bi lɛ riet a riet ɛ ruac mi gɔaa. Kuoth Nhial puɔth ji̱ wër kɛ wä. Ma lɛt jɔl. Thank you. Yeah, thank you very much. Yeah, Captain Garop diɔ jɛ lo̱c raar. Very good. Ko tamɛ tamdan wä kɛ wä. I think ca dhokin ca lat kä ɛn Martha tëë kä tëë ni kä Texas, which mean tëë kä Central Time. Tamɛ kula 10 kä nɛy 11 kä ŋa̱t kä Mountain Time. So at 12 midnight 25. Kiɛ thɔ. Tamɛ 2:25 kä nɛy. Yeah. New York time. Ko tiɛn kä East Coast, yeah, 2:25, which mean at 12:25. 2:25, wala, what, am I right? 1:25 kä nɛy. 1:25, wala thaw wɛrɛ. Thaw wɛrɛ wɛkɛ. Thaw wɛrɛ wɛkɛ. Wuk cɛ gɔaa, tämɛ bi table moc kɛ thiec bi la ni your final remark, in your ba la Monday ko tin gaat wä duel gɔr kɛ. Yeah. Topic bä ci mi dɔŋ bä thɔw wala ba la jɛ kɛ cäŋ diɛn bi na la ruac kɛ kui̱dɛ ku bi ba wuni la bi na la ben kɛ kui̱dɛ kɔn wuni. Then dɔŋ te wuni bi contribute thin ku wuni nɛ. Ai bi ci ku advice ni nyiee mɔri. Mɛn ni kɔn bi nɛ advice bɛ why. Ɛŋu jiɛn kɛ ji̱ mɛ bi go̱r kɛ mɛn ti nyin ŋuan ci ciek mɛ ruet ci ba̱ny piny ci ku Midwest ci ba̱ny piny ci ku kä South ci ba̱ny piny ci ku kä Canada ci ba̱ny piny ci ku kä Africa kɛ dɔŋ a diɔk ci ba̱ny piny. Bɛ lɛ ben bä kun nɛ. Kɛn bi na lɛ focus in ko kɛn the real issue in yɛr community dan. Ko community dan bi yɛr kɔn kä at the same time kɔn bi ja gɔaa tɔni. Ko mi ca thuɔk lat. Community bi na jiɛk. Kɛn ti lat kɛ tin kual nhɔk nɛy ti ŋuan kɛ ti jiɛk. Ko nɛy ti yɛr kɛ ŋɔak. Ci kɛn min lat duŋdiɛn tekɛ dueth ni kɛn go̱r bi kɛn, ci kɛn a go̱r bi kɛn join. Kɛn a nhɔk ni mi tekɛ gak ko bi kɛn kulɛ gaŋ. Ca puɔ̱nydiɛn ca bi lat. So ɛn bi moc kɛ final remark, and then yɛ bakɛ lɔ duɔth thin dɔ̱ŋ bi ni lɔ change kɛ topic rɔ̱diɛn. Bɛ kut dem pen kä kɔn däm ma ni di jaŋgo, kɛ ram bi ni join, ɛn bi dhil tekɛ final remark kɛ kui̱ topic ɛn mɛ, thank you kɛ cie nöŋ nhial. Yeah. Ci lɔcdä tɛth, brother Diango. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ gat Bol. Ala ti tini kɛ nyiŋ dhuaran, ala nyi community kä dan. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ bikɛ lat kä kɔn go̱l kä, then bikɛ lat kɔn. So banɛ ro kɔn liŋ yaŋ a gat mi tɔt mëë ci gat tian di can a dap cieŋ ti la gat la ja liŋ mi cɛ wak baŋ ba jiök mi wak ji̱ mɔni. Bɛ go̱r ɣöö nɛnɛ mi cia lat bia rɔ pal piny ca cua pat kɛnɛ jɛ la ja liɛŋ riɛk yɛ ci na lɛn mëë dan mi wiɛ gat kä Africa na rɔ pur ru ba moc kɛ pi̱eem ba tueny i̱ gat ɛmɛ nyiethɛ. So tɛ kä America can bä lɛn mi ci gat wak la nɛy diaal rɔ kiɛ la pur ru ba jiök i̱ ŋu ba liŋ ɛmɛ lat ɛmɔ. Ɣöö kɔn banɛ rɔ kɔ liŋ. Kɔn kɛn kɔn jiɛk bä kä community dan ko ti lɛt kɔn kɛ ci kɔn kɛ lɛt la cikɛ lɛt yɔ̱ŋ, you know. Lɛt kɛn ɛ ti ŋäc ŋɔak ti pɛl. Ban mi bi raar rɔɔdɛ guic ci mɛ lat i̱ jɛ ni jiök na i̱ cɛn i̱ thor i̱ cɛn dee lat ci yɛn mɛn diaal ti guic i̱ tɔ̱nä. Guayɛ lo̱ŋ ko dee lat ɣän ko mi wa bi thiec kä yuɛth i̱ yɔ ba jiök ɣän cieŋ mi wa kɛ jiök i̱ yɔ ca kɛ jäl kɛ cɔw ba bi jiök kɛ jal thi̱n. Wa bi jiök i̱ ca kɛ guɛl kɛ gaar i̱ yɔ bi raan bi jiök cɛ guɛl thi̱n ci so ci ɛn perfect. So jɛn kulɛ gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ. Gɔaa ɣöö ji̱ raan mi guic i̱ jɛ tëëk mi deri luäŋni di kɔŋ mi ci lel i̱ car. Ŋa̱c i̱ yieen i̱ cɛ jiök bɛ yieen rɔɔdä. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ca jiök bä rɔɔdä yieen i̱ di kɛ jɛn tam dɔ̱ŋ ŋotdä. Kɔn ala yɛn gaat imɛn dee lar ci ɣöö nɛnɛ. I̱ yɛn i̱ dɔ̱ŋ i̱ kui̱ yɛn mɛ lɛl yɛn. Ŋäc yɛn mɛ lɛl yɛn ɛmɔni. A cieŋ bia jiök ɣöö bɛ tuk guut. Ɛ bi yɛn jiök ɣöö kɛn mɛni nyi ŋuan thim mi nöŋ kɛn na nöŋ kɛn ji̱ ral maybe dɔ̱ŋ ci rɔ kuën ciekdu. Ɛn ciekdu mi ci nöŋ ɔ ci nöŋ dhɔru luth ji̱ nhɔk ji̱. I̱ yɔ ci ji̱ wä nöŋ i̱ yɔ ci lɛ wä nöŋ nyiɛk ɔ. Bi jɔɔc ɣöö nɛnɛ cieŋ ci ji̱ cɔl wun la bɛ cɔl ji̱ rik ciöödu kä dɔ̱ŋ la ya cɔl ɛ gat ŋak ni wun kä dɔ̱ŋ cɔl ji̱ kɛ gat i̱ ci Kuoth kul kam yɛ. Bɛ bi cɔl ɔ bi jiök ŋak ji̱ ni ci wäädi. Kä bi nɛn ɛ ɣöö cɛ tekɛ ɛɛt ɛ tuumi dɔ̱ŋ ala ɣöö nɛnɛ ci jɛ ruac ala ruac kɛ jɛn wun. Nɔmɔ ŋu wi̱c ɛ nööŋ ɛ wi̱c ɛ nööŋ ɣöö ci kuën nyiäk mëë ken i̱ kuën nyiäk ɛ nɛ jɛn kä rɔaadɛ. Ŋɛɛ jɛ ɣöö ji̱n duŋdɛ kuɛ rɔɔdɛ humble nhiamdu kä kuɛ ŋot kuɛ ji̱ luɔth. Kɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ ci yɛn kɛ kui̱ cakɛ bi la̱t yɛ walɛ ɣöö nɛnɛ yɛn pa̱nykun ciaŋ ɛ nɛy nɛnɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn exactly already. Kɛ ɣöö ŋut puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛ lar mi 100% ɔ ni a man kɛn ɔ gua̱n ɛ wä bɛ kɛ jiök ɛ wä nɛnɛ. Either mi jiök ɛ ni jɛ kɛ tëëd bɛ kuɛn ca ŋa̱c ɛ wun mi luäŋ lat mi ti cieŋ ɛ ŋuɛk mëëdan la kɛn ɛ riar ba. Kɛ ɣän ba la ciek ba la teenager puc kä America guamɛ, but ɛn teenager mi tekɛ gat. Ala ba kɛ America mɛ gua ɛn 18 jalɛ kɛ gat mi tekɛ 11 month. So ŋäc jɛ culture diaal thilɛ culture mi kuecä culture America guamɛ jɛn dee la rɔ takɛ ɛ thin ko. Mëë ci ben la teenager kan bi cik teenager tëë jek wi̱c guamɛ. Ko teenager tëë jek wi̱c gua dɔ̱ŋ bekɛ la 10 year, 9 year cɛ ben tekɛ dɛɛk kɛ. Ba la cieŋ mi jäl kɛ gat kɛn cɔw ɛn responsible kɛ cɔwdä. So ɛ responsible too kɛ gatdä. So kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ni kɛn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ. Ram a la kuäär cieŋ ɛ ji̱n wut. Mi ca nɛn ɛ ciɛ man ca ŋa̱c i̱ tëëk kɛ luɔ̱ŋ ba jiɔk kɛ ji̱n a kuɔn lut ni ji̱ ŋɔak bikɛ riaar. Ba cum kɛ wee bɛ wee a pur ɛ ba jiɔk i̱ ji̱n bi kuɔn i̱ thaar pur bɛlku. Tëëni kɛ ŋɔak kɔn ciek ɛ wee nöŋ cɛ bi wä lim dhɔr nyakdɛ. Bɛ tekɛ kuän mi bɛ thal cɔwdɛ. Bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn bä bɛ raan pan bol i̱ yɔ. Kɛ bi ɛn bi ciekdɛ bɛ cieŋ. Jɛn bä ba wut ba gɔl ɛ ba nɛn bi ben ni nɛy ti kɔŋ ba bɛl ben go̱o̱rɛ i̱ cieŋdiɛn bi ciekdɛ bɛ kuak in cɔwdɛ kɛ rialikä. Wut ɛmɔ a luaŋ wut kä. Ɛ walɛ mɛ ti kɔn ɛ kä America cin wun ɛ la encourage. Why? Wut ɛ jɛn ŋäc ɛmɔ rɛ gatdä nhiam kɔn ɛ nööŋ tëëkädɛ ɛ ciek. Ŋäc ɛ bi̱i̱dɛ ŋäc ɛ kuändɛ mɛn bi cam. La na lar ɛ ɣöö mɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ bi cieŋ ɛ jiɛk ɔ. Cɛ bi jiäkni jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ cieŋ ɛ jiäk thilɛ wun mi kui̱ny ŋɔak. Kɛ ɣöö puc thilɛ wun mi dee kɔn jɛ ɣöö nɛnɛ nɛ jiäk mɔ ɛ ba laŋ kä ɣöö bi tuac. Kɛ ɣöö te wut kɛ ca̱r kɛ luaŋ kä mɛn derɛ la̱t. So bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ciek cɛ kɔn nööŋ kɛ nhiam ɔ bɛ bi luäŋ kɛ mi̱i̱thni yɔ ciɛ luäŋ kɛ mi̱i̱thni mɛ bi thuk nɛn ɛ kɔn kul ben kɛ ɣöö gat ɛ nhiam kä wut ɛ ciek. Bi ciek kul wut tekɛ gat ɛ rɛwdɛ mi kul a gat ɛ ca kul a dap jɛ. Ci ɣöö yɛn kui̱ yɛn ciaŋ ɛ dee yɛn ciaŋ ni na ci yɛn kui̱. Ɛ mi wi̱c yɛn ɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ bi raan ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ kuën mɛn nyin wan ba pɛl bä ba yɛn ciek dee mɛ kɛɛl bi lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ mɔni bi yi̱k cieŋ kɛɛl kɛ jɛn ciek dun ɛmɔ. Kɛn mɛn da kuäär yɛn kɛ tin yɛn walɛ la raan ciek da bɛny ni duëël bɛ jiɛn bɛ muɔɔk ɛ ciek mi dɔ̱ŋ ɛ bɛ jiök i̱ can lɛl wut ɛm gua̱a̱mɛ ci yɛn kui̱c yɛn ɣöö ci mɛn ɛ tɔ̱ ci raan dee muɔɔk kɛ ŋäc yɛn kɛ. Ɛ cikɛ mɛn bi jiök tɔ̱ ɣöö nɛnɛ. Ji̱n a cɛn a go̱r bi go̱r kɛ mɛn kɔŋ ji̱n ŋäc ji̱n jɛ a gɛ̈k kɛ li̱w ɣöö nɛnɛ. Mi wa jiɛn ɛ bɛ ciek ɛ dɔ̱ŋ ɛmɔ bɛ wä la̱r go̱r. Ciek ɛmɔ thilɛ cɔw kä dɔ̱ŋ go̱r cɔw dee ti jiɛ tekädɛ. Bɛ tekɛ jiɛ lɔaac kɛn jiɛ lɔaacdɛ nɔmɔ. Dɔ̱ŋ bɛ wä nöŋ ciekdɛ bɛ ciekdɛ bɛ wä nöŋ rual. Liŋ yɛn a da̱a̱. Thank you. Yeah, liŋ ni, thank you very much. Thank you. Yeah, ci lɔ jɔk cɛ jiɛn. Okay. Yeah, thank you. Tëëkɛ wut cɔal Gɔy Wa. Cɛ rɔɔdɛ lɛ jɛ ram lɛ la duac talapon. Tëëkɛ wut cɔal Gɔy Wa mɛ liɛpɛ ni. Jɛn dee jɛ la duɔr cɛ jak liŋ. Before kɛ ni jiɛn. Gɔy Wa. So, Captain Garuɔp, ɛni ri duɔr. Okay. Captain Garuɔp. Okay. Cɛ gɔaa. Dee riɛl lakin ko an nyima, thank you very much. An diɛɛr jɛ wä te kɔn cia liŋ an ɛ gɔw kɛ lɔŋ. An ci lɔ tɛth kɛ video dan ci lat. Tëë nɛy ti ŋuan lotdɛ. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ dee ruac kɛ ɣöö ruacdɛ ba straight forward. Kɛn ti diaal ti a ti cä ŋa̱c. An kpa support video du kä tëëkɛ wun ti ŋuan ti gua̱c ɣä community. Ɛn puɔ̱ny ɣä ram mi ci lät community for many years. Kä mi dan ba wä lat tëë nɛy bi lɔcdiɛn lo̱k tëë nɛy bi wi̱i̱ zaatu kɛ jɛn ka̱n riɛt. Mi dan ci tac is very good. Yɛ la ya kua support lakin ci wun diaal. Mi lät jɛn ɛ very good for safety. Ɛ ɣöö la raan thuɔ̱k. Ɛ gua̱a̱r dan ci riɛk ci jek thi̱n lakin jɛn män wudun bɛ jɛ ma̱a̱th. Kɔn nɛy ti ci nɛy ɛn mi tɔr a kuaman a kuala ni jɛ la ɣän for my personal. Ɣän ɣän raan community. Cä ben kä Western country takɛ 23 years. Cä lät kä community kä cä lät kä on site. Ɣöö dɔ̱ŋ dee lät kä sport. Tëë ti ŋuan cä lat dɔ̱ŋ dee lat beside ɣöö that's just community. Ca rɔ ben jäk wanɛ mɛ tëë ti ŋuan ti dueerä kɔn. Tëë kɛ däk ti ŋuan ti tuɔɔk bi ciɛ muɔr bikɛ jäk. Jɛ ki muɔr lɛn jɛ ki wacdu jɛ ki ciɛ guur lɛn jɛ ti cikɛ dueer. Lakin ben ɛ ci ben kä ti diaal ɛ cä kɛ nɛn. Kɛn ba kä Australia wanɛ mɛ kɛ 2001. Cieŋ tëë kɔn ɛ ci nɛy nɛn kɛ ɣöö ci raar rɔɔkiɛn mathin te cieŋ wec kɛnɛ cieŋ west kɛ gööl. Jɛn kual go̱r ɣöö ɛn ruacdɛ thaatu bä kɔn go̱r ɣöö number one bä kɔn lan jɛ ɣöö kɛn cieŋ ti lat kɔn kä ti. Mi wä beth kä nyin west bɛ thiak. Lakin bɛ tekɛ step mi dɔ̱ŋ bi kɔn naŋ from wecdan gua̱a̱rdan bä kɔn thi̱n. Kɛ gua̱a̱rdan video dan gua̱a̱r latdɛ thi̱n ji̱n ruac ji̱ kɛ lɔc cieŋdan kɛ gua̱a̱r ci kɔn thöp thi̱n kä west. Tëëkɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Mi la bi̱i̱ nɛ wala ca bi̱i̱ kɛ kɛn ben jɛn ɔmɔ. Cɛ rɔ mute, dee jɛ ruac kɛ telephone gat. Wër kä tëë ram mi nööŋ kä liŋ ɛn wër ruac tëë ram mi go̱o̱r ben kual nyuɔth direction. Gat bol kui̱ kɔn ruac. Okay. Gat bol ruac yɛn ɛ. Ɛ cɛ ruac ram diɛn cɛ rɔ kul ka rɔ kul mute. Lɛ ni rɔ kul mute. Ɛ ti di Nyakir, kɛ ci ca inɛr Nyakir, ɛn bɛ ji̱n Nyakir. Ɛn Nyakir. Kɛ bä kɔn rɔ Kiir kɛl, ɛ ji̱n Nyakir yɛ, ɛn gat Kiir asasan. So ŋäc kɔn kɛ, ti kɔn i̱ tuɔɔk puc bɛc kɛ lɔŋ. Mi wä kɔn wä kä guathkiɛn. Ŋäc guath ti kɔn la ŋuan la tuɔɔk kä thi̱n. Kä kaath bɛc kɛ lɔŋ. Ɛn topic mɛ ca latdɛ. Mi dɔŋ dee tekɛ 3 days, dee gɔaa. Ɛn ɛ ram mi cuc. Ɛn a ram pay lony duel wal. Kä ta̱a̱ duel wal, lakin ɛn la ruac alɔŋ. But ca nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ bi ruac kɛ yɛ. Mi nan tɛkɛ, ɛn ci puɔ̱nydɛ cɛ lɛ pual. It's gua cɛ jɔwdɛ cɛ lɛ jak ɣöö cɛ rialikä. Ku tɛ walɛ ca lɛ nɔŋ man nyieni. Ɛn dee la thuɔk. Ti kɔn lat kɛn gua̱thkiɛn. Kɔn nä kɔn rɔ kɔn kɛ ti kɔn ti kän kɔn pi̱i̱th kɛ. Ta̱a̱ weth kɛnɛ ta̱a̱ piny ca ta̱a̱ mi göl. Ji̱n tëë te riɛk. Dee ji̱ kuɛn gua̱a̱thdan kuɛn ɛ thi̱n ŋa̱c in ɛ diaal. Ɣöö ca ji̱ kuɛn. Lakin cɔwdu mi ram mi ŋa̱ckɛ ɣöö cäŋɛdan mɛ kuɛn i̱ cäŋ däär ɛ wut mi ŋa̱ckɛ ɛ wut mi ŋu lɔth kɛ lɔ̱ŋ. Ca dee ŋa̱c ɣöö tëë ti jiäk dɔ̱ŋ dee wä la̱t. Yɔ cä gɔy ɣöö cä nööŋ kɛ video diɛ nɔŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mi liŋ gɔy ɣöö. Liŋ jɛ. Ɔ liŋ jɛ. Liŋ ji̱n ta̱a̱. Kä ram rɔ̱jɛ, ram rɔ̱jɛ liŋ jɛ. Cän liŋ ta̱a̱. Oh, Captain Garwok. Okay. Ti bä liŋ kɔn a warar bä luny jɔk. Ciɛ jɛn bä rɔm ruac ni nɔ bä lɛl da guɔn. Don't worry, ruac ni. Bɛ liŋ, bɛ liŋ, ruac ni bä moc kɛ phone den bɛ liŋ. Okay, go. So ɛn puɔ̱nydä, ji̱n nyimaar kiɛ nyimaar ti kɔn liŋ. Ɛ wut mi cɛ i̱ kuɛn. Gua̱a̱thdan kuɛn i̱ thi̱n. Okay, bä, hold on. Bä. Okay. Garwok, ruac ni. Okay. So ɛn kɛn riet kɔn kɛ video do ɛn dee ku lat ɛ wä. Yes. Ramdan ɛ kuɛn di gua̱a̱thdan ɛ kuɛn a rɔ kiɛn thi̱n. Kɛ ciɛ man ni nath la ya ŋa̱ckɛ kɛ ji̱n kuɛn ɛ wi̱i̱dun. Gua̱a̱th mi tëë lo̱c thi̱n kä ciɛ mur ci kɛn ɛ cɛ jaa. Ci kɛn ɛ support. Ci kɛn ɛ lat bä ni thok Nuɛr dan ci ruec bä sometimes wun si. So ɛn ɛmɛ ɛ kɛn ɛ la go̱rkɛ. Kä ji̱n jɛn dhuaar ŋa ba cu ŋa̱c ɣöö ɛ ji̱n nyaŋ ni ji̱n puɔ̱ny ni ba inɛr ni kɛ nɛr ɣöö gua̱a̱thdan ɛ kuɛn i̱ thi̱n. Gua̱a̱th ca inöŋä kɛ mi kua̱r lat ɣöö between West kɛnɛ Africa banɛ kɛ da̱a̱k. Ɛn bi ruac nɛn kɛ kui̱ West one. Bi ruac nɛn kɛ kui̱ Africa te kɔn, kɛ kui̱ ŋa̱t, kɛ kui̱ ɛn walɛ te kɔn thi̱n. Kɛ kui̱ America te kɔn thi̱n. So ti kɔn lat di kä video gɔaa. Kɔn mi kuɛn na puc. Ci a ŋäc ɣöö ɛn cɔw biɛ wä jäk di. Kuɛn kɛ ji̱ puc dee kuɛn gisis dee kuɛn wut mi dɔŋ tajer. Dɔŋ dee kuɛn wut mi dɔŋ rɔɔdɛ dee kuɛn ram mi comedian mi ciɛ gac bol dee kuɛn ram mi tekɛ ta̱a̱dɛ mi te gua̱a̱dɛ mi tekɛ nyin ti lätdɛ dee kuɛn ram mi tekɛ dääcä dee ɛn raan dee ji̱ kuɛn. Kuɛn ɛ kuɛn kɛ ji̱ ci ben ci a ben dap. Lakin mi ca kɛl kun ca bi ŋa̱c ɛ ŋu ci ben tuɔɔk. Yɛn män dee yɛn te cuɔ̱ŋnɛ. Ɛmɛ ci na ku ben cop kä ji̱n tëk ku kɔn te thi̱n. Canɛ ben peace. Tëk banɛ mɛ canɛ ben te kärɛw. Ɛ gat mi ɛ peace. Ca ben ŋi̱eec man kä man ɛ number 1. Then gua̱n ba number 3. So ɛn gat puɔ̱nydɛ, iyɔ mi ca kul ben wä guɛc kɛ wä te mushakil mi tuɔɔk. Thil mi la luaŋ ɛ lat between gat kɛnɛ gua̱n. Mi no̱o̱ŋ mushakil. A jɛn la no̱o̱ŋ mushakil. Forgive for that, mi dɔ̱ŋ ca lat jiɛk. Okay, ko tu, ko dɔ̱ŋ ba ku lat mi luɔt jɛnɛ. Wo ciaŋ dan ci kɔn ben ben thi̱n. Ciaŋ mɛ canɛ ben ben thi̱n puc. Ci kɔn ben tekä wo ɛn wut puɔ̱nydɛ. Thilɛ thuɔk. Mi lätdɛ ciekdɛ kɛ ɣöö ciek ni kɛɛliw. A jɛn la nɛɛk, a jɛn la cuɔ̱ŋ kä ji̱ kä daa nɛɛk kä ji̱. A ji̱ nyuɔth example kɛl nyimaar. Ba tuɔk jek lakin ba den bi ŋä wä nhɔk ba cuɔyɛ. Yeah. Tëëkɛ wut mi ci jiɛn kä cäŋ gua̱ni mi jiɛn taban jiɛn ɛ kɛ tɛr. Cɛ jiɛn wa jiɛn rɛy wecdan cɛ wä somewhere rɛy dɔaar. So mɛ jiɛn kɛ ɣöö ciɛ mani tëë nɛy ca näk cikɛ yiëth kä rɔ̱kiɛn kɛ ji̱ cieŋ. Then cɛ wä ɛn bä jiɛn kɛ ciekdä, ciekdä ɛn payɛ kuɛn kä thilɛ gaat ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba ɛn cu näk kä thilɛ gaat ɛn ciɛn ɛ gɔ̱r bä jiɛn kɛ ɣɔ̱kä kɛ ciekdä kɛ ɣöö ciekdä ca kuɛn ɛn bä jiɛn cɛ rɔ tɔ̱w. Ci ɛn tuanyɛ jiök ɛn thil bia gɔ̱r cä ɣɔ̱kä cä kɛ yuɔr piny. Cɛ rɔ wä tɔ̱w rɛy dɔaar. Cɛ tek rundan diɔk. Rundan diɔk cɛ wä tim thɔŋ mi. So cɛ wä dak. Cɛ wä ta gat. Then mɛ guɔr gat diɛn cɛ wä ta gat da̱rɛw. So kɛ ruɔn ŋuandiɛn. Ma gat tɔɔt ɛmɛ ɣöö bɛ kulɛ ben dɔth. Ci tɛr cɛ lɔ tuɔɔk wi̱c. Ɛ tɛr ɛmɛ tuɔɔk wi̱cɛ cikɛ lɔ nyieny kɛ naath kɛn cieŋ gua̱n kä rɔ̱kiɛn kɛn ji̱ dhɔaar. Ci cieŋ gua̱ni kɛn kä rɔ̱kiɛn ɛn gua̱n läni kɛn gua̱n cikɛ rɔ̱kiɛn lɔ näk. Ɛ kɛn kä rɔ̱kiɛn. So then ca wä okay ŋakä mi ca kɛn ɣöö cäŋ gua̱ni ta̱a̱ bikɛ puɔ̱t ni ta̱a̱ kɛ ɣöö cikɛ puɔ̱t. Yɛn a ŋakä ba wä col kɛ ŋak kɛ ɣöö ca ŋakä ca näk ca raan ca lo̱ näk. Wa ba ben col kɛ jɛ. Ca gua̱a̱t ca lɔ gör. Mëë ca lɔ gör ca wä jäk. Wi̱i̱ puɔldan tëë ca wä jäk ni ciek. Jɛn ca wä cɛ kä naŋ. Kɛ guiy thilɛ mi dee guɔ̱ɔ̱r rɛy dɔaar mi. Then ca ben jäk ni ciek. A ciek ya ben jäk kɛ kɛn gaat da̱rɛ wä ti kɔn. Ɛn kul te gatdan, kul te doth, ɛn kual doth. Mi dɔ̱ŋ dee kul doth. So ca jäŋ a gaat da̱r la go̱r dee bä näk ɛn puɔ̱nydɛ kä jɛn barɔ ɛ tɛr ni. So ci bän thiec gaat da̱r ɛ kɛn i̱ bän gat a bär gat cɛk cɛk. So nyɛ ŋu tëë di ɛn di nɛ ŋic a dee ŋic. Ɛ kä go̱r nɛ ŋak bi nɛ näk ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱r ŋak ca lɔ näk ni cɛ dämaarä mi ca lɔ näk ni kä go̱r nɛ bi nɛ col ŋak. Ɔ yɛn cia rɔw ku lɔ näk cäŋ. Kä ŋuci lɔ tuɔɔk ca ɔ ciɛ ba lat go̱o̱r nɛ ŋak bi nɛ näk ta̱a̱. Ɣän bia nöŋ nɛy. Cɛ wä kä lath kä täm cɛ wä cɛ wä nöŋ täm ku dee ca yan täm. Ɣän dee wä cɔl ca jiö ji̱n ci bi jiɛn jäkni gat a wa cɔl jɛ ɣɔk kä cuecä. Ca otherwise ɣɔk kä bɔ. Kä mi dee bi näk. Kän a math piu kɛ kɛn ji̱ cieŋ. Ci cɛ kɛ nyuɔr. Liŋ yɛn a? Liŋ ni jɛ. Liŋ ni jɛ. So and then ɛn guändit mi kuɔ ben ɛn thɔŋ mɛ ɛn ca ku jɛ gat tɔt ɛn gat pɛl pɛl. Ca jiö tɛ nɛy liep ji̱ uncle cikɛ ben cäŋ. Tɛ nɛy liep ji̱ ɛ ben bä la wä thilɛ mi ŋäcɛ. Ɣɔk yɛ ben nɔ mi a ɣɔk ca yɛ. Mi lat kɛ gɔaa very peaceful. Ɛn ɛ ɣɔk ca yɛ. Mi jɛ yɛn piny ɛn ya ben jɛ ŋak thilɛ mi di̱i̱t lat nɛ kɔn bä nɛ ɣöö näk nɛ ji̱ ŋak ca näk. Ɔ ŋak ca näk kä näk ŋak. Ca yɛ lat ɛ näk ŋak. So ta̱a̱ bi nɛ näk kɛ ɣöö bi nɛ cul ji̱. Bi nɛ cul kɛ ji̱. Jɛn gua̱a̱m kɛ mi lat kɛ ji̱ gaan muɔɔr dap yɛ kɛɛl. Ɛŋu dee kul diw. Kä dieth kɛ kɛl. Ji̱ riɛm kɛl. Miɛ cɛ lɛl. Can bia pɛl män bia kulɛ ŋa̱c. Cɛ bä gar. An yɛn gaan maar. Ɛn mëë jiɛn kä jian kä tɛr ɣöö tɛr ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi dɔ̱ŋ guɔ̱ɔ̱r ɛn kuäcä. Lakin tëë kɛl ɛn bä la̱r ciɛk dee walɛ. Kä tɛr mɛ puɔ̱nydɛ bɛ thuɔ̱k ɣöödi. Bä thuɔ̱k kä ɣöö mi ciek mi wä liŋ ɣöö mi tëëk mi la liŋi rɛy tɛɛkä mi la kääp rɛy tɛɛkä du. La kääp kɛl. Kä kɛl dɔ̱diɛn ba kääp gɔlä. Bi kɛl dɔ̱diɛn bi rɔy kääp cɔŋ. Cuɛ ciekdɛ cuɛ kul jiök. Ji̱n a ɛn tääm ba na gatdɛ. Cuɛ ku cɔl gatdɛ ɛn bia ku näk a murkiɛn ca ku rialikä. Jɛn gatdɛ cɛk cɛk jɛn gatdɛ dee näk. Ɣöö dee jiath ŋäc jɛn jɛ ramdɛ bi näk. Lakin gatdɛ bäär mɛ ti lɔcdɛ ɣöö tëëk jɛ. Cɛ gat gua̱n cɛ bi näk. Lakin go̱o̱r ni punishment. So cuɛ ciek ti jiök ni ŋuɔ a man nyieni. Ni mɛ ca ŋa̱c ɣöö bɛ cop puɔ̱nydä cäŋ mɛ ta̱a̱ rɛy dɔaarä ŋa̱c jɛ kui̱c kɔn te kɔn bɛl da̱rä. Te bäl cɛk cɛk dan la mal pith kɔn. Bäl mi yɛ kä bum yɛ kä bum. Bɛ gaat bɛ mal luäk. Kä bɛ bum bäl mi. Lakin bäl ci cu mɛ. A cakɛ. Dɔ̱ŋ dee mal wä pith lakin bi nhial mi ci di̱t lɔ̱ŋ la mal li̱w. Go̱o̱r ni wä ba däman ni cɛk, gat gua̱n ni cɛk cɛk mɛ. Ba yio̱w ba kul käp kä jɛ ba ji̱t kul käp man dhɔaar. Cuɛ lat jɛ kuël mi nɛn kä ɛn gat ɛmɛ tëë ji̱i̱dɛ ɛn ciek bia kul ŋa̱c ɛ pɛl cɛk. So mi jɛ wä lɔ cɛk. So then we check. Cuɛ lat ni gat piny wanɛ mɔ. Cuɛ yio̱w ti kɔn jäl kɛ wut in cɛk cɛk kul a cɛ caŋ dɛ mi dee raan kul näk. Cuɛ wulɛ käp ji̱i̱dɛ. La mun käp cua gar mi cua yɔt. Gar guan. Kɛ then from there cua gar mi a ben nyɔk. Captain Garuɔp yɔ ku ci puɔ̱ny lɛl ku tam nan. Tam nan. Yeah, cuɛ thuɔk la wä cu mi ca kɛ thɛr am mi ca lɛ näk. Jɛn gua̱a̱r ɛ lat kɛ solution ci wurun ci loc wic. Ɛn mi lat ruac mɛ. Ɛ kui̱ kä yɛn mana. You guys are very smart. Riɛk dan tuɔɔk kɔn kä nɛy kɔn wuni ci nɛy mal lat. Garɛ kɔn te nɛy riɛk kɔn jäl nɛy dɔ̱ŋni ɛn wurɛ mɛ. Cɔal i̱ Ga̱y Bol. Cäŋɛ dan mɛ guic yɛn ɛ mi tëëkɛ Western Australia mi ci na wä thi̱n. Kä githithni tëë githithni ram dɔ̱ŋni. Ti ŋäc kɛn ɣöö tëë ti jiäk ca lat kä wä ruac nhiam nuath ɛ kɛn ba ruac kuɔth ba lat. Kä lat kɛ thuɔ̱k. Gar kɔn wuni thilɛ mi jäl kɛ nɛ ɛn ɛmɔ. Kɔn wuni thuɔ̱k ca nɛ kul abadan. Ɛ nɛ ti kɔn tin kual ɛ guic puɔ̱nydɛ ɣöö lat nɛ thuɔ̱k. Yɛn a thuɔ̱kdun jɛ nɛ. Cuɔ̱ŋdun jɛ nɛ ɣöö jueyä nööŋ kɛ jɛ gɔlä. Gaat juey di guic ni gaatku ciek cäŋ ciek ku lo̱k juey ŋu wi̱i̱ no̱o̱ŋɔ. Juey no̱o̱ŋɔ community. Juey ca luat ni ta̱a̱. Juey ca luat ɛ ɣöö kui̱ kä ɣöö ba tok nɛ. Ɛn ciek puɔ̱nydɛ bɛ rɔ jäk ɣöö ɛn cɔwdɛ mi thilɛ yio̱w. Bɛ dhɔm kui̱ yio̱nɛ. Cɛ tuɔɔk nɔ. Ɛn wut puɔ̱nydɛ mi guic ɛ puɔ̱nydɛ ɣöö ciek bɛ yuth ɣöö cɛ luat ɛ kä ciek puɔ̱nydɛ ɣöö bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛ ɣöö jäk ɛ puɔ̱nydɛ advantage bɛ naŋ kɛ ɣöö ca kuɛn wut mi di̱i̱t naŋ ɛ jɛ. Ɛ mi la̱t kɛ män di kɔn ca kuɛn nɛy di̱t. Advantage. Ti̱ti̱ ɛ kɛ rik ti kɔn ɛ naŋ kɔn gua̱n ti kɔn jɛ. A thi an a thi garam raan gua̱a̱r dan ca an pi̱i̱th thi̱n mi ca an ga̱th thi̱n. Ji̱ la ti kɛ luthä. A tɛm ni mi ca bap ni thilɛ mi cua luaak kuɔth kä thilɛ mi cua lä di̱t kä thilɛ mi cua lä kuɛ̈ɛ̈. Män ɛ tämɛ dueriɛn ɛ tɔt. Dueriɛn ɛ ɣöö humiliation an ca ku lät ɛ kɛ. Kua kä misuse. Then bä kɛn guun ti kɔn ku lät ɛ community. Kɛn guun ti kɔn kua na dhɔm community ku la kuɔr community. Cakɛ luɔ̱ŋ wuɔc kɛ ji̱n mi ci in dhɔm dhaat in ta̱a̱ kä community. Thil ram vote for you. Lakini cä wä cuɔ̱ŋ rɔɔn ta̱a̱ ma thil ram rɔ vote kä nɔŋ dee tɛnɛ ni da̱r rɛw. Nɔŋ nyiɛ ma thun kä. So nɛ mɛ jɛ nɔŋ na rɛw. Ko ci in dhɔm. Yeah. That's the reality. Yeah, ko ci in dhɔm. Dhɔm mänɛ tämɛ ɛ kɛn nhɔkɛ ni kä. Ɛn täämɛ ni ruac mɛ täämɛ biɛn ni täämɛ kɛn dhom. Ɛ ni ruac mɛ lat kɔn ɛn täämɛ ŋäc yɛn ɛ dhom bi ta̱a̱ community. Kɛ leader ti kɔn ta̱a̱ community. ti dhɔm män. Lo̱k kɛnɛ tämɛ. Ka I know them from Melbourne here in Australia to there. Cikɛ nin kä mi lo̱k ɛlɔ̱ŋ nɛy ti kɔn ku kɛnɛ yar. Kɛ kɛn mänkiɛn kä jiäk lɔcdä pui̱diɛn. I can defend them. Ɛn puɔ̱nydä. Thank you. Cɛn dee defend cɛn dee. So yɛn nyitä te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ puc kɛ ɣöö dhom ɛn kua̱r community kɔn ca luäŋ kɛ wuɔcä. Kɛ ɣöö dham kɛ män kä yɛn män da̱r wa mi kueth kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ŋa kɛ ɣöö ba ji̱ jiök ji̱n puɔ̱ny mi tɔ̱ kɛ cɔwdä mi wal. Kɛ cɔwdä mi dan. Kä cɔwdä, kä tɔ̱ kɛ cɔwdä ji̱n ŋa. Ɛn juey no̱o̱ŋ kɛ jɛ, ɛn juey ɛn ta̱a̱ mi tëë thi̱n ɛ puc cɛ ben. Mi kän cop kä America, cɛ cop kä Australia. Ja thi̱n, ja lätni. Kä kɛ Nuer community, kä wa raan ca bi woc, kä ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö raan tëëkɛ juey. Kä män puɔ̱nydɛ cikɛ dɔp. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ti na kɛ rɛw. Ti na kui̱ yio̱o̱ni, ti na kui̱ tɔ̱ɔ̱cdan tɔ̱ɔ̱c kɛ na kɛ kɛn män. Ti na kui̱ jɛn kɛ, yani, I don't know. Ɛn bi Kuoth ɛ guic. Thank you. Ɛn bi cuɔ̱ŋ wa. Thank you very much. Thank you, Captain Gatluak. I think gɔy wa ci rɔɔdɛ mute, mi diri luny jɔk. Ca guath kui̱du. Brother gɔy wa. I think liŋ kɔn. Gɔy wa ji̱n thi̱n jɔ. Okay, gɔy wa. Okay, kä ji̱n, mi ji̱n thi̱n ci mi liŋ. Cɔl ram ci ci nɛ. Ya, cɛ nɛ, cɛ rɔɔdɛ woc kä video, cɛ rɔɔdɛ woc ŋa̱t kä video, cɛ rɔɔdɛ, cɛ video cɛ lɛl. Fire picture. Liŋɛ gɔy wa. Dir ruac. Ɛ gɔy wa. Cɛ ni liŋ, cɛ ni liŋ. Ɔ, cɛ liŋ ada. Liŋ yɛn an tɔ. Ɔ, liŋ yɛn a. A liŋ nɛ i̱, but ci rɔɔdɛ woc kä video. Ka lɛ liŋ ɛ ji̱. Ɔ, kä mani lap kä video cɛn. Kɛ dɔŋ cɛ rɔ woc thin kuacä. Ɛ ji̱n lɛl mɔ. Okay. Okay, mani a nyɔk kɛ lel. A ji̱ loc, a ji̱ yɔ̱a̱dɛ kɛ ji̱ can gɛ kɛ nyɔk bikun nyɔk yɔ̱a̱dɛ kɛ. Yeah, brother, ca i̱ cɔl i̱ Captain Gatluak, ɛn cɔl i̱ yɔ ɛn guic gak ilan kä lath. Okay. Wa, ji̱n cɔr wi̱nɛ. Kä guɛ, ɛn Captain Gatluak yɛ. Mi na dɔŋ dɔŋ na mɛ bi̱i̱ cɛn, bi̱i̱ cɛn tekɛ na mɛ. Yeah, thank you, brother, kɛ ruani dial ti lat. Ala thilɛ kui̱ mi te kɔn te nɛy kɛ dueer ti yɛn kɛ dueer. Ɛ ɣöö banɛ kɛ kulɛ pɛl. Kɛn nyin kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kulɛ bi ruac jɔɔdiɛn ci mɛn la ji̱ cieŋ la kɛ la gak. Ji̱ cieŋ bikɛ nyieny. Ɔ, ku cɔŋä, bi kɔn nööŋ nyɔk. Gɔy ɣaa kɔ luɔc jɔk. Okay, we'll wait. Mɛ kɛn. Ya, sorry, ɛn da̱k mi ci kɛn gak. Ɛ ɣöö yɔ mi ci kɛn gak bikɛ luny nyuur. Ɛ jɛn ɣöö te gua̱a̱k gak. Tama jay kun nɛn kä. Okay, gɔy can gɔy ɣaa mɔ kɛ riet. Gɔy, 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 gɔy ɣaa ɛ wut, ɛ wut pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Okay, gɔy can gɔy ɣaa mɔ kɛ riet. Gɔy, gɔy, gɔy. Okay. Gɔy ɣaa ɛ wut, ɛ wut pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Okay. Again. Ŋukä jɔwdun ɛn tämɛ liŋ yɛn a gɔaa ɛn tämɛ. Liŋ ni ruac ni ya, ɛn liŋ kɔnɛ. Are jɔw. Ni a da̱ŋ ŋuɔ̱ŋ. Kɛ topic ca nöŋ man nyi ni Malat Jɔr. Malat Jɔr ci lɔc na tɛth. Community la ja lat kɛ tet kɛ ji̱kɛ. Gɔy, gɔy wa liŋ a. Kɛn la lɛ thok kɛ. Ɛ jɛ bi liŋ. Wa rip jɔwdu mɛth yɔ. Rip jɔwdu. Okay. Cä kulɛ wä Malat Jɔr ci lɔc na tɛth kɛ topic ci nöŋ yalɛ. Lɔc na tɛth community la ya lät ji̱kɛ. La nɛy ti kɔn la ji̱kɛ kä la ja lɛl tɔ ca lat kɛ go̱l kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca gɔaa lɔŋ ɣöö ciɛ nööŋ nhial topic mi ciɛ nɛmɛ kɛ ɣöö kɔn wuni bä. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni dual nɛy kɛ ɣöö dee nööŋ nhial topic mi ciɛ nɛmɛ kɛ ɣöö la yɛn ɛ wee ca yɛ attack. Ɛnɔ. A thuɔ̱k ɛ kui̱c ciɛk mi la nɛn kaŋ kɛ nyier. Ɛ nuääri. Ca gaŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ba kuɛn ba wä ti ŋuan jek thi̱n. Ba gaŋ ni mɛcɛ. Kɛ go̱r kɛ bä rɔ bɛl yɛ ram mɛ ba ram mi gɔaa mi ba guic ɛ community kɛ liw gɔaa. Kɛ bä go̱r tɛ ram mi gɔaa mi bä mi bi ɛ bäŋ kuɛn. Nɛn mi nyal tɛ mi cɛ dee lɛl bi na gaak. Mi tëëkɛ wut mi ciɛ go̱r bi na gaak jɛ kɛ ɣöö wa wut ɛmɔ. Tɔŋ ŋa̱t jɛn kɛ nyal cɛ go̱r ɣöö bɛ kuɛn. Kä nyal ba jiö ti cukɛ lät kɛ ɣöö irun. Bɛ thil ram mi nhɔk kä community mi bi wä kuɛn. Ɛn jɛ nɔmɔ. Ɛ ruac mi gɔaa. Mɛ nhiam. Tha̱a̱ŋ dan ci lak kɛ kui̱ män kä ɣöö nɛnɛ i̱ ciɛk mi cɛ wut lo̱k dee thiak ni ɣöö di dak. Yes. Kɔn wuni kɛ yɛn män ala dhömdan cɛ päät. Wut la lɔc inan la lɔc dumä gɔaa la bäny dhɔru lɔc inan in go̱o̱r ɣöö bi na kurɔm kɛ jɛ. Excuse me. Lɔc in thuɔk thuɔk. La bäny dhɔru bi jiɛn bi na wä go̱o̱r kɛ lɔc mi fake mi guɔ ŋa̱r ji̱n kɛ na kɛ. Di ciɛ wä jiɔ nyaŋ a di nhɔk ji̱ lɔŋ. A ji̱n ciɛŋ mi gɔaa ni ciɛk dee ciɛn a nhɔk nhɔk ni ji̱. Wen ka ji̱ jɛ. Go̱o̱r ni ɣöö bi yuth ciɛk bi tɔc kɛ. Ciɛk ɣöö lo̱k ciɛk du. Ala dhom wut kä min te dee dee kɛ dhom ciɛk. Ciɛk. Mi ca wä karar wut mi dɔ̱diɛn. Bɛ dak in ciɛk ɛmɔ. Dak ciɛk mi la wut in ciit kä bɛ la dhɔrɛ. Kɛ ɣöö jɛn ciɛk. Wut puɔ̱ny lɛ pek ɛ gua̱a̱m mi cikɛ yɛm thi̱n ni ciɛk mi dee kɛ tɔc la go̱o̱r ni gua̱a̱ dee kɛ tɔc thi̱n ni ciɛk. Ciɛk go̱o̱r ɛ ri̱th ɛn ɣöö bɛ tɔc kɛ wut dɔ̱diɛn. Therefore mi tɔc kɛ wut dɔ̱ŋ bɛ cɔw dee lo̱k completely. Kɛ ɣöö ciɛk mi wä tɔc kɛ wut dɔ̱diɛn ben dee dhɔrɛ. La lɔcda bäny dhɔrɛ wä tɔc thi̱n kɛ na. Bɛ ben cäŋ kɛ puɔ̱nydɛ. Ala wä bɛ i̱ dhɔl ji̱n cɔwdɛ. Kä cɛ gaat cɛ kɛ nyir. Ti diaal bɛ kɛ yak. Ko thiam la lɔcda nhɔk dhɔru completely. Kä kɔn wuni cäŋ yuɔ tɔc kɛ män kɔkiɛn. La ciɛk du a ŋut dee nhɔk yɛ. La ciɛk du la ŋut dee nhɔk yɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ you just need a place. Ɣöö bia tɔc in ciɛk dɔ̱diɛn. Thil reason mi dɔ̱diɛn. Lakin ciɛk tëë reason mi tɔc kɛ wut dɔŋ lɔcdɛ la duɔth dhɔr mi dhɔr yɛ wä tɔc kɛ ram thin. La bi dhɔr kɛ ɣöö ji̱n ciɛk mi go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ ci dhɔr bi dak. Cu wut dɔ̱diɛn mi mɛri tëëkädu. Kɛ wut dɔ̱ŋ mi wiɛ mät cäŋ kɛn yɛ car bi dak bi dhil dak. That's a must. La kɛn dak kɛn mani ciɛ tɔtɔni. Ciɛk cäŋ kɛn yɛ car wen bi dak dhɔr mi cia wä tɔc inɛ wut dɔ̱diɛn. Dhɔr bi yɛ ben cany. Bi dak. So it's good ɣöö nɛnɛ bia ŋäc yɛn män ɣöö nɛnɛ in order for you ɣöö bi raan happy dhɔrɛ. Mi ken yɛ decide bi dak ni ji̱n cu wut dɔ̱diɛn mɛ mɛri tëëkädu. Kööb dhil dak kɔn wuni. Tɔ̱ ji̱ na lakin wi̱i̱ yak nikɛ nɛy ti cikɛ nhɔk. Wi̱i̱ yak nikɛ. Ɛn a ciɛ ruac lan nan ruac mi thuɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn go̱o̱k kɔn män tiɛn rɔ a kɔn ca youth for nothing. Ji̱ nhɔk rɔɔdu. Wi̱i̱ a go̱o̱ri nɛnɛ bukɔ. Wut mi go̱o̱r män kɔ̱kiɛn päl yɛ wä a wä. Kɛ ji̱n bɛ yar kɛ community. Yes, that's true. But to some extent kɔn wuni dhɔm nɛy kɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ni ɣöö bi tɔ̱ i̱ ciɛk dɔ̱ŋ. Ci nɛy dhɔm kɛ ɣöö ci gɔɔl lo̱k. Amɛ ben gɔɔl mɔ thil mi la ben nyuɔth dhɔru ti ciɛk dɔ̱ŋ yaw tɔ̱. Ko la ŋot nhɔk ciɛk duk nhɔk wen ka gaat ku nhɔk kɛ thil la lät ni wen dhɔru bi kɛ bä la. Lakin dak kɛ man lɔŋ. Ciɛk mɔ ya dhɔm la ŋic kɛ jäŋ jiɛ ran nul kɛn a ŋic ciɛk mɔ ya dhɔm. Ko la ya nyirɛ kä nyirɛ gaat kä ti la lät ni wen cɛ kɛ lät kä gora ga gaakni kä lat dak ni ciaŋ kɛ thok de. Mi a wee thiec jɛ mu däk wala pɛn meri ko jɛn thilɛ reason lakin cɛ inyir after all ko ca wä tɔc yɛ wut dɔk. Cɛ gor bɛl tɛ dhɔru ɛn mɔ. Ɛnɔ mɛn dee lar yɛ yɛn man. Mi nhɔk raan dhɔr ɛ puc a nhɔk ɣöö dhɔru bɛ tekɛ stability. Please. Ci wut dɔŋ mɛ mɛr itek wut dɔŋ cuɛ mɛ mɛt. Kɛ ɣöö mi wiɛ mɛt cäŋ ken yɛ plan bi dak bi dhil wä. Agenda an dee mathin ɛn täämɛ ca wäär mi di̱i̱t kä nɛy wanɛ mɛ. Ɛ topic mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lakin agenda tɔɔt mi dee mathin. So ɛ mi gɔaa ɛn ci nööŋ nhial ji̱n ma lɛt jɔɔr. Ɛnɔ bi Kuoth poth kä com rɔɔdu, com nyiee muɔɔr. Ɛnɔ kɛ ɣöö mi gɔaa. gɔaa jek jek kä rat diɛn. Ɛn jɛn mi gɔaa mi cie liŋ te ti̱i̱t ala kɔn ka discuss in tämɛ kɛ lɛ 2000 kɛ 2022 ni 2020 ni 2021 ni 2023 ni tini. Mi la kɔn mi lat mi dan kɛ late 90s kɛ nɛ early 2000s. Community dan dan da different. A lar ji̱. Cie ci nɛy ti ŋuan cie ci rɔ liɛŋ ti gɔw thi̱n. Lakin mëë dan ji̱ kɔn ruac. Ɛnɔ ci na ruac mëë dan community. Mi ci wee no̱o̱ŋ topic yɛn nɔmɔ nhial kɛ meeting nyin community la gak ji̱. Tɔ̱ ti ca lat kɛ ni kɛ ciek kɛn ba lat wan mɔ kual lat ni ŋu gol kɛ kɛ kɛn yɛr kɛ community. You see? Te di mi la kɔn ŋa lat mëë dan run yɛ kɔn. Dee kɔn better people in term. Dee kɔn nɛy ti gɔw. Ku some of people ti tɛri kɛ däm cikɛ dee tɛri kɛ däm. They should learn better on nɛ mɛ ca gɔaa kɛ nɛy. Nɛ mɛ ca gɔaa kɛ personal. You see that? So ɣän ni yɛn nyini mi ci wuni dhɔm la bä ka palɛ kɛ. Ko dhom wut cɛ yɛ dhom man. Wut bɛ loc ni kä ti ŋuan wut dhɔmä kɛ ɣöö nhɔk jɛ bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ni ciɛk. Mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱ la tɔ̱ɔ̱c kɛ ciɛk mi nhɔk ni ciɛk duec kä kɔn wuni. Ciɛk mi nhɔk ni ciɛk duec la tɔ̱ɔ̱c jɛ ciɛk mi ca nyi dhɔk. Lakin bi tɔ̱ɔ̱c jɛ kä ca nyi. A ca idä mi jiök kuɛn ɛ bi nhɔk di dɛ näŋ rɔ lakin bi tɔ̱ɔ̱c jɛ. But ciɛk mi ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wut dɔ̱diɛn ci lɔc dɔk duɔth kɛ wut dɔmɔ. Regardless of how we look like in that guy. Ku cɔw dee leny kɛ gɔɔy, leny jɛ kɛ lat, leny jɛ kɛ ŋäc ŋɔaani. Ciɛ lat mi go̱o̱rɛ anymore. Bɛ la wä ŋa̱cni cɛŋ kɛl ɛ dura. Bɛ dhil dak. Bi baŋ ɛ dak. Ko cɛŋ wiɛ tɔ̱ yɛ wula lɔcdɛ wiɛ duth dhɔr yɛ tɔ̱ thiŋ na. La luny cɛŋ kɛ puɔ̱nydɛ mɛ raan ɛ thilɛ mi lɔc mi bäk jɛ cɛŋ. Buɔ̱n jɛn kɛ lɔc bɛ bɛ dak cieŋ. Ɛn jɛn ɔ. So ci lɔcdɛ tɛth mi yɛ wä lɔŋ bia päl kä. Ɛ jɛn ma thin. Okay. Yeah, thank you, thank you very much. Ca gɔaa lɔŋ, thank you Goiwa. Thank you. Diɛw jɛ ni jɛ thɛram mi bi ɛn ni diɛw jɛ ca jɛ thɛm bal thik jɛ diɛw jɛ ci mɛn kuɛn ci kuɛn. Thank you very much kuɛn ni bɔ ci ŋuak than in ci kɛ dak. Diɛw jɛ ni ci buk liŋ bɔ tin di lat buk liŋ jɛ jɔw rɛ nin. Ca liŋ, ca liŋ. Okay, kä ca gɔaa lɔŋ. Thank you Goiwa, bi ku naŋ ra bi ku liŋ. Okay. I don't know. Yeah. Puɔ̱nydä la ciɛw ri jan nɛk cɛ ku thuŋ jiɛn a ci bɛr wi̱cdɛ ku thuŋ jiɛn. Diɛw jɛ canɛ gɔaa bä. Cɛ gɔaa ci kɔn gɔw, yeah, ci kɔn gɔw. Kɛ den jɔak, thilɛ ram di la nöŋ mi tëë ram kul tëë question piny guam mɔ mi jɛn dee loc dee mi kɛ mi guɛcä. Thil a tham tëë question mi cɛ nɛn mi cɛ gɔr. Mi tëë ram ji̱ dee duɔ gɔr mi ci kuti di bi moc kɛ question, let me know bɛ highlight. All the comment kɛ kui̱ kä topic. All right. Seem to be cin mi thil mi cɛ nɛn guɔth mɛ mi ca gɔr ram mi dɔŋ dee duɔ thiec kä ji̱. Okay, so, okay, I think it look like thilɛ thiec mi dee thiec ji̱. All right. Ca gɔaa buk bi tɔ̱ɔ̱c kɛ nɛnɛ bi loth lät mi tëëk mi di add before bi kɔn jiɛn ya thim dhil tëëk remark mi lat di. Bi cu wä ko ca wä ko ca bi thuɔk in topic mɛ kɛ cieŋ kɛl. It's gonna be a long top, a long, but bi gɔaa bɛ naŋ dɛ ko bi gɔaa wul a ben bä. Kä bi gɔaa bi mɛn dukiɛn bi lɛ comment ko la gɔaa ni weekend. Aŋic kɔn weekend but ca Sunday night. Duŋ kula Saturday dɔŋ dee kula gɔaa dɔŋ dee ni ŋuan kul take a good time ku right now ci na tɔc ku na loth leni. Bi gaat wel gɔr ga. That's why jɛn ci ni ŋuan dunin guɛcɛ tam kin nam kɛn tɔ jɛn guɛcɛ right now. So ni final remark kɛ mɛn di lɔr kɛ jiɛn du before kɛn jiɛn final word. Gua jɛn wä ci loc kɔn dial ci kɛn gɔw. Kɛ wä canɛ cɛŋ walɛ kä canɛ jɛ lɛl ben nyuak kɛɛl. Dämaar ni gat wä di ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ a Kuoth moc ji̱ kɛ pual pua̱ny. Ci lat ni wä ji̱ ram mi ci bec puɔ̱nydu. Ala wä wä te kɔn thi̱n nɛ thilɛ ram mi pol puɔ̱ny nɛ 100% cäŋ ram ka̱n kɔn tuac tëë dun mi ŋɔ̱ŋ ji̱ riɛŋdɛ. Ban mɛn cɛn bi raan tekɛ buɔ̱m lɔaac. Kä bi mɛn ti tuɔɔk rɛy puɔ̱nydu bi accept rɛy tëëkädu. The only thing ala mɛn gɔaa kɛ tëk nath jäl kɛ nath walɛ. A ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram bec ni puɔ̱nydu. A lɔcdu tɛth kɛ bec puɔ̱nydu mi ti thi̱n ci bi lar ɣän duŋ pol puɔ̱nydu ci kɛ ŋak ki ci kɛ nyiŋu. And then bec nyiŋ ku bɛk jakä gɔw ni wä bec puɔ̱nydu ci ja̱ ŋäc ji̱ kɛ wä lar a cieŋ ila tɛth lɔcdu. Ya cɛ gɔaa koci bec puɔ̱nydu bä ci päl ci bi nhɔk bi nyuur gua̱a̱mɛ. Ɛn bi muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nɛy ti la ciɛ muɔrä tɔ̱ni kɛɛl kɛ riet diaal tin ci lat history mɛ danɛ very meaningful. History mɛn ci lat guamɛ. Ala dämaar ni Dijaŋgo, dee lar wä ci lɔt i̱ jɛ tɛth bä kɛ kureet min ci bä kam nɛy. Ya dämaar ni gɔɔy wa biliö. Nhɔakä puth ni kɛ wun mi pan iloŋ la go̱o̱ni ti ba dɔl. So thil ram mi la ɣaa tɛk ri ni kɛ diaal. Ban nyiŋɛ diaal ala latdɛ la li̱w ni ji̱n kɛ tok ci ɣän nhɔakä nyiŋɛ diaal te la latdɛ. Gat Bol ni mi ci rialikɛ la duŋ dhɔaaran. Ba luth bi na bi nyuuth thi̱n kɛ luth. Bi ram mi tekɛ luth bi bin thi̱n ɣän tekɛ ni di nyin wan la thiec kɛ ciökni kɛn ba pal a jay walɛ. Mɛ la bekɛ kɛ ciökni gua̱a̱mɛ yes ji̱n dämaar. But I'm kua comfortable ni la ɛn te gua̱a̱ kua comfortable thi̱n. Mi gua̱a̱ cɛn bä comfortable thi̱n so cɛn a go̱o̱rä bä wä thil raan a jiɔk kɛ ma lat jɔk di lɛ ben kɛ ciökni di duɔl bä ri̱t. Cɛn guic ji̱n raan a tëë kä live video bä. Kä guiɛ jɛ ruac lat kɛ tëë lɔcdɛ cɛn a la go̱o̱rä bä duɔrä ba ɛɛt. I̱ bɛ lɛ wä ɛɛt thi̱n bä cu biɛt but mi ram mi ciɛ invited kä dɔ̱ŋ tëë mi den ɛ wä discuss kä ka̱n kɔn cop. Ciɛ wä lo̱k ji̱ kɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ti diaal ɛ can nöŋ rɛ bikɛ dhɔran bi kɛn kɛ bi rialikä. Ala ɣöö nɛnɛ kuth kuth kɔn diaal. Kä canɛ rɔ kɔn bi ŋa̱c dee social media ɛn gua̱a̱th mɛni ni yɛn i̱ diaal i̱ gui̱c tɔ̱nɛ. A mal mɛ gɔaa tekɛ yɛ. Bɛ jɛny ɛmɛ ŋäc yɛn ɛ lan ruac ni wän kä puɔ̱nydä ca lar iliw ɛn in kɛ go̱o̱rä bi riɛt ɛ bɛ conclude thilɛ part 2 kiɛ part ŋun ɛmɛ. Kɛ te ni na kä thiec kɛ wen nɛ Gat Bol tin diaal cie bi thiec kɛ kɛ gɔw kɛn ko bɛ la lɔc ram kɛn kɔn wä lɔcdä. Kä ca nhɔk bä wen nɛ cia ben yɛn gat di wä bi yɛn bä lar wen nɛ. Nɛ mɛ jiɛk kä nɛ kä nɛ mɛ ni jiɛk kä yɛ kui̱c kɔn kɔn diaal jiɛk kɛn. Thilɛ ram mi la perfect yɛn ma thil jɛn kua lar wen nɛ. Mi guic jɛ ti mi dee luäk. Mi cɛ dee mi rɛ ŋäc ŋɔaani kä ɣä dee a wen nɛ kɔn ti kɔn kɛ kuoth pal kɔn ni ciaŋ mi jiök ran rɛy tëëk dee wen nɛ ji̱n kuothä. Kun a la pal kɛ pal direction ci rɛ wen mi wa dhɔran kä yɛn te dee ra kam ya dee rueth la puɔ̱nydä nɛ mɛ bɛ la kä GPS, GPS bɛ direct dhɔr mɔ. Ɛ jɛn ku la pal a la pal direction kɛ guɔth bɛ jɛ la thin. Ran pal kɛ wee kuoth tek dee cɛ gɔaa ban mocä kɛ wee mi luni wen nɛ mi dee ŋɔakä direct jɛ cäŋ ɛ wal mɛn ruac kä social media ni. Tëë nɛy ti kucɛ tɛk rɔɔŋ lar jɛ i̱ nyuɔ̱ɔ̱n wiec lar jɛ i̱ yɔ̱ŋ lar jɛ i̱ ŋukɛ ti diaal i̱ ce̱tkɛ rɛl rɔ̱ duɔ̱ɔ̱n ɛn lɛl i̱ liŋni kɛ jɛn kua lat kuɔn nhɔakä puɔ̱nydä kä nhɔakä min cä lat. Kä ŋa̱th rɔ 100% ram mi derɛ ko̱rɛ akɛ jɛn guayä kɛ ɛn mɛ cɛ jɛ kɔ bä lat. Ɛn Gat Bol mi ci nööŋ ɛ gua ɣöö ci nööŋ ɛ duŋ dhɔ anuɔr kä ba luth mi gua ba nööŋ thi̱n. Bi na ben nyuur thi̱n kɛ luth. Nɛy diaal ci kɛn a 100% guarantee kɛ ɣöö nɛ bi kɛn ɛ mɛn ca lat bi kɛn ɛ nhɔk. Mi ji̱ ram mi kɛn ɛ kɔn nhɔk riet mi ci riet ɛmɔ ci ɣöö dhɔran. I̱ cɛ te kɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bi dee ku lar i̱ ka̱n ɛ kɔn lar i̱ ci juey i̱ cɛ ben. Kɛ ɣöö liɛŋ ala liɛŋ ɛ ŋɔak ba nyɔk ala lɔcdan. Ɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ puc mi ji̱n wut i̱ jɛ la protect in ci ruac i̱ cɛ lan mi nan kɛ nhiam. Ca ji̱ ŋäth gua̱n nyaal, ca ji̱ ŋäth ɛ man nyaal. Ci nyaal nath ɛmɔ bi bi gaŋ kɛ buɔth, bi bi gaŋ kɛ kɔc mi dee näk, bi bi gaŋ kɛ juey mi dee bɛ rɛy pua̱ny, especially juey mi dee nööŋ ji̱n. Kɛ ɣöö duŋdu yee duŋdu. Cieŋ mi jiɛn ɛ thätdɛ kä kit cin la jam mi cuurɛ ŋäc jɛ gatdɛ, ɛ gatdɛdiɛn lo̱k katdɛ mi di̱i̱t ɔ. Ŋäc jɛ cɔwdɛ, ɛ katdɛ mi diɛn. La nhɔk ɛmɔ bi rɔ̱ŋ kä kuän ɛ tëë thi̱n. Ɛ ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r ji̱ ram mi ce̱tkɛ ram ɛmɔ. Ɛ the same thing bä kä wut bä bi cɔwdu bi protect, the same thing bä kä ciek bä cɔwdu bä bi protect. Ɛn walɛ kɛ nyiŋ dhɔaaran ti banɛ kɛ lat ban mi lat kɔn kɛ rɛy luth kä ci ma wee kuäth ni kɔn. Thilɛ kɔn mi derɛ bä kam kɔn mi la benefit mi derɛ bi ji̱ thi̱n mi kuäth ni kɔn. Ɛ yɛn wuni ci ti la kɔn kɛ ben lat gua̱a̱ mi kɔn ben kɛ ban rɔ kɔn ben ca leny kɛ ciaŋ kɔn rɔ jɛ ban jɛ bä lat guäth. Mi kɔn ben ba rɔ bi ca leny kɛ dak dak cɛ jiɛk. Ɣöö ba na ben jiök ɣöö dak i̱ cɛ gɔaa. Thilɛ da̱ŋ mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci dak. Gaat ku bikɛ ɣöö luäk i̱ muɔl kä mi wä kɛ ɣöö ja̱l kɔr cɔɔn kɔr mɛn. Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ mɛn i̱ nyi ŋuan. Kä la mɛn ku la kɛn ɛ däk. Ɛmɛ däk ciek dumɔ tëëkɛ kɛl mi gɔaa mi ci gɔ̱a̱r piny mi bi lat gaat i̱ muɔl kä. Gaat kä ciaar dee mi yam kɔɔr kɛ ri̱th ɛn ɛ däk kä kɔ mandun jɛn ba mama. Ɛŋu däk yɛn baba. Mëë däk kä kɔn ɛ baba jɛn ɛ ri̱th ɛn ɛmɛ ninɛ. Nɔmɔ ɛ dɔk thumɛn mi ci gaatkun ci kɛn bi jal tomorrow ko. Ɛn mi bi tuɔɔk mi bi a lam mi ba kɛkɛ. I̱ ji̱ gɔal ŋuŋu i̱ la gaa la kɛn a la däk i̱ ji̱ gɔal ŋuŋu i̱ kɛ nyuan ca nhɔk ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ci nuɔ̱ɔ̱r i̱ ja nhɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ tuɔɔk. Nuɔ̱ɔ̱r la nhɔk ɛ bɛ tekɛ i̱ thor mi gɔaa jɛn ɛ ku ciek la nhɔk ɛ bɛ nyaar ɛ bɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa ba nyam mi gua̱n luthkä. Ba nyam mi luni ɣöö nɛnɛ tëëkɛ luthkä ɛn ɛ ba ri kɛn i̱ diaal di cieŋ tɔ̱ni. Tin bɛ wä jiäk rɛy cieŋ tuacdɛ, tin bɛ jiäk kä community ki, tin bi wi̱i̱ a ji̱ thieekädiɛn. Ci ram bi cɔk rɔ bɛ wä nööŋ buaar. Kɔn nyal la ja yian kɛ la ɣöö a riɛk ram dɔ̱ŋ la lar kɛn ɛnɛ mar a lar bɛ wi̱i̱ a riɛkdä. Ba lar kɛn man ŋi̱eec a gɔaa ca lar kɛn gua̱n. Mi ci Kuoth ɛ lath rɛy yieen kɔn ɛn ɛmɔ mi ji̱n ciek. Mi ji̱n wut mi tekɛ ciek. Protect ciekdu. Bi protect, bi protect. Ŋäc kɔn ti wee yɛn dee raan ciekdɛ protect mi ji̱n wut mi nhɔk ɣöö bi jiɛɛn. Bi wä gör kɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn kɛ ti kɔn wi̱c mi ci cop. Bi ciekdu protect. Kä bi ŋa̱c yɛn ɣöö tuath yɛ ca ka̱m ji̱. Ŋot tëë thi̱n kɛ thil mi ci päl. Kɔn kɛ kui̱c tekɛ nɛy ɛ mi lat kɛn kɛ ti nɛy kɛ dueer kɔ ce̱tkɛ min ti wuni ti kɛn kɛ dueer. Ɛ thuɔ̱k kɛ ruɔ̱n ëëdan canɛ mi cial ɛ culture canɛ jɛ bä päl. Cieŋ mi di̱t mi cieŋ Nigeria mi ni muɔ̱ɔ̱ŋ guala. Sometime la na la rɛ Kuoth la a nöŋ a ram mi bi ɛ bi moc kɛ riet kɛl bɛ entire, my entire day bɛ change. So man di̱t muɔ̱ɔ̱ŋ ni nɛ la mi muɔ̱ɔ̱ŋ ni ni cä la̱ny ci la̱ny nɛ däk kɛ la ɣöö nɛ nɛ ci mi ni ni ci kɛn thuɔ̱k. Ci ram a bɛ luc ki station ɛmɛ lɛt ithinä. So mɛ min jɛ ŋua̱ŋ ɣöö cakɛ lɛ thil lat ɛmɛ ni cä gua̱a̱t tëë riet cä go̱r bä cuɔp lɛr kä jɛ. Tëëkɛ mi latdɛ kä ɣöö jiökɛ na i̱ power, ɛŋu la power? Tëë ruac Kuɔth mi kɔn guic ni yic man di̱t na jiök i̱ ruac na i̱ power, yɛ wä power i̱ jakudan man di̱t ɛŋu la power i̱ lat yɛn. Cɛ wä power ɛ wut, wut ɛ power, power ɛ wut, ji̱n di i̱ power go̱r go̱r power jɛn ɛ. Kä lat kɛ ni ɣöö power, power ŋa̱t kä jɛ lɛl ni la computer kɛ diaal cikɛ shut down. Cɛ wä wut ɛ power. Cɛ wee ley mi cia luny iŋa history bi kuɔn a man di̱t ram la gɔr kɛ buɔ̱ŋni. So ci ni nyɔk a la ci nɔn la kɛn guɛl na. Cɛ wee kan a gɔr kɛ buk. Cɛ wee luny la tɔ̱ jɛ nan kɛ ciek kɛn a gaat kɛ. Ŋuäc ɛ jiɔam nɛn di bi dhɔr ben a tɛk. Mi nan kɛn a nan kɛn bɛ bɛ tɔ̱ ciek. Mi ŋäc ɛ jɛ ka ji̱ thia̱k ni cɛ wee la jiɛn ɛ bɛ na ba̱ny piny ciek wee go̱r rom ba ciam go̱r rom bɛ rom kɛ nɛy tin wä nyieny kɛ nɛy tin wä nyieny kɛ tin bikɛ bi mak bɛ wä nyieny kɛ ji̱ ciek di thiekä. Luny la ciek di la ja gaŋɛ kɛnɛ gat. Bɛ nyieny kɛ na bɛ ben tini puɔ̱nydɛ buɔt. Cɛ wee nɔmɔ ɛ power wut kä. Cɛ wee power mɛ jakɛ wut walɛ. Ci nɛ jɛ wundɛ ti tëëkɛ power cɛ wee this generation nyɛ ruac kɛ jɛ kɛ dead bad ni. So mi ci nɛ dɔl ɛ kɔn ti nyit buny thin ɛ thin. Okay. Did I mute you? Did I mute? Let me see. Kɛp. Yeah, ci ŋa mute. Oh, yeah. Okay. Tëë mi dɔ̱ŋ dee mat yɛ. Ɛ di Nyakiɛrä. Ca wä diɛ mi tëëkɛ move mi la guic bɔ kɛ wi̱i̱dan. Ca wä wutdä ɛ wi̱c. Ciek kɛ ŋuäk. Mäcni baak la wä ŋuäkdu mi ɛ bɛc. Ŋuäkdu mi ɛ bɛc. Ɛ wi̱c puɔ̱nydɛ la rɔ ri̱i̱dɛ. No. Kä jɛn ciek, jɛn gua̱a̱th te yɛn thi̱n, jɛn gua̱a̱th ca yɛ la̱th thi̱n. You got a very important part. Huh? You guys are neck and we the head. So ŋuäk mi ɛ bɛc. Ɛ thia̱k ni ɣöö bi rɔ ri̱i̱t kɛ liw, bi rɔ wul. Cɛ rɔ wuɔcɛ. Ɛ ji̱ dɔ̱ŋ dee mat ji̱. That's the reality. Thank you. Mä ca thia̱k ni jɛ do̱r tëëkɛ kuak ti lakä, malec, cia wuɔ̱w ŋuani cia kä liŋ. Tëëkɛ kuak ti lakä, tëëkɛ wuɔ̱w ŋuani laundry. It's good ɣöö cia mood bɔ. Ko nɛ kɔn la kɛn confuse. Ca jɛn ŋa̱t ɛ, jɛn wuɔ̱w ŋa̱t ɛ wä kuak walɛ wä gäŋ ni laundry, jɛ la ben wanɛ mɛ. That's why. So, ni ko conclude, bä riɛt ɛ ba lat bɔ kɛn ni thuɔk bɔ yɔ, and then ba ŋɔc cuŋ mɔc ja last chance. Gar guys. Gar bɔ. Ala man dit ɛmɛ ŋäc yɛn mɛn kia lar jɛ cɛ dee my entire ŋa̱t kɛ cɛ ɛn cɛ bi car. Ɛnɛ. Ca ben ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ. Ɛ ŋa̱t dee a lar ɔ thilɛ wut buɔ̱m. Dee raan ɛ ben deny kɛ ta̱a̱ kɛ ɛ power wut kä kuɛ la nööni dun kɛ ŋɔak kiɛ ŋu. Ɛ ɣöö cɛ lar ɛ ɣöö power lat kɛ power, power ɛ wut. Mɛ lat ɛ mi cikɛ nɔmɔ ɛ ɣöö nɛnɛ. Gɔl tuɔɔk kɛ gua̱n ɛmɛ cial kɛ jɛ wut. Bɛ kuändɛ bɛ provide, bɛ nyiŋ cieŋni diaal bɛ kä guic. Nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti te thiak thiak te rom gan kɛn ɣöö ba kuän ba thal kɛn ɣöö ŋuc dak cieŋni. Ba jiök min ci nööŋ cɛ dak bɛ jiɛn nyɔk bɛ wä nyɔk kɛ go̱o̱r. Ɛ ɣöö mi ti kɛ ciekdu. Min ci nööŋ mi guic guic puc i̱ ciek mi go̱o̱r ɔŋ nyin ku bɛ bi kun mändɛ kɔ. Bi lat a lɔcdä. Cu nööŋ ji̱ tɛ̈r special kä Western world mɛ wi̱c mɛ. Dee kɔn a lar ɣöö a la kɔn ca kɔn cak. A la cak ca cak kɔn. Kɔn nɛy ti cial kɛ i̱ Sudanese mi ca Africa ni diaal cak jɛ. Kä te kɔn kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö juɔ̱ɔ̱r diaal math kɛn wal. Mi cial i̱ ciek cɛ can kɛ mi cial i̱ trauma. Especially kɔɔth ji̱n kiɛ ca wä kɔɔth ɛ wut. Ciek ɛ jɛ la gatdä ni. Mɛ nhiam ɛn kɔn wut ɛ kɔn nööŋ mi ba bi nyuɔth ciaŋ mi ci jɛn ciaŋ ɛ luɔtdɛ kä ca lä thuɔ̱k kä ciek ɛ puc gat bol ce̱tkɛ mi laari. Ŋi̱i̱c nɛ everything ti nɛ kɛ vision for anything. Ni ɛn gua̱c cɔwdu thi̱n di jiöŋ jiɛ warɛ mi ci wä jiäl duɔ̱ɔ̱m nyuŋ ŋuŋu. I'm not lying. Ŋi̱i̱c nɛ anything, everything we know it. Puɔ̱nykun yɔ̱ŋ keni nɛ kɔn ka̱m password keni nɛ ka̱m ŋi̱i̱c nɛ te läri kɛ computer, ŋi̱i̱c nɛ te läri everything. Ala nɔmɔ ka̱n kɔn ka̱m wut but ca ka̱m nɛ kɔn ca nɛ ka̱m buɔ̱m ŋi̱thkä. Ala kɛ buɔ̱m ciɛr kɛ ciɛr ti gɔw kɛ ŋu but yɛn panykun ca yɛ ka̱m buɔ̱m kɛ luäŋ kɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi thöt kɛ dee yɛn thöt. Mi kɔat kɛ dee yɛn kɔt bia wä nɔ mi jal kɛ gua̱th mi nan dee yɛn jal kä ji̱ yɛn dee cuc dee ni cuc. But mi wa wä lic ni jakɛ lɔc kɛn ciɛr ɛ duŋda. Ŋäcnɛ anything a lɛl yɛn ɔ any plan a lät raan ɛmɔ. Ŋäci jɛ mi ji̱n bi car ca ji̱ ka̱n nhiam guur kɛn raan muɔɔr. Ca ji̱ nööŋ a raan cɛ ji̱ bi nyuɔ̱th nhök. Ti bɛ ben a puɔ̱nydu a jɛn your lifetime partner mi dee bin li̱w ni ji̱ nhiamdɛ mɛn kua la lat kɛ naath mi kuän yɛn. Kä bɛ ben bɛ ji̱ kulɛ bi nööŋ ni ti bi ji̱ kulɛ bi nööŋ riɛk. Mɛn dee ri car ŋu di car mi ji̱n a loc jɔk yɔ ba ji̱ lɛ gua̱n dui̱rkä. Bi kulɛ ni jɛ la ɣöö ku wä cäri ci wi̱cdɛ ni mi ci duŋda jiɛk. But ci nɛy wal te math kɛ ci nɛy kɛ luäŋ kɛ math. Nɔmɔ mi ji̱n ciek mi te kɛɛl kɛ wun mi te kɛɛl kɛ ciekdu. Ala ciek kɛ kɛɛl ciek kɛ mi ŋäc kɔn ɛ wut ɛ kɛɛl. Thilɛ ram mi gɔaa mi leny ram mi da̱a̱n ɛ tet kɛ ji̱. Mi ci mi ma can jɛ bä discuss walɛ mi dee ku nyɔk ni jɛ rep kɔn ɛ ɣöö a ram nhɔk duŋ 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 mi tekɛ jɛ. Cɔwdu mi tekɛ ji̱. Ala cɔwdu 100%. Min bi lɔcdɛ bi jakä tɛth. Kä bi kam min la raan a käm cɔwdɛ. Kɛ ta̱a̱ mëëdan culture mi ca pɛl. Ji̱n raan mi ci culture mi ci pɛl la ji̱n puɔ̱ny ci rɔɔdu lo̱k. Kɛ ɣöö culture ca ji̱ kɛ poth ni gua̱a̱th ëë lath kɛ ji̱ thi̱n gua̱a̱th ëë lar jɛ Nuäär bɛ cieŋ inɛn ca poth kɛɛliw ca jɛ lath thi̱n. Ɛ walɛ mi ji̱n cieŋ bi tek luth bi te cieŋ bi te ciaŋ mi gɔaa cieŋ ku gɔw kɛn. Mi ciek bi culture wec ɛmɛ bɛ bi jiäk ɛ walɛ dɔ̱ŋ bi wut bi kuäthi bi jiäk ɛ la wut mi thil luɔt ti rɛy tëëkädu tëëkɛ curse. Especially yɛn panykun. Bi̱i̱dä nɛmɛ ca kɔk mi ɛn wa waŋ ɛ te cɛ dee ruac. Yɛn cia kɔk kɔk ce̱tkɛ bieyni. Ba cieŋ kɛɛliw kuakɛ diaal naŋ dɔ̱ŋ bi na lɔ li̱w kɛ buɔth kɛ run tha̱a̱ŋ naath bikɛ ɣöö ni dɔari kɛ ɣöö ca ciek kuɔn ci cieŋ cɛ dak. Ɛn ciek ëë ca dek cieŋ mi bɛ bi dak walɛ dhɔr ɛmɔ. Nɛɛkɛ diaal ji̱ cieŋ kɛ diaal bɛ lo̱ckiɛn bɛ kɛ dɛɛm i̱ mɛ nyɛrɛ a ɣɔ̱kiɛn kuɛn. Kä ram ëë ku ji̱ lɛ wä nööŋ mɛ ji̱ dhɔr ɛmɔ ji̱ kɛ diaal kulɛ nööŋ buɔth. Lɔcdɛ kuɛl li̱w ni̱n dee kä kɔk ni ji̱. Kɛ la lar kɛ ca kɔk ni na ca ji̱ kɔk ci kɔk bi lo̱k. Ka̱n kuak luɔc jɔk ci mɛ la ɛ tɛɛ receipt ba i̱ moc 90 day kä kɔn ji̱ America kua ji̱ Canada kɛn Australia. 90 day bi receipt bi jɛ luɔc jɔk bi duŋdu kul wä nyɔk nööni thil receipt mi luɔc kɛ jɔk. Kɛn ti ciet kɛ tɔ̱tɔ̱ ɣöö ti kɛn kä culture wanɛ culture a nɛy ti kɛl kɛl guɔ̱r kɛ culture walɛ. Ba tëkdiɛn rut kɛn ti rut kɛn kɛ. Ba nhök ca jɛ dääk. Kɔn ta̱kɛ kɛ dueer. Ti yɛn kɛ dueer. Ba nɛy tin ki̱i̱p ciaŋ ɛn gua̱a̱ ɛn dee tëk kɛ. Tëkdiɛn ɛn walɛ. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ raan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi ji̱n cieŋ mi jiäŋ rɔ ti power la wuni la ka yian kɛ wi̱c ɛmɛ. Kä bi ji̱ cua yiëëni kä bi ji̱ cua kuɛth i̱ ciɛrɛ kɛ gat mi tɔt. Ɛ walɛ mi ci wi̱cdɛ kä bi nyuur. Ca rɔɔdu ɣöö nɛmɛ ci jɛn culture ëë ca nɔ̱ɔ̱ŋ kä naath. Kä mi ji̱n wun mi ji̱n jɛ mɛn diaal nhɔk kɛnɛ ben ciek mɛ wɛn mɛn ciek mɛn ɔ thim bi ji̱k thi̱n. Kä ŋi̱i̱c ji̱ ca ji̱ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɛn di mɛn ciek ciɛrɛ kɛ gat. Gua̱a̱nɛ gat. Ciek mi ci ji̱ dhɔl. Cia gua̱a̱ ji̱ tek. Wal mi ji̱n wut community kä. Mi ci nɛn nyɛ ŋuŋu kä ci wuk nyɛ ŋuŋu pɛr kɛ nyɛ ŋuŋu ci wuk nyɛ ŋuŋu mi ci kɛn bi läŋ ni ro̱o̱kiɛn ji̱n ba läŋ ni ji̱ ci thil luɔt ji̱ tëëk ɛ cieŋ bi jal gek kä nath ci di kɛ ram mi ŋuɔ̱ny puɔ̱nydɛ. Ci na dee nyuur gek kädɛ. Ɛ wee bi ri jak kä wee bi kilin bi jal kɛ bieni kut ɛ kɔw. A däk ni kɛn kɛn mɛn ɛ puc kɛ wee tin däk ɛ ca buk luk ni nak kä. But ber ala ji̱n mi rɔ̱ŋ ci jiɛn ni ji̱n wi̱i̱ ci ni ciek. Ku ciek du lɛ ba̱ny piny kɛ wi̱i̱ ciek mi wi̱i̱ nööŋ. Ji̱n deri ciek lo̱k ɛ ciek. Kuän di yɛ lo̱k ɛ bi yak bi kuän dɔ̱ŋ bi wä thal kä ŋut ɛ jɛn kuän. Nɛ mɛ ciek kɛ ciek the same thing ɛ wut kɛ wut. Mi jɛn wut mɔ gɔaa ɛn go̱o̱r lɔcdu jɛ. Mi ci ji̱ kuän kä ci ji̱ nööŋ. Bi kam condition ni kɛ ti lot wut kɛ nɛ mɛ ɛ jɛn ala wut alɛ. Bat ɛ walɛ kɛ ɣän di̱t ni ɣöö cuɔmä ni nyiee maar cikɛ riet dämɛ cä laar. Ɛ ɣöö mi ɛ wut ɛ puc. Mi ci jiäkni rɔɔdɛ ɣöö kɛn mɛn community ni diaal dee la̱a̱m mi nhɔk kɛn I don't have problem kä tëë ciek mi laarɛ. Nothing wrong. Ŋak cɛ ɛ la̱r malɛ. La tɔk ɛ ɣɔl nac la jak ɛ ɣöö bä lat ɛ luäŋ gua̱a̱ lat bɛ lat ti gɔw ti lɔcdä nɛmɛ ni bɛ tɛth kɛ thilɛ riɛk ciekdɛ ni mi ciɛ go̱o̱r ti raan gua̱a̱r. Tëëkɛ gua̱ndɛ ma gua̱ndɛ ma gua̱ndɛ ma la diɛlɛ ma la diɛlɛ ma lotdɛ jɛ yɛ duŋdɛ irun mi kuc jɛ lɛ wä nɛn ɛ ti̱i̱ lɛ kɛ jɛ bi lɔcdɛ kulɛ ben puɔ̱t. Ram ma lat kɛ yio̱w kɛ liɛŋ kɛ ruacdɛ. Mɛni ji̱n ciek ɛmɔ guɛn ɣöö bi nyuur kɛ nyuuru bi nyuur kɛ nyuuru bi cɔw duŋ bi ben ɔ bɛ ben kɛn kɛn kɔn ben bi lɔcdu bɛ jakä tɛth bi nyiŋ tɛth kä lɔcdu bikɛ la̱t bi nyinkun yɛn gaatku bikɛ lɛl bat bɛ ŋot bä bi cɔw bɛ ben. La lar kɛ ci ciek ɛ ga̱ŋ la ga̱ŋ ni ci tëëkä. Ti tin mi lat kɔn kɛ rɛy dhɔaaran ciɛ wä ci na yɔ̱ŋ kä ciɛ wä thilɛ na tam kä ciɛ wä tëëk ram mi jiäk. Kɛ kɛn dee la wiak gör gɛ tɛk kä mi cialɛ cancel. Wa yi ŋi̱eec kɛ ɣöö cieŋ cɔwdun ɛ ji̱n ciek kä wa wut ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n cieŋ ciekdun nɛnɛ. Kä kɔn kɛ kɔn nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak. Dee kɔn jiök ɛ ɣöö nɛnɛ ci yɛn wuni nuääri. Thilɛ mi jiäk i̱ yɛ mi ci kɔn ɛ bek i̱ ciök ci na bek i̱ ciök gat i̱ bol nɛ ba bi lar i̱ cia gat rɔm cia ŋu lɛl nɛ ɔ ci jɛn. Ɛ jɛn ɣöö gat mi ci jiɛ mi ci dak mi ci tekɛ gɛɛp kɛ jɛ ci ji̱n bi 100% responsible. The same thing bä mɛn man gat kä. Ŋäcnɛ kɔn di cɛ ni tin cia kɔ kuɛn kɛ jɛ ti ŋot kam kɛ na mɛ walɛ tuɔc kɛ ɣɔk tu kuɔr nyɔk kɛ tɛ jiɛ dɔɔ lɔr mi bec bec ɛmɛ mi wä kɔn yɔŋ thin kä macin wi̱c te na thil. Ni kɛ ɣöö ca rial kɛ banɛ kuɛn kɛ culture. Ca ji̱ kuɛn bi rɔ ben humble ni am nɛni tin ci ji̱ kuɛn ti kɛ reason däkä mi jɔc ɛ tɛny. Mi bi la naath kɛ jɛ. Okay, mi ci bi dam ni ji̱ gaat ci cɔw nɔmɔ. Cɛ ji̱ bi dap gaat bi dam ni ji̱ gaat. But tëëkɛ ni di ci kɔn di̱el kɛ ji̱ mi dɔ̱ŋ lot gaat kiɛ lot kɛn ɣɔk kiɛ cikɛ lot. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ go̱r banɛ jɛ continue kä generation gan kɔn bɛ ŋu la history, ŋu la the new history kä ji̱ mɔ. Mi ciɛ ku jɛ kɛ tɛ ji̱n ciɛk mi guic ni ci bi ci cɔw cɔw du ci bi ku li̱p bɛ ku ben bi ku guic ni jɛ cɔw nyɛ ŋu ŋu ya la mɛth. Tëë la mi jek raan ithi. Is a mean a lot kä my message mɔ pɛl yɛ gua̱ndɛ. A jäl kɛ jal, a jäl kɛ jal, tëëni kɛ ta̱t ci buar ɛ ɣöö te raan kä rɔaadɛ ci buar thilɛ ci mi dee mi kueth mi la ti̱i̱ kä rɔaadu. Ni ɣöö ti̱i̱ kä rɔaadu gua̱l ji̱ luɔth kɛ jɛ, kɛ jɛ ji̱ responsible, ji̱n very strong woman. Ti̱i̱ kɛ buɔth. Ɛ walɛ mi ji̱n wut ba nyɔk ɛ lat kä ciɛw te ga̱a̱c bol thi̱n ɛ lat ni jɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ mi cɛ neni kä kä ca witness. Kɛ ɣöö tëëkɛ mɛn ti can ti te raan dhɔrä kä ciaŋ ji̱ ɛ jiäk ɛ cieŋ mi wa neni jɛ kɛ mɛth. Protect in kɛ jaani, luthdu kɛ jɛ jaani, nhökdu kɛ jɛ jaani. Wi̱i̱ ni ciaŋ kul lɔcdɛ jɛn a gat kä ji̱ go̱o̱ri jɛ bɛ bi wi̱i̱ nhiamdu. Ɛŋu lo̱k ɣä mɔ cɛ ji̱ lɛl di? Ɛŋu cieŋ ɣä jiäk nɛnɛni riɛt ɛmɔ kä rɔaadɛ ci lɔc Kuɔth ɛ tɛth ɛ. Kä mɛɛk ɛ ji̱n kɔn a lar ji̱n ɛ ɣöö nhak ji̱. Kä walɛ bɛ ji̱ bi jiök ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ɛŋu lät nɛmɔ gɔaa ni ɣöö bi jiök kä go̱o̱r ɛ jɛ nyuŋu kɛ nyuŋu bɛ i̱ mat kɛɛl thilɛ mi lɛl a pa̱a̱t mi thi̱n ɛmɔ. Mi ji̱n cieŋ mi ji̱ ciek kuɛn i̱ ciek luɔm ɛn cä ruac ɛ luɔm ni luɔm cäŋ ɛ Baibol cɛ kɛk. Cäŋ ɛ ruac Kuɔth mi ɛ luɔm ɛ cieŋ mi mɛn i̱ yɛn dee bi ni jɛ gaat ken wä nhiam cieŋ man kɛn gua̱n ruac i̱ jɔɔn ɛn i̱ tek ɛ ŋuɔ̱t. Kä ruac i̱ thi̱n mi te ni ji̱n kɛ mɛɛt mi dee bi yɛ ro̱o̱kun gaat kuec ɛ gua̱a̱ bia duŋdun bia la̱t thi̱n. Ban mi cieŋ mi ci kuɛn ɛ ci ɣɔ̱k kɛ cikɛ thöp. Ɛ cikɛ thöp kä ŋuäni ɣöö bi nöŋ nyɔk. Kä ɣöö bi wä nöŋ mɛn. Ti ba jɛ kulɛ dhɔl kɛ jɛ. Cɛ ji̱ jakä ɣöö ku look good. Ci look good at all ɛ cieŋ jäli. Rɛy cuckä, rɛy bɛckä pua̱ny, rɛy ciɛŋkä mi cieŋä kɛ ji̱ thi̱n. Ɛn tëëkɛ mɛn ti cä ɣöt kä tëëkɛ mɛn ti ciɛ ɣöt. Ɛŋu cɛ ben pi̱t ɛ walɛ cɛ ben pi̱t ni ɣöö dee kɔn loc kä ŋa̱t dee mɛ gɔaa. Dee loc ni kɔn kä mɛn gɔaa bi kɛ bi dhɔran bɛ jakä gɔaa bɛ mɛn ro̱o̱kiɛn ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn important ni ciek. Lɔcdɛ la gat mi ŋäc yɛn ɛ mi ŋäc yɛn gat mi ŋa̱r ɛ nhiam man mi yɛ ku riaŋ yɛ luɔth kɛ caap. Bɛ kulɛ ŋa̱r kɔl la tuk ɛ bɛ wä kac ni gɔɔl. Cieŋ ciaadɛ mi kuɛ rɔɔdɛ la bäŋ. La ka wucɛ mɛ gaat buɔ̱r guɔ̱ndiɛn. Kɛ ɣöö tiecdɛ ni mɛ tëëkɛ connection mi gɔaa kɛ ciaŋ cieŋ cɔwdɛ jɛ kɛ jɛ. Mɛni ji̱n wut ɛmɔ la puɔ̱nydu a pol. Thilɛ ram mi liak kɛ ŋuan mɛni kɛ ɣöö tɔ̱ ji̱ kɛ nɛy diaal. Da̱th ɛmɛ rɛ kurɛ protect di. But ci gɔaa. Cɛ ji̱ jakä ɣöö bi ji̱n ɛ ba laŋ ki ji̱ jakä ɣöö dee ji̱n ɛ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Ɛ bä kɔn jiök ɣöö kɔn ka̱n ɛ kɔ̱a̱c lɔc rɛy dhɔaran rɛy dhɔr community kädan ci mɛn cä lar ɛ wän yɛn gaat ɛ kuɔn yɛn ɛ nɛ. Nɛmɔ jakɛ wun i̱ ŋuan lɔcdiɛn kä jiäk kä mi cie wä guic ɛn ca kuɛn ca la̱t yɛn wä. Kɛn ɛn kuɛn ëë ca kuɛnä ɛn ëë. Ŋäc yɛ rɔ dhɔl dakädɛ ɛn ɣöö dak ëëdi. Kä cä kɔn ca̱r thi̱n. Ɛn nɛy ri a kuakiɛn a rial kä ciɛ ri kɛ mi a kɔk. But kä ɣän raan ca kɔk ni raan ɛ ŋuc bi yi̱k ti kɛ thɛy bi lar i̱ ŋut tëëdi ni rɛy tëë. Ram mi ci ji̱ nööŋ ci ji̱ kɔk ɔ tëë mi ci lo̱k jɛ bi jäl jɛ nyɔk bi wä gua̱a̱r dɔ̱ŋ bi wä thi̱n ɔ. Te tini kɛ nyi garan yɛn nɛy diaal ci kɛn wä lɔcdun a lat yɛn nɛy ci na yɔ̱ŋ lat kɛ ti ci sɛn mɛk bia kɔ pɛlɛkä. Ca na jiɛk nɛy tin thil juey ca wee ci kɛn ki̱m go̱o̱r lat ca lat rɛy ruac Kuɔth. The same thing nɛy dee kɛn tekɛ damage kä community ci kɛ ruac go̱o̱r. Video dee my 5 minute video lɛl jɛn kɛn November mëë thar kɛ 2022. Mi ca bi puɔth kɔn 27 kä pay ŋuanɛ. Tëëkɛ nɛy ti ki̱n wäl bärɔw ti ci guic ti kuec mi nɛy ti ki̱th. Lo̱k kɛnɛ kɛn i̱ di ki̱n nɛ nhɔk kɛn. Ɛ wä guic kɛ mɛn ca guic kä community ɛn i̱ jɛn wä guic wä ban ruac kä community mɛm ruac ɛ wal ɛ ci ɛn perfect. Tin ci mɛn diaal wä thi̱n cä wä thi̱n. I learn something. I learn, I learn and I learn and I learn. Ba dee wal ɛ tëëkɛ mi ɛ wä ben i̱ jɛn i̱ kɔ bɛ ben ŋa̱r kɛ ji̱ thiŋ. Cɛɛri kɛ kui̱di mi ram bi gam ni ji̱ raar bä rɛy dhuaar mi ti thi̱n ɛ mi ni ca̱r. Cɔwdu mɛ guic ji̱ ɛ cɛ gɔaa kɛ whatever ca wee cɛ jiɛk jɛ mɔ bi wä tim ca kɛ tim. Mɛ dɔ̱ŋ bi raan gaat kɛ jiɛk tomorrow ɣöö nɛnɛ. Mëëdan ɛ cɛ kɔ rut cɛ kɔ rut nɛnɛ. Ti kɛ nyal bi nyal ri jiök mëë cɛ kɔn dak cuanɛ mɛ ji̱ kɛ jiɛk cuanɛ mɛ cua jiɛk kɛ gɔaa. Ɛ walɛ ɛ raan ti ciekdɛ ɛ raan ŋäc jɛ nyaat ji̱n ca ji̱ ŋäth 100% naŋ nyamɔ mëëdan mi kual kɛ ni ji̱. Ɛ ruet kɛ ni ji̱. La i̱ bi ni thiec kɛ gua̱l wä. Mi ci na kun na wun bi kui̱c nɛmɛ mi ni nɛ lar min ci nhɔk la ruac i̱. Ni ca ci kɛ ruac ji̱ luɔk. Ban mi kuɛn kɛ ni ji̱ kɛ cieŋ dɛr ba lan ni kä pɛɛp ɛ cie muɔɔri. Ba bɛ lar wut ɛmɛ ri̱th ɛn ci nɛ nhɔk bi cieŋ ni bi cieŋ ni ban mi kual kɛ ni ji̱ kɛ ruet kɛ ni ji̱ ba i̱ thiec i̱ yɛn cɔw ci nhɔk bi na. Kiɛth mi yɛn a luɔc jɔk bä kɔɔr ɛ luk ba wä lär ni min ci ŋäth. Ji̱n ba biɛ bi jiök ɛ ɣöö ɣän ɛ cä ben kä ɣän bä ji̱ bi mɛk ɔ ɛ cikɛ ciɛ maari biɛ cieŋ ɛnɛ kä biɛ cieŋ ɛnɛ. A kɛn a pɛl rɔ kɔn kä special yɛn iri cian ɛ kɔk so bia lockun bia jakä ɣöö bikɛ kɔc. Ban mɛn diaal karɛ luɔl mi di̱i̱t. Karɛ luɔl mi di̱i̱t ni kɛ yɛn ciaŋ jiɛk ɛmɛ. Duŋni mɛmɛ cɛ lɛ jiɛk nɛmɛ jɛn ci la balaŋ ci diaal kɛ balaŋ. Ciek dumi cia gaatkun cia kɛ dapɔ ca ji̱ nyɔk kɛ muɔc kɛ giep mi thilɛ mi pɛr kɛ jɛ rɛy tëëkɛ kɛl ɛmɔ kä rɔaadɛ nɛny ci diaal kɛ gɔ̱a̱r. Ɛn walɛ bä cɛ gɔaa bä kɛ ɣöö nɛnɛ ci kɔn ŋu bä kuɛn kɔn rɔ community ci kɔn rɔ bä kuɛn. Mi jɛ da̱k nyɛ ŋuŋu kä jɛ da̱k ŋuŋu yiëë bia bä kuɛn. Cikɛ lɔar kɛ ni di nɛy tɔ thil mi lɛ nal naŋ. Ɛ ɣän mi ŋot ɛ kän kɛ wä lɔc nath. Gatbol, thank you for your time. Kɛ ci lɛ go̱r ba lɛ bɛ plan yɛn gaat ma diaal ti ci ben wun ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Banɛ niɛn kɛ wär mi gɔaa mi ŋot ɛ tëë ram mi kɛn wä lɔcdɛ yɛ kɛ kɛn mat kɛ lɔc nɛn diaal. Ɛ loc kɔn kɛ kɔc. A loc kɔn kɛ kɔc bat min bi gɔaa kɛ community dan canɛ nööni jɛ ciɛ man dan man ni kɔn mëë ci kɛn ɛ däk ni kɛn ɛ guɔn ni kɔn lar kɛn ɛ däk ɛ guaar. Wut ɛ wa mi ciek ɛ däk la mi jɛn wëë kuɛn ba wen nɔnɔ nyaadun cɛ kuɛn ɛ la mɛn ɛ däk ɛ kɛ ciɛ history. Ciek tiek ɛ ciön mi jiäk cialɛ kɛ. Ciöt cialɛ kɛ bɛc kɛ bɛc mi jiäk mi ka̱n mi nɛn jɛ la ɣöö you not comfortable. Lar yɛ ŋuŋ wut tɛk kɛ mi kun. Mi nyuɔn cieŋ. Ŋuŋ wut tɛk ciek yɛ jiäk yɛ kɛ mi kuɛn tekɛ ta̱a̱ mi di̱t mi ka̱n mi nɛn jɛ. But a jɛn ɣöö kɛ ciɛ ɣöö jiäk ɛ ɣöö ciek mi ca guäl nyɔk kɛ gua̱ndɛ. A jɛn iku ɣöö nɛnɛ mi ciɛ jiäk ɛn kɛ ɛ nyɛ dhoori kɛnɛ ɣöö ɛ nyami ɛ ciek mi ca kɔn kuɛn wän pɛr kɛn. Ɛ dua̱a̱ŋ tëëkɛ ëëdi ki tëëkɛ nany di ca dap kɛ gaat wäl alɔŋ ɛ nhɔk yɛ ro̱o̱kun ti yɛn kɛ kɛl bia lat kä table nhök puɔ̱nydɛ. Cɛ ce̱tkɛ yäŋ man dɔ̱ŋ kɔn can min ɔ nhak ni rɔ̱dan my last word. Mi̱endɛ ni mi cia li nhök ala nhök thilɛ gua̱a̱k wëë thi̱n. Nhök is never go away. Thilɛ gua̱a̱th mi la wëë thi̱n nhök la stick la dɔp ɛ kä mɛ ca dɔp thi̱n ɔ. Ala yiëk kɛn a luat. Luat a ram mi ci nɛn ni ji̱ di rɔ tul. La kɔn a nɛn tɛm wi̱c kɔn social media. Connection luat luat ci nhök. Yeah. Tha̱a̱ŋ kɔn ciek mi ciek a tɛk kɛ one day. Cɛ wee i̱ cɔw dee ŋu guic nyam mɔ jiäk rɛ ca jiäk wut cɛ jiäk cɛ luat gi̱ jɛ mu yɛn ka raar rɛy thɔr biɛl bɛ par wee bɛ rɔ mi te du. Ci wee kulɛ dɔl. Yep. Ca jiäk cɛ jiäk nɔ mani a luat ni jɛn ci luat ni jɛn kɛ nyam mɔ mu yɛn ka raar bɛ ruec tɛ ka duur raar, I'm telling you. Ji̱n kɔn nhɔk ni ji̱ bi lɔ duɔth ni ji̱n. Cɛ jiäk ni kɛ min in dɛ kɔŋ tɔ̱ tɛ, I'm telling you, rɛy pa̱a̱t kɛn amɔ bi wä luc ni ji̱ rɛy lɔaacdɛ bɛ mɛn ci tuɔɔk ci dee a tɛk ɛnɛn bɛ mɛn ci dee bɛ rɛy cɛr kɛ dee bɛ jiɛn. Ala i̱ luat kɛnɛ yiëk ka thi̱n bi raan yi̱k kɛn gua̱a̱th ɛmɛn tɛmɛ bi tɔ pur ruur bi nyin ku diaal bikɛ la̱th thi̱n yiëk kɛn a luat, I think pɛr kɛn. Bi yi̱k bi yi̱k bi yi̱k bi yi̱k ala nhök thilɛ gua̱a̱th mi wëë thi̱n dee yi̱k ɛ teni kɛ run go̱o̱r kɛ ro̱o̱kiɛn. Ɛ jɛn the first one ɛ cɛ yi̱k ɛ jɛ bɛ nyam ɔ bɛ go̱o̱r cɛ giɛp a ban tiɛɛl ca naŋ cieŋ mi dɔ̱ŋ. Ɛ ciek bä mi cɛ wut bä mi cɛ nhɔk bä bɛ teni thi̱n bä bɛ teni thi̱n ba dee wä nhök ciek kula ruacɛ. Ti tini kɛ nyiŋ dhuaaran lat kɔn kɛ nyiŋ community kädan. So cua ji̱ guic ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat i̱ kɛn yɛn kɔn jiɛk. So yɛn juɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn ti guic kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ thok nuääri la community da thil mi ci jiɛk kɛ gaat i̱ kɛ thi̱n they protect us. Thilɛ juath ji̱ kɛn kɛ nööŋ nɛy. I'm just do the advice kɛ ɣöö tɛ kuoth mi di̱t jɛ tuɔɔk i̱ thut i̱ ni̱th ɛ kɔŋ. Lar kɛ yɛ ca wä wun nuääri tekɛ nɛ tekɛ nɛnɛ. Mëë ta̱a̱ kɛ wut. Malɛ, malɛ. Malɛ. Tëëkɛ can mi yɛ jiäk i̱. Inɛ nɛ tëëkɛ cɛ yɛ jiäk i̱ buk i̱ ca wen ɛnɛ nɔ lɛn ɛnɛ kä kɔn pɛn amani. Wut ɛmɔ lɛn ɛ kɔn pɛn kɛl cɛ yɛ jiäk i̱ buk i̱ kä bi̱n yɛ jiäk bakɛ Nebraska ti kɛ run ti thin ɛ takɛ 19 years ca kuay ben kä Texas cɛ ja̱a̱ ca okay. Ca liŋ i̱ wut i̱ nuɔ̱ri inɛ nɛ cieŋ kɛn mɛn nuɔ̱ri jiäk cieŋ kɛn nyɛ nuɔ̱ri jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ala cɛ anaŋ min in dial ɛn cä gaak kɔ ɛn ɛn gua̱n gaak. So cɛ gaak cɛ car ɛn mi ci wi̱r ca cɛ wänɛ ma lat cieŋ nuɔr kɛ kuc. So cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk cɛ bi lat ca jiök wun nuɔr kä. Cɛ jiök wun nuɔr kä. Ɛ wun mi ci ciek jɛ nuɔr kä cɛ nhɔk ni jɛ ba naŋ a rat dɔ̱diɛn. Ca jiök wun nuɔr kä cɛ raan cam ci lɛt bat wun nuɔr kä mi nyɛ nuɔr kä nɛn ya naŋ a jur la a go̱rɛ bɛ wa cam a dee juɛl cam cɛ lar a wa. What wrong with you? So kɛn ti ci karan yɛ ɣöö nɛnɛ ci ɣöö yɛn nɛy dee community dɔŋ a li wun nuɔr wun kɔ thil kɛ problem ti juath yi kɛn kɛ nöŋ rɛy dhuara. Is lera advice dhuara gɔ kan kɛ wun kɔ dɔgɔ so ga. Nhɔk nɛ ɣöö nɛnɛ mi cakɛ da̱k i̱ yɛ ɛ dhin nyɔk yɛ. Kɛ nhɔk yɛ ku yɛn ɛ forgive. So respect dun kɛn ɣöö kɛ yɛn kua̱r kä yɛ la rɛw Kuoth tɔ̱n ŋa̱c jɛ ɣöö wiɛ ka thil nɛ tiek kɛ gaat tin ci nɛ. So ŋa̱c jɛ so bɛ kɛ gua̱a̱th. So kɛ gua̱a̱th. Oh, wow, wow. Thank you, Sister Buk. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ca yi nyimuɔr cɛ ben wur cɛ ben ni jɛ nɛn. Cɛ gɔaa lo̱ŋ. Ben wur ciɛ nɛn cɛ ben. Ŋa? Ben, nya ben wur. Ɛn ben malɛ, malɛ. Martha. Malɛ, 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 Martha. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Hi, beautiful. Welcome, welcome. Tëëdi kɛ ji̱, mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t. Yeah, so very good. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ko ci ben. Thank you ko ci ben. Yɛn ɛ diaal bä ko tha̱a̱ŋ nath kɛn dee ben ka cɛ kulɛ tɔ̱ɔ̱cɛ. Ɛ tɔk piny mi gɔaa lo̱ŋ. Cɛ jɔ wɛl dɔ̱ŋ cɛ bɛ yɛn guudɛ bɛ ben ko kɛn tin yar kɛ community la gɔl ni kɛ wala ni mi ci community yar. Okay, dee na kul dee bal di, dee na kul nɔk di, dee kuen dee kul dee thin, dee rɔ kɔn nɛk di. Okay. Nhök kɛnɛ luat kɛ yɛk cakɛ mat kɛɛl la wä kɛ guul. All right. Ci ti buk ci ti gɔw ci lat kɛ kɛn cɛ kɔ lat mi dan kɛ ci kɔ lat bä kɔn dial lat kɔn kɛ luat. Ɛ yɛ liŋ a rɔ mi rɛ mi yɛ rɛ mɛ kɛ bä camera rɛ gɛ gɛ bɛ liŋ a yɛ. Okay. Luat kɛnɛ nhök ala wä kɛ guul. All right. Ɛ kɛ yɛk ti kɛn wä kɛɛl kɛ guul loŋ luat iran ci nhök. Mi yi̱k duɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱c jɛ la tëëkɛ ta̱a̱m bɛ jiɛn kɛ jɛ. So luat kɛnɛ nhök kɛ gööl ci kiɛ kɛl ca confuse right now wa kɛl. Anyway, topic dan ci liŋ, sister Ben Wur gano ci Ben bä. Bi nyimuɔl biɛl bi luɔk. I think diɛ jɛ ci liŋ topic jɛn kul ben kɛ ji̱ mɔ. Yes, ca liŋ thilɛ riɛk. So bi moc kɛ gua̱a̱th ku nɛ tam dun tiɛn kä Central Time and then bi ruac kɛ gua̱a̱th nhɔk mɔ mɛn gua̱a̱th kɛ tam du. Any welcome to the show. Ko ci na join tonight. Any ba yi moc kɛ riet. Ŋɛ gua, ani thank you. Mal yɛn diaal. Mal ŋɔ. Dor cɛ lɔcdɛ cɛ bɛr. Ca dɛ ɣɔn diɛ wä tɔ̱ɔ̱cɛ nin, but tin lat yɛn kɛn diaal kɛn gua̱thkiɛn. Cɛ ji̱n Martha Buk. Dee lar ɣöö cu cuŋ kä mi lätdi. Ɛn tëk la ja gɛy ram kɛl. Bi ram ɛ gua̱a̱r ɛ lat, bi ram ɛ gua̱a̱r ɛ lat. So go̱o̱rä kɔn diaal. Ɛn community dan cɛ tuul. Kä ci kɔn ɛ bi luäŋ. Cɛ mɛn te kam nan kɛ gaadi. Cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ. Ɛn generation nan mɛ cɛ dueer cɛ nyuath already. But ca ruac ca dee päl. Kɛ gaat ti kɔn wä kɛ ben kɔran. Go̱rɛ jɛ bi kɛn mɛn tuɔɔk bi kɛn ɛ ŋa̱c. Cɛ ɛn tëëkɛ tam nyam mi tɔt mi ri thin mi thiec kɛ. Ɛ dhɔl ri thin dhɔl Jamaica ni. Ca thiec ɛ ɣöö nɛ gua̱a̱ndɛ det thin kɛ gua̱a̱ndɛ tekɛ nhök thin. So cɛ lar cɛ go̱r dee det kä Sudanese community kiɛ Nuer community. Kɛ wee in kua man tweet kɛ jɛ gua̱n. So cɛ go̱r dee i̱ dee wä treat the same way ɛ cɔwdɛ. Kä kɛn ɣöö kɛ different generation ci kɛn a ŋäc cikɛ dual kɛ ta̱a̱ nɛn kɛn gua̱nikiɛn lɛl kɛn manikiɛn kä jɛ. Ɛn jɛn bɔ mi cär kɛn ɛmɛ dee lar i̱ problem cɛ te kui̱ kɛl. But di̱dɛ tëë kä ga̱a̱di. So ɛ cäŋ ba nɛy lɛ bul bɔ. Kɔn nɛy la bak ɔ bak ɔ mi jiɛk rat thi̱n mi guic i̱ ɣöö ji̱n gua̱a̱dɛ. Ji̱n mi guic i̱ duɔ̱ɔ̱r ɔ feel jɛ kɛ yi̱ ku yɛ thuɔ̱k cu dual kɛ latdɛ. Ɛ ji̱ lo̱k kɛ ji̱ nyiɛr kɛ ji̱ guic kɛ la mi thil luɔt ɛ ji̱ guic kɛ la mi kui̱ny ŋɔak. But min lɛ di ŋi̱i̱c ɛ lɔcdu ɣöö jɛn thuɔ̱kdɛ. So run bi ram mi dɔ̱ŋ bɛ ji̱ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ min yɛr ciaŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ci na ben ro̱l ɛmɛ. Ci yio̱w cikɛ te thi̱n. Wut ɛn i̱ ciek ɛ go̱o̱rɛ kac kɛ jɛ raar derɛ kac raar kɛ jɛ. Mɛtdan kä Africa mi ci kuɛɛn. Mi ti yil ji̱ lɛ la ɣöö go̱o̱r mä nɛn kɔ̱kiɛn mi ci dhɔm. Ba ji̱ rok. Kä ba cieŋ naŋ ɛ gua̱ndɛ. So ɣɔk ni dee cam ɛ gaatku ba kä naŋ. Kiɛ ni mɛ tekɛ ji̱ mɔ ba i̱ moc kathara. Kä mɛ dɔ̱diɛn mɛ bi ciötdu bɛ jiääk. Ba i̱ guil a ram mi thil luɔt kä community. Kɛ däk gɔl kɛ ram mi määth ni jɛn. Nɔmɔ la tëë thi̱n. Kä mi ji̱ ram mi ci kuɛn bä nyɔk. Mi ji̱n go̱ri kɛ nyal ci ŋar kɛ nyiɛ nath. Mi ci nyal ciɛ wä go̱r. Ba i̱ jiök i̱ bi kuɛn kiɛ bi problem bikɛ tuɔɔk ti bi na rɔ̱diɛn näk thi̱n. So guamɛ thil ram mi thiec ran. Tɔ̱ ji̱ kɛn i̱ ciek kɛ nhɔk mɔ. Ɛ cäŋ mi ci lɔcdɛ dɔŋ ɣöö go̱o̱rä ni cieŋ i̱ bikɛ gaat kiɛ rɔm bikɛ tekɛ family mi gɔaa kɛn jɛ ram mɔ. La ŋuaŋɛ bɛ give up. Ala case mɔ la dee lɔŋ kä wuni. Africa mëëdan te duŋ ŋuani ti thi̱n kɛ wuni control. Kɛ ci kɔn ŋuak bi lose. Ci na ŋar alɔŋ nɔ kä Africa. Cäŋ mɛ la wa i̱ yɛ culture. Culture cɛ tɛn nɔ. Africa la kuɛn wuni tin tekɛ ŋuak alɔŋ mi ti kɛ ti ŋuan. Ɛ ji̱n kuäär kiɛ dhɔrun tëëkɛ riaŋ mi di̱i̱t bi kuɛn. Ɛ kuɛn ɛ kath kath ɛmɛ thilɛ jɛ thi̱n. Kɛn ɛ jal ɛ di̱i̱t ɛmɛ ci na wä wanɛ nɛy diaal cikɛ cua mäth la wä mäth wuni kɛ män. Nɔmɔ thilɛ jɛ kä kɔn ni. Mi ciɛ dämuɔɔr kiɛ ciɛ watdu kä ciɛ cɛ caŋdu thilɛ mi la yath thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛmɛ ca na jek thoŋ kɛ na bi raan maar kɛn raan ciɛ maar baŋ. I̱ yɔ bɛ rɔ tɛn a rɔ tekɛ kɛ dɔ̱diɛn. So nɔmɔ ci kɔn a bi luaŋ ciɛn mi ca wä car rɛ la luaŋ ni ji̱ thi̱n. So ɛn tɛmɛ ca tha̱a̱ŋ män tin kula ŋuk. Raan a lar i̱ caŋ a bi yak. Kä raan a lar ɣöö ci lɔcdä bi jiath bi gaat kä ŋä guic ɛ jiath lɔcdä thiaŋ nuɔnɛ nɛ ram mɔ bɛ dhil wä bä lo̱ny nyuur kɛ gaat kä. Kɔn duɔr mi tɛn dɛr mɔ la thiaŋ nɔ di tɛn ɔ cäŋ jɛn kuän mi ɛ kuän mi jiɛk cäŋ näk buɔthi. Tëëk ram mi la lar cɛn bi cam thiaŋ ni liaadä. So jɛn ta̱a̱ tekɛ tha̱a̱ŋ män ti ŋuan a ro̱l ɛmɛ. So mi ji̱n ciek mi la ŋuk bi lar thiaŋ ni nyuur a duel kɔn gaat kä. Kɔn wut ɛmɔ puɔ̱nynɛ thilɛ mi gɔaa mi bi gaat ku jɛ jäk kä jɛ. Mi ŋi̱i̱cɛ ni gaat, either kɛ gaat kɛ tin daapɛ kiɛ kɛ gaat jäl kɛ ji̱n wänkä. Thilɛ mi gɔaa mi bɛ kɛ direct kɛ jɛ. Mi bɛ nyuur cäŋ ɛ bɛ gaat jiɔ mi wi̱i̱ wä di̱t, bɛ gaat jiɔ wi̱i̱ wä di̱t bi ni mi lɛl. Kiɛ bi gaat ɛ guic i̱ gua̱a̱r mëëdan i̱ la lɛl ɛ nɛmɛ cia̱a̱n. Ca pi̱th ɛ maar kɛn gua̱a̱r. Ŋa̱cɛ gɔɔy gua̱a̱ran, ŋa̱cɛ gɔɔy maran. So ta̱a̱ kɛ example ti ŋuan ɣöö bä nyuur rɛy gan kä walɛ rum ca rɔ ma maar kɛn gua̱a̱r. Mi ciɛ jɛn dɔ̱ŋ dee tekä pa̱a̱t ni right now. Dee ram mäth kɛ kɔaŋ kɛ gua̱a̱ ɛ bɔkä. So dee cäŋ ni gua̱a̱ pa̱a̱t ni dee gaat kä dee guic like nothing. But ko ca ŋä nyuur nhök dieth kä the same way kä gaat kä too. So ɛn tëk cɛ rɔɔda lät ɛ ba min jiäk ni tin la ji̱ ri gän tämɛ kɛ gaat. Kɔn gaat tin ci kɔn kɛ dap ro̱o̱l ɛmɛ. Ci tëkdiɛn cɛ bi gɔaa, ci lɔcdiɛn bi tɛth, dɔ̱ŋ bi tëkdan ɔ gɔaa ɣöö mi cɛ lɔcdɛ dɔŋ ɣöö tëkdɛ, tëkdɛ. Kɛn ɣöö mi cɛ rɔ wä jɛ partner mi gɔaa, mi liŋ kɛ rɔɔdiɛn kɔn kɛn, ci kɛn bi tekɛ ta̱a̱ tekɛ kɔn ta̱a̱ thil luɔt ɛmɛ. Ta̱a̱ ɛ, ci na rɔɔdiɛn luäŋ bi raan a lar bɛ gɔl ɔ dɔŋ ɛ gaat kä, gaat ɔ tɔ̱tɔ̱ni. Cäŋ cakɛ dak kɔn ɔ mandiɛn, bäkɛ kecä kä. Cäŋ cakɛ dak kɔn ɔ mandiɛn, bä bɛ rɛydiɛn. So ci ɣän la guɛcä jɛ, jiäkni kui̱ wuni lɔ̱ŋ kä kui̱ män. Ɛn kui̱ män tëë thi̱n bä pi̱c, te nɛy kɛ män ti ciɛ lɔcdu ɣöö di thil freedom. Ɛn freedom puɔ̱nydɛ, ley te thi̱n kɛ pek nindi. Mi ci gua̱a̱th nyiɛtdä ciɛ bär. Ci age 20 ciɛ bär. Ci cop kä 30 plus. So thilɛ freedom mi go̱o̱ri. Freedom ni gaatku, freedom ni cɔwdu. So ɛn ciaŋ cɛ nyuath kä kɔn, kä generation nan kɛɛliw. Cäŋ mɛ la kɔn a ɣɔnɛ, ci kɔn a bi luäŋ. Cɛ dueer, cɛ rɔɔdɛ dueer. Cɛ ji̱n gat bol i̱ ga̱a̱c di jiök i̱ thank you. Ɛ ji̱n wut mi te gɔɔlu, luth nɛ yi lɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ciɛ dee lat ruac mi ciɛ nɛ mɛ. Kɛ dee ji̱ nyiir bä, dee wä ruac ɛ nɔ, kɛ gɔw, nyin kɛ wä bikɛ gɔw ɛ ji̱n. Nyin kɛ wä bikɛ gɔw ci tëk ro̱o̱l ɛmɛ ciɛ liŋ. Ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu go̱o̱r ciek ɛmɔ, ŋu go̱o̱r gaat ɛmɔ. Ɛn gat di yɔ cäŋ wee wä nyan ɛn gat nyän kɛn bä cäŋ di dieth kiɛn da̱r wä thi̱n ko tha̱a̱ŋ gan kɔn. Guic kɛn kɔn ala nɛy di thil luɔt ko te kɔn kɛ accent. Thil ti ŋuan ŋäc kɔn kɛ lɔ̱ŋ kä nyin wecä mɛ. Ji̱ wi̱dan canɛ bɛ la wä ni ji̱ lät, la wä ni ji̱ lät, la wä ni ji̱ lät. Tɔŋ ki̱n wä duel gɔrɔ. Lɔ̱ŋ ci bok gat dee ciɛ dee kuɛn biɛ ŋa̱c ji̱ ŋu go̱r kɛ duel gɔrɔ, ŋu cɛ mithä. Tɔ̱tɔ̱ ni dhɔl gat kɔn kɛ kɛ. Ben mi kä bi gɔɔlu nyuur gɔɔlu yɛn ciekdu. Ŋudɛ dee tëkdun dee rɔ gua. But then gat dee ci kɛn nyuur go̱r ti gat dee ti ŋuan. Cɛ ji̱n buk ca nhɔk ruac ci lat ɣöö ba ji̱ nöŋ juak, ba ji̱ nöŋ tɛri. Cä gua ti diaal a lat inhɔakä kɛ lɔ̱ŋ, even cäŋ ba kɛ naŋ personal nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ ɣöö bi raan ni nöŋ juath bɛ ji̱ nöŋ rɔl. Ciɛ mi gɔaa nɔmɔ cäŋ ni nyuur mi ji̱n cieŋ mi loc dɔŋ pic ɣöö lot ni jɛ go̱o̱r ni bi tekɛ cɔw. But kärä luɔt ji̱ bi nyuur. So cäŋ ba ji̱ cɔl a lär kɔn män in kula jiɛn a tɛ bi ŋuɔk a ɛ jɛn lär, ɛ jɛn lär, thilɛ lär mi la dap. Mi dɔ̱ŋ ca ŋäc ɛ Nuer community. Lär cɛ ja go̱o̱rɛ bɛ dap kɛ wec mi tik kɛ wal. Lär la go̱o̱rɛ jɛ bɛ puɔ̱ny rialikä. Bɛ tekɛ fan. Bɛ wä ni gua̱a̱ go̱o̱rɛ mɔ. Ini mɛ lätdɛ mɔ, ini mɛ go̱o̱rɛ bɛ tɔc kɛn ram mɛ nhɔk mɔ. Yeah, dɔ̱ŋ jiäk network dä, cieŋ mi dap gat. Yes, cieŋ mi dap kɛ gat. Cieŋ mɛ luɔt ni jɛ wä nɛ nɛ. Bɛ tekɛ cieŋ. Ɛ tɛmɛ cɛ kula yak la mi ci dap kä raan. Bi cu guic la ɔ tëëkɛ gaat kɛ ni wänkä. Ɔ jɛ kɛ jɛ jäl wänkä. So ɛn ciaŋ jɛ kɛ jɛ yɛrɛ yɛn. Ɛn cɛ mi ruac ɛlɔŋ thaak weekä ca wär, but 50 cent ni tɔt tin kɛn go̱rä bi yuɔr thi̱n tɔ. Ɔ ɛn ciaŋ kui̱c in di̱t tiet ɛ thi̱n bi kä gaat i̱ ca yɛ rok mi cia dhɔm. Thilɛ kueth dee la wa i̱ gat ŋu ŋak ɛn daani ca gɔl ɛluäŋ. Thilɛ kuän ɛno̱o̱ŋ ɛ cäŋ wëë kuän ka̱m män te wëë go̱o̱r raar kiɛ nyier wëë go̱o̱r raar. Thilɛ jɛ thil ram mi gaak yɛ. So jɛn mi jiɛk kɛ ŋɔak kä te ni yɛn kɛ buɔ̱m kä nɛy mi cɛ wä bä na kä ɣöö nyieny ni raan kɛnɛ raan. Di̱t ni buɔ̱mdun ɛn ɛmɔ youth yɛn ɛ youth tha̱a̱ŋdun ɛ. So kɛnɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö culture Nuäri mɛ wal rɔm yɛn ɛ thi̱n mi jek i̱ ciek ɛ tëëk kɛ gaat. Biɛ lɛ like nothing, biɛ lɛ cärɛ kɛ used car. So mi ni kɛ tukdɛ mi guic yɛ used car ŋu wi̱i̱ thi̱n, ŋu wi̱i̱ rɛ direct problem ni kɔ. Mi cɛ wä rep kɛ ni riɛk. Bɛ ji̱ no̱o̱ŋ, bɛ ji̱ ben control. Bɛ ji̱ ben control kɛ ŋɛɛcɛ ci dak go̱rɛ nyɔk. Cɛ go̱r bi jal gatdɛ mɛ nyɔk. Cäŋ mɛ la wa dɔŋ i̱ te mi lɛl child support, child support is nothing. Ti lɛ di nyin kiɛn kɛ, nyin duel wal kiɛn, nyin duel gɔrä kiɛn. Kɛ jɛ diɛn kä, mi ji̱n good mother. Bi tɛ kɔr ɛn käci kɛ kä. Mi ji̱n good mother cikɛ bäny piny ni caŋ wi̱i̱ kä pa̱a̱t ni. So ji̱n mi ci wä rɛy nath thilɛ ji̱ life. So ŋuan gan thɔŋ mi ja raar. Kuɛ lacdɛ kuɛ enjoy like it's nothing going on, like cɛ rɛ mi thilɛ mi tuɔk. So run wä gaat wä dit kɛ wä claim mi tëëk kɛ gaat. I̱ yɔpä mi ci ciek ku ŋuɔk bɛ wä ɛ jek ɛ jɛ jäl wän kä. So mi jek ɛ jäl ɛ ji̱n really mɛn ŋu wi̱r ɛ la̱th thin ɔ. Mi ji̱n wun mi thuɔk ŋu wi̱r ɛ la̱th thin. So kɔn tëë ti ŋuan di jiäk ɛlɔ̱ŋ kä community dan te culture tëë thi̱n. Kɛn yɛn ta̱a̱ freedom mi nɛmɛ, freedom wa kam ŋä ni ɛn kɔn män thilɛ nɛy freedom at all. Freedom jak kɛ yɛn gatdi. Kä bi raan ben kä ji̱ bɛ rɔ ben cuɔt. Bɛ ji̱ pɛl, bɛ ji̱ la̱t ti diaal mɛ kɛ mɛ. Ciɛ jɛn tharɛ. Ŋɛɛ jɛ ci stuck already. Thilɛ gua̱a̱k go̱o̱r wä thi̱n. Bɛ ben nyɔk ni ji̱ kɛ nyuur bɛ kulɛ kuɛ lacdɛ bɛ kulɛ wä play. So ɛni a ci bi kap ci duŋ wut ɛmɛ cä kɔn liŋ wa. Ɛ wut i̱ ca thiec i̱ duɔr yɛ ŋut däk ciek du mɔ cɛ ci wä ni wath ni lat ɛ luɔt däk ciek dä. Cɛ wä mäni min ci na ruɔt kɛn diaal kan ni pɛn kä puɔ̱ny lat ɛ ni tin ca duer kä. Ɛ jɛn cɛ ri kɛ case kɔn tini community dä kɔn ɛ kɛ tit. Dee kɔn kɛ tit kɛ guamɛ ci na rɔ luɔc piny, ci na dit, ci na grow. Mëë dan ka Africa cäŋ ti run 14, run 15 mi ci dap. La ra guici la mother ɛ cäŋ kin dap kärɔ mi gan muɔr ci ɣän ram mi guɔr kɛ ta̱a̱ run 8. So gua̱a̱th tëë dee jɛ ma lɛ dee nyin män. So la dee tin dee mar kɛ ma lɛ dee nyin wuni ɛn la tin dee mar kɛ la jɛ kɛ rɔ la mother ni kɛ age 8 ta̱a̱ kɛ run 8. Mi̱ethä kɛ, puakä kɛ, tiɛtdɛ kɛ, kɛ mac tiɛtdɛ kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r. So la kɛn lɔc ni gaat du ci lɔc ben kɛn dit ɛn guamɛ ci na dit. Lɛl na kɛl kɛ gaat la gaat guɛc kɛ la rin ni na. So cɛ kɔn dhal mäth bu gaat di jɔn ji thank you. Kɛ gaat bol gaat di jiök thank you kɛ ca kieth mi ca nöŋ nhial. Community wä ba gɛr la la ji̱ kɛ cɛ mɛn ca lat nɛy ti ŋuan mɛn dan. Ɛn di jɔn ni jɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ cɛ mɛ tɔt mɛ ca la ben mat thin. Wow, thank you. This is Ben. Thank you very much. Ci ti kɔ ci ti yɔ ti lɔŋ bä duŋ do bene ko ba ko rut bä. Ko lɔŋ bä. Yɛn bi na til te kɛ change ku ne. Ne ma yɛn the root of the community men yɛr na ka ca pɛl. Ca lat. Wuna wala ca lat. No, lo ko lat ŋɔni. Ci ko lat ŋɔni mɔ ko jɛn na kɔn. Ko ŋɔni ne din ye din la ni ti jiɛ. They don't want to come talk about it. That's the reason why. La puɔ̱ny thuk ca gɔl. Cäŋ ji̱n gɔl i̱ bul la bul wi̱ni jɔk. Thok kuany. Ŋa̱ŋ ni diaal bi ben ni kä thuɔk kɛ thuɔk gɔ̱a̱n ni jɛn. Kɛ raan mi jɛli puɔ̱ny ti kɛ ciöt ti mi jɛli mi ji̱n ben ti a ji̱n thuɔk kɛ jɛli ruac yi̱th ti ben ni ciöt ruac yi̱th ŋa̱c kɛ ji̱. Ram kɛn in nɛn ti in nɛn a ji̱n thuɔk ɛn thuɔk buk kɛ thuɔk. Dämandan ni kɛ ruɔp kɛ thuɔk ni diaal gui̱ri kɛ thuɔk. Kɛ ɣöö ji̱n thuɔk. Min bi raa thok ba thuɔk kɛ ji̱n thuɔk. Very simple. Thuɔk kuany. Very simple. Ɛŋu la thuɔk a bany piny ba gɔl mi na wä kɛ kac kɛ run na luny thin. Ɛŋu la ran duɔr a jay kɛ jɛ lat ba wä kan lat. Ci dhɔm larɛ ko ci ko ca tɛy. Ci kual larɛ ko ca tɛy. Thuɔk lat ram kɛl mi cɛ lat ni wi̱i̱ mëë dan. Ci nɛ dial ruac. Mina ran jiɛn rɔɔdɛ ka yɛ kɔn ka thok. A jɛn a tekɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wɛn dan ta kɔn yɔm diɛn mɛ kɔn yɔm diɛn wan kac kɛ. Plus politic de kɛɛl kɛ kac de kɛɛl lo̱w. Thiec kɛ jiɛ cin mɛ tuɔɔk nɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱c cäŋ a kɛɛl ji̱ TV ni dial ji̱ ka̱a̱cni ji̱n TV ya guiy ji̱ thuɔ̱ŋ ja TV guiy ɛlɔ̱ŋ. Kɛ teni kac kɛ thi̱n kɛɛl lo̱w. Ram mi tekɛ thuɔ̱k kɛ TV guic a too much. Kɛ kac kɛɛliw bɛ kac ba lat ba lat ba lat. Kä yɔ bɛ wä dak lɔ thil thuɔ̱k a thin. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kac a control. Ɛn tam ci kɔn ben guam wi̱c kac kɛ mi ci kac ci ne dial ben thin wi̱c muɔ̱ɔ̱n. That's why community tekɛ role. Luaak Kuɔth tekɛ role. Community tekɛ role. La puɔ̱ny community tekɛ ni lat business ni na rɔ ci kɛ ŋɛth yɔ ŋɛth kɛ kɛ nyam tuɔk kɛ ni yɔ mi ci ram yɔ ŋuan ci yɔ ŋuan bɛ wä kual. Yɔ wa thil. You see that? That's the problem. Cɛ riar, cɛ riar ɛn society dan te kɔn thin cɛ riar thilɛ mi ci. But kɔn nɛ tekɛ nɛ te go thuɔk ti ram tekɛ thuɔk. But ran unite. But thuɔk ban ɛ rɔm. Ku cieŋ a yin kɛl kɛ rɔ thuɔk rɔmɛ. Thuɔk na luny thin. Ala kac puɔ̱nydɛ la tuɔl ŋäc kɔn and then yɔ mi wä dɛk piny yɔ ci kɛ ra thiec. All right, so te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a jɛn go̱o̱r kɛ community dan a jɛn the puɔ̱ny lat kɔn mɛ ci buk ben kɛ topic mɛ a jɛn the real issue. Ala wä rol mɛ ɛ rol kac kɛ raan mi cia dak yɛ raan yes bi dhil ba yɛ dhil kuɛn mi jɛn ciek ji̱n wut bi dhil kuɛn nyi la jiɛn nɛ wun ɛ ka Africa bi kuɛn kɛ ri nyaawdu mi jɛ bany piny yɛ ciek bi tɛt kɛ gɔl. That's so sad. So ɛ jɛn nɔ guan ɣöö nɛ ban nyin kɔn lat kɛ ɣöö mi wakä lat kɛn ji̱ dueeri tin la gui̱c la can min kä cio̱w mɛ. Bɛ yiëëdɛ kɛp kɛ kɔn bat mi go̱o̱ri ja̱a̱ ŋa̱p rɔ. Who care? Mɛn bɛ jɛ wä yɔ mi ca wä lat kɛ thuɔ̱k bi raan wä kɛp a lat duŋdɛ mi la riɛk mi näŋ na bi raan wä tëë tɛr. A cie tɛl liŋ rɔ buk thɛl a lai. Di kulɛ thɛl lai di kula di ni thuɔk. Ɛn kua ta lai kua yan nin kɛ lat kɛ thɛl cip kɛ gaat naŋ duɔl gɔr kɛ. Thɛl ɛ jɛ la la ɣöö nɛnɛ kɔn thɛl luäk di kɔr luäk jɛ mar cam kuc guic jɛ tɛ ni la gaat di. Mi ɛ tɛ ci mi gɔaa lar ji̱n mi ci mëëdan kä Africa mi ci nan ciek ram mi dɔ̱ŋ kan ba ruk ruac. So la ja ruɔk ɛ. Ɛ naŋ ŋäc kɔn diaal ɛ culture. Mɔ ji̱ Kathar ko ci ko duer. Ɛ ca na la ruk thi̱n guic ji̱ tɛ bi guut kula ŋu. Ɛ ca lɛl jɛ kɛ lat ɣɔk la ɣöö cua mɛ wä ram ɔ gua̱d. Go̱rɛ. Cɛ kɔn kɛ gaat kɔn la ji̱ rik ni tɔ especially ram mi ci lɔcdɛ dɔŋ bɛ tekɛ cieŋ. Ji̱ ram mi la get hurt alɔŋ mi la cian a bec. Okay. Wow. Kual guic kɔn thilɛ de ci kɔn ji̱ community kɛ thil rat diɛn bi community fix it kɔn ne dial ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ko ka thil ji̱ thuɔ̱k lo̱k ruac ci dɔŋ ran busy ne dial kɛ busy. Thil cäŋ ti kɔn kä Nuer land. Ci kɔn de ala ci kɔn de ben kä meeting kɛl yɛn kɔn ji̱ Kenya de ci kɔn de ben kä meeting kɛl thilɛ wɛy mi de kɔn thilɛ. Thilɛ thilɛ. Ko dhɔran di̱t ɛlɔ ɛn ɔnɔ kɛ kɔr plan lɔ kɛ ji̱ kɛ Pangak. Ci kɔn diaal Nuɛr kɛɛl ɔ cɛ dee mat gua̱a̱k kɛɛl cäŋ rat ni Nuɛr conference ci na diaal dee ro̱ŋ gua̱a̱k kɛɛl, there is no way dee kui̱ kɛ television kɛnɛ video ca record dee lɛ guic online. So social media mɛ ci naar ŋa̱c kɛ jɛ. And then ci naar ŋa̱c ca riet diaal ca kɛ lat kä ruun bi na wi̱c jiäk kɛ mal. A jɛn la jiäk naath kä conference ti diaal bi na jiäk duɔm kä news kä youth mal conference kä Omaha kɛ next month. All right. So kɛ kɛn diaal la lat kɛ kɔn yɛn ɛ diaal la liŋ tini wuni. Lan ni thuɔk tin la tëk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n culture fɛɛrɛ. Kɔ yɔm diɛɛt ɛ cirɛ kɛ kɔn nyiŋ kɛ lɛr nikɛ. And then cɛ go̱ri banɛ nyiŋ kɔn pɛl banɛ lat nyiŋ nɛn wä kiɛn whether cikɛ tekɛ technology, technology la go̱r kɛ ni jɛ. Dee kɔn leny run kɛ America wi̱c duani. Nyin kɛ gɔw kɛn ko la kɛn ka la raar. Ba min jiäk lat. Bi raan liɛŋ i̱ yɔ mi jiäk mi ciɛ go̱r bɛ wä tuɔɔk kä ji̱. Ba mi gɔaa lat, mi nhɔk wä bi mi gɔaa lat bi rɔ cu moc kɛ mi läti thi̱n. Ɛ jɛn gɔw kɛ nyin kiɛn ɔ. Kɔn ca kɛ lat min näk naath. Ca lat in gɔw. I̱ puc na kä la, but anyway, ca wär kä yɛ. Thilɛ riɛk, ɣän i̱ bia niɛn kɛ mal, ci lɔc tɛth mi cia moc kɛ gua̱a̱th. Ɛn ci lɔc na tɛth buk, thank you. Ti kɛ riɛm tɔm di ma thin before ba kɔn kɛ. It look like ci mute ko ti kɛ ko mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɛl, bi lɛl in short ko tamɛ bi nyi̱n kulɛ jiɛn ko ciɛ go̱r kɛn kɔn ba̱ny piny bi lɛl short ko before kɛn ni jiɛn ko. Ca wär kui̱da kä ji̱n ti Australia. Gɔaa kɛ ji̱ cäŋ dɛr. Oh, cäŋ dɛr. Nyidi, thank you very much. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ti kɔn cia lat ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn nɛy ti kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ män. Kiɛ ti kɔn lat nɛy kɛ ɛ wut ca Ga̱a̱c Bol kɛnɛ a. Okay. Kɛnɛ ti kɔn, thank you. Ti kɔn kun a ruac ɛ kui̱diɛn. Ka thin guic kɛnɛ tämɛ ka dueeni bɔlkiɛn bi kɛnɛ ni yɔk wä ruac kɛ mänkiɛn thɔŋ mɛ banɛ bi kul ben kueth. Ko wä kɛnɛ jɛ kɛ män ti kɔn ku kɛn kɛ lom. This is reality. Ko kɔn thil mi go̱o̱r garɛ ti kɛɛl kɛ ciekdu, you very happy. Ɛn ciekdu cɛ rɔm ji̱. Ɛŋu go̱o̱r community nhɔk ji̱ lät nyinku ti kɛ riɛk mi lät kä South Sudan. Tëë ciɛ raan mi dee ilɛ wä go̱o̱r yɛn nyiɛ maar yɛn ca la̱t kä situation mi bɛc bɛc lɔ̱ŋ. Ni ji̱n Nyajɛl mi naan ku la̱t. I'm very sad. I know that ɣöö ji̱n point mi ca la̱t situation. Ɛ gua̱n dhɔaaru ɣöö cɛ i̱ ba̱ny piny kä from there ba ben go̱o̱r wurä diɛn dharu bɛ ben go̱o̱r ɣöö bɛ ben yar dignity du kiɛ bɛ ben go̱o̱r ɣöö bɛ ben cam nyin ku. Ma thäth nyin go̱o̱r ni duun. The same thing to you. Ti Nyadɛŋ. So ba ben go̱o̱r nyin kunä kɛn wun ti̱ti̱ thilɛ mi jälɛ kɛ. Kɔn dhɔl nɛy kɛ. Kɔn te nɛy kɛ ko̱r wanɛ mɛ, te nɛy kɛ ko̱r mi kän ni tuɔɔk. Kä kän ni tuɔɔk. Lakin dho̱o̱ mään kä nɛy wanɛ mɛ ka thin kä la kua̱r community tɔ, lakin tɔ popularity. Wä mään di kɔn. Nyier nɛ nyier kɛ. Ŋu ruany Ga̱a̱c Bol kɛn Garuɔ̱k Bol ɛ gar. Walɛ ci kɛn a bɔ. Ŋäc kɛn nɛy ni gɔaa kä guic kɛn a worldwide. Yɛn nyɛ marɛ, thank you for your time. An ci lɔc tɛth kä la ba ruac a bum kɛ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Mani Kuoth Nhial guiy yɛ. Kɛ ɣöö mi lät yɛn a ti̱i̱t yɛn gaatkun. Gut mi cɛ i̱ ba̱ny piny kɛ thil luɔɔdɛ. Ci lun i̱ ɣöö gat i̱ kɛ ba̱ny piny. Kä wut ti la ya go̱r kɛ interest. Tëë wun i̱ thil luɔt ti ram ni kɛ män in tämɛ. Kä tëëkɛ wun ti rɔm ni män ti rɔm kɛn gaat wun kɔ̱kiɛn. Kä cia kuɛn, cia gaat murkun cia kuɛn män. Dee kul ben yak like this. Kä cia expend. Lät yɛn, te yɛn kɛ riɛm ciɛ kɛ. Bi kul ben nyith. I don't like this. Ɛn ɛmɛ I don't allow it anymore. Kɛn ca lat puɔ̱nydɛ ɣöö ɛn ciek bi nɛy te kɛɛl. Ciek dɛ mi te nɛy kɛɛl. Puc ca jek kɛ ta̱a̱ ci nɛ jek kɛ jɛ kɔn jɛ. Thilɛ yak mi go̱o̱r. Mi tɛ ram mi go̱o̱r ɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ nyin bɛ bä lat. Dee raan thiec mɔ wä okay. Can I have access? Wä dee ka dee rɔ. So mi ci wä guic yɛ ɛn Western country te kɔn thi̱n jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ wut mi ci pi̱i̱ wi̱c gar kɛ wi̱c ca ŋär wanɛ mɛ ca ŋär Australia. Ba wi̱c ni thɔŋ ŋa̱c ɛ puɔ̱nydɛ ɛ kä ca ŋär ɛ tɔ̱rɔ. Kä ŋa̱c ti kɔn la ɛn ɛ ram la jiɛn ɛ wanɛ mɛ ŋa̱c mi la tuɔɔk piny thɔŋ mɛ ŋa̱c mi tuɔɔk wanɛ mɛ. Yɛn nyi ti kɔn ɛ cuc wanɛ mɛ nɛ kɔn la jakä yio̱w ŋa̱c ɛ cucdun. Kɔn dhɔrun rɔm yɛn. A cäŋ cia guic ɣöö däm ŋot run ŋot ɛ kuɛ. Yɛn nyiti mi dɔ̱ŋ dee lar yɛ whether yɛn nyit ji̱ Käny, yɛn nyit ji̱ Pangak, yɛn nyit Lɔkä, yɛn nyit Bentiu. Lar yɛn cia te cul yɛn nyiti kɛ this 7 years cia te cul gar cia wun cia leny. A jɛn dhalɛ kɛ wun ti̱ti̱ cäŋ tëë gun ruac ɛ cäŋ kɛ ɣɔw bɛ dap ɛ wun da ti cuk dhieec thilɛ kɛ lot kä. There's nothing. Nyieeny kɛ jaŋ tëë mi latkɛ ca dhɔm ni män kua destroy ni families. Jɛn dee lat jɛ. I'm with you. Thank you. Thank you. Cɛ gɔaa. Thank you. Cɛ gɔaa nyiti. Cɛ gɔaa Captain Garuɔk buk nyimanda ni nya General lɔnya tɛk ɛlɔŋ ben wur. Yɛn ɛ dial guic tɔni ci show bɛ come to an end kun ca wɛr. Ci nɛ yot nɛ kɛ tha̱a̱ŋ nɔŋ jɔk kɛ 4 minute kiɛ 5 minute. So thank you yɛn ɛ dial guic tɔn. Kɛ gɔaa bra rɔ kɔ gak raar ban lɛ jɛ kɛ cɛŋ diɛn kɛ topic diɛn dɔŋ dɔŋ bɛ kɔl mɔ kɛ topic. So kɛ gɔaa ɛn tha̱a̱ŋ yɛ mal. Yeah, good. Nhɔk ran nyiman, ran nhɔk nyiman ram dɔŋ mɔ kɛ jɛ, please. Mi ti nyimuɔɔr cieŋ ciek. Ɛ dɔmɔ ɛn tekɛ ji̱ ala nyimuɔɔr. Kɔn gui̱ni situation nyimuɔɔr. Bi ŋa̱c i̱ jɛn bi nyan nath mɔ pen thinɛ ni. So ɛn cɛ gɔaa jan te mal. Thilɛ riɛk ɛn ta̱yɛ mal. Thank you, thank you. Run a tɛth lɔ. All right, kɛ good rit kɛ mɛn dee lar kɛ kui̱ kɛ ji̱ cow cɛ thuɔk ci lɔc na tɛth yɛn ɛ dial guic tɔn kä ci ji̱ ciɛɛr ci liɛŋ ci tam ni ci spend kɛ kɔkɛɛl. Thank you. Cieŋ kɛn ben studio bɛ join bɔ bi participate. Ta̱a̱du kä cow kɛ guic ji̱ kɛn wä ci ciɛɛr pɛrɛ kɛ wä ci ben kä studio. Topic mɛ gɔaa lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Ɛ com lɔŋ kä nyidi. Com ni yɛ nyimandun kɛ topic. Guk. A good video. Ko ca play kɛ rɛw kiɛ kɛ diɔ. Ɛ very good. Again, the key point in yɛr kɔn kä wɛ. Kiɛ mɛn Africa ko wi̱c mɔn cɛ pa technology na mat kɛɛl. Ala thɛ thukä. A thuɔk mi cɛ kuɛɛ. Kä kac ci kac wä nhiam ci thuɔk dɔth piny. Again, the reason why ti kɔn kɛ la di issue kä community dan. Amɛn Africa. Tëëkɛ li̱th näk na rɔɔdiɛn, tëëkɛ gagaŋni, tëëkɛ rolan cuer mɛ dan dak kɛ lɔŋ kɛ raan kual dak kɛ lɔŋ. La na tëëkɛ bɛl ji̱ cieŋ jɔk kiɛɛr tëëkɛ ɣɔk bikɛ bath, bi ɣɔk lɛ bath, bikɛ lɛ wä niɛn wec dädiɛn cakɛ dee kueer bikɛ jek run kɛn wä cikɛ dee lɛ wä go̱r bikɛ lɛ rum rɛy tɔɔr kɛ run wa ɣɔk lony. Cuer dak kɛ lɔŋ rolan bi duɔ kual. Thilɛ jɛ. But in term of what is the reason why now? Ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ liöŋ culture kɔ yɔm diɛɛr in a ben thinɛ. Ala wun ne bran bi gui̱ny ni nhiamdu ti kɛ kuän mi di̱i̱t ti kɛ yio̱w la wä nyi ŋuan kɛ. Thilɛ den moc kɛ duɔɔr kä bi la thilɛ duɔɔr kɛ yio̱w ka jiɛp jiɛp ca dee ŋa̱c ran. So di luac kɛ invisible thing bi admit ɣöö thilɛ duɔɔr kɛ ca guic ŋäc kɛ jiɛn. But visible thing ŋuak kɛ visible kɛ ɣɔk kɛ bɛl kɛ jiɛ kɛ ci di lar mi ca ji̱ thiec di moc gat kɛ cak go̱o̱ri yaŋ bi gaar kɛ jɛ cam. A la wä bi kɛn cak cam kɛ kɔr wun kɛ kɛ muɔɔr. Ci di lar nɔ kɛ ti ŋuak guic kɛ kɛ visible. Nɛ mɔ kɛ di cieŋ na ri thuk, cieŋ na ciaŋ thuk, instead of nature, ciaŋ a ci nature na cɛ kɛ jɛ. Yɛn a cieŋ na. But right now, ci kɔn bi wä kɛ ta̱a̱ kuc na duɔl gɔr kɛ which mean through the wi̱i̱ ci brainwash kɛ diɛn ci wä guic ci jiɛŋ jɛ la jɛ the only way tin wi̱i̱ ci wä woc kɛn diaal ta̱a̱ nuɔri ci woc jiɛkɛ yɛ ta̱a̱ ɣɛl kɛ ta̱a̱ culture mi cɛ gɔaa mɔ. No. Anything a culture. Kɛ kɔn human being kɔn yɔm diɛn ɛ culture yɛn ci kɔn ben thin. Ɛn wec mi ci wä thin ɛ culture yɛn ta̱a̱ tekɛ kɛ. Ci dundun dee päl kɛ ci wä wec dee diɛn mi ŋuan ji̱ kɛ tiam gɛn yɛ. Thilɛ yɛ. So kä wɛth mɛ mi na ben thin ni yɛ ki ji̱ Ethiopia, Africa ni diaal thuk duëlikiɛn diaal wi̱i̱kiɛn diaal bikɛ thin. Ma ŋi̱i̱c kɛn culture yɛn la wä tekɛ kɛ strong foundation kä community ti lɛt kɛn kɛ. Kɛ kɔn i̱ pay ben kɛ the middle of 20th century. All right? I mean, the end of 20th century, yɛn bɛ kɔn kɛ 90s, which mean almost the 20th century, ti kɔn ti mal ti kul thuɔk. Kɛn kɔn jany. Kɛn kɔn mal ben, bɛ kɔn late. Tini ben kɛ almost the middle of 20th century, put a long time. But kui̱ kɛ long. This topic great, mi gua long, a wuu nɛnɛ tin yar kɛ kɔn bakɛ dhil lat. Ti ben ciek nhial kiɛ wut. And then banɛ kɛ lat. This topic, I love it. Hopefully ba lo̱c jɔk cäŋ dɔ̱diɛn ku ba wun lɛ moc kɛ show bi kɛn lɛ respond. Bakɛ lɛ thiec why. Ku mi gu mi nhɔk o kuɛn o mi nhɔk raan cɛ jiɛk gɔaa ku mi lɔr yes bi raan bi dhil gur kɛ ciek. Mi lɔr ji̱n ciek bä ci dak in cɛ ɣɔr yes bi ci bi nyut baŋ bi rɔɔd gur wut. Mi ji̱n nyal nyɛ dhuɔr kulɛ jiɛn kuɛ la nyiɛk la wi̱i̱ gua̱a̱ mɛn ku ba ji̱ kuɛn yes bi rɔ gur cɔw kɛ community. Problem ni jɛn wunɛ nɛ bi raan nhɔk. Bi raan nhɔk, bi raan nhɔk. Run bi nyɔk a pɛl. Ti kɛ nhök dɔ̱diɛn, ti mi diɛn ci nhɔk, ti kɛ kam. Ti kɛ kam kɛ nɛmɛ. Nɛ mɛ pek ɣöö nɛn cia gua̱th kɛl mat bɛ cu ruet. Alɔŋ kɛ ruet ci ba̱ny piny. Ci jiɛn ci wä mi diɛn ci muc gat. Cɛn ci dɛ cɛ jiɛn kɛ ba̱ny piny. Ci wä kɛ nɛ mɛ ci ba̱ny piny. Nɛ mɔ cɛ gɔaa. Is not good. Ciɛ kɛ kɛl. You have to choose one. Mi go̱o̱r rɛw yɛ bi yɛn a mat yɛn ciɛ kɛ ti nhiam. Mɛn ti thin ciɛ kɛ nhiam. Mi ciɛ allow yieth. 21st century. Kuën guandɔɔni kɔn kiɛ guani kɔn. A very unlikely kä tha̱a̱ŋ nath. Ku wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ too expensive. Kuɛn kɛ duel gɔ̱r kɛ ba gaat gɔ̱r gaat ba däk. Kä ciek mɛ, ciek rɛw tëë gaat dhieec, ciek diɔ̱k diɛn tëë gaat ŋuan. Ciek ŋuan diɛn tëë gaat dhieec. Mini kɛ mat bi duel gɔ̱r diɛn pɛy kɛ ŋu. Ku pɛl kä kuɛn diɛn bikɛ mi̱eth di. Ku pɛl duel bikɛ tɔ̱c thi̱n bikɛ jiäkni. Ku pɛl bieynikiɛn bi yio̱w kɛn jiäkni ku pɛl duel waliɛn ku ɛn raan la tëëkɛ juey bikɛ jiäkni kɛn yio̱w tɔn. A lot of thing. Nɛmɔ jin the reason why kɛ 21st century ku lat kɛ ni ŋuak. Ɛ ber cɛ guak ku bi gaat ji̱ ŋuan bikɛ nööŋ raar. Ku ŋi̱i̱c ɛ cik bi luɔ̱ŋ gua̱ bi wä thi̱n bi wä ni bikɛ kual. Bikɛ na mac, bikɛ na näk. So keni kuɛn, keni problem keni nööŋ community. Ci na nööŋ criminal. Reason ni kuäl kɛ kɛ thilɛ ŋuak, thilɛ ŋuak ti tɔ̱ kɛ kui̱diɛ. You have to invest la liŋ liŋ ku bi ŋuak invest. Mëë dan la gua̱n kɔn tekɛ ɣɔk kɛ investment. Kɛ bɛl ti nyi ŋuan ti lath kä yiër yi ka̱n yi cieŋ. That is the investment gua̱n kɔn tekɛ ɣɔk ku ɣɔk bi ɣɔk dhil thi̱n ku movie tekɛ gaat. Wi̱i̱ kuɛn kɛ ciek mɛr ɔ mɛn diɔk yiëë dhil tekɛ cak. Bi gaat ku bikɛ math kɛ cak. Then the reason why bi raan tekɛ ɣɔk ti ŋuan ku ŋi̱i̱c jɛ bi kuɛn bi gaat ku bikɛ math kɛ cak. What about today? Ɛŋa ci ɣɔk puɔt thaarɛ kiɛ ji̱ wecɛ ti thi̱n ɛ thilɛ jɛ, thilɛ kɔn ɣɔk. Ni puɔ̱ny yaŋ ci an luɔ̱ŋ, ci kɔn luɔ̱ŋ kök rol mɛ too expensive. Min ku yio̱k ɛn ŋuan kä Africa. So tin diaal kɛ naath ɣöö ca thuɔ̱k päl. Thuɔ̱k. Cɛ lar mɛn da̱a̱n. Ji̱n a ji̱n thuɔ̱k. Kä rɔaadu guic rɔɔdu. Geri ku thurbilu ti cieŋdu ti gaatku. Ŋa̱c kɛ ji̱ kä community la ruac ji̱. A ji̱n pastor, ji̱n community leader. Ti kä social media, a ji̱n thuɔ̱k. Bi ɛk kɛ wei enjoy kɛ ji̱ tin latdi tin bi raa lɔcdu. Bi kɛn a thuɔ̱k kɛ ji̱n, ji̱n thuɔ̱k kɛ ji̱n visible. Cɛ group ji̱n nyiŋ ti latdi bi kɛn a ji̱ kac, bi kɛn a kac. Kɛ ba puɔ̱ny nɛn ji̱ li raar. So ji̱n ba kulɛ dhɔl kɛ jɛ ku tin latdi kɛn diaal ci kɛn relate kɛ ta̱a̱ jiɛl kɛ ji̱ kɛ ji̱ ram gɔr. Thuɔ̱k gɔaa ni jɛn. Ti lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, lat kɛ human being. Human being ci na pɛr. Culture ci na pɛr. Wi̱i̱ diaal mi guiy rol mɛ, rol liŋ liŋ ni mɛ, ci kɛn kul mac kɛ rol ji̱k native ni. Ti la jäl ti kɛ guiy India ni. Kɛn ji̱ lɛn kɛ. You will see the Mexican ni kɔn. Kɛn ji̱ lɛn kɛ. Ca cɔl Mexican. Kɛ kɛn ji̱ lɛn kɛ. Kɛ native ni te kɛ guic mɛ kɛ Mexican mi ci guic. Kɛn the same thing kɛ Mexican ni kɛ the mix of Hispanic. Hispanic kɛ ŋa̱ni kɛ kɛn European. Ci wä kui̱c mi kɛ South, ci kɛn ben kɛ North. Ci kɛn na gul däär. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti nak culture ti guur. Wee ca, ci nature cakɛ jɛ. Jɛn mi guic jɛ jiɛk ɛ ta̱a̱diɛn. Mi guic kɛn ta̱a̱dan jiɛk ɛ ta̱a̱dan. Any culture tëëkɛ ta̱a̱dɛ. Alo cɛ go̱r puɔ̱nydɛ ji̱n bi culture bi päl 100% kiɛ 90%. Gɔaa ni culture bi tekɛ high percentage. Bi culture pa itok bi percentage bɛ kuɛɛ. Kudi bɛ ikuli keep kä culture run. Kudi ni culture run high, tekɛ high percentage. Kɛ kɛn diaal la lat, kɛ kɛn diaal go̱r kɔn. So this topic is good. Then ci nɛy din lɔŋ la yɛr kɛ ŋɔak, kɛ yɛr kɛ community kɛn liɛŋ din, ci liɛŋ de ci kɛn a go̱r. But bɛ ŋɔaŋ ba kuɔk gith kɛ diɛn bɛ wä lɔɔcdiɛn. Ku thuɔk jɛn the whole way. Mi cieŋ na kɛ thuɔk, bi riɛk bikɛ disappear. Ka gaŋ bikɛ disappear. Bi ka̱ny bikɛ disappear. Ɛ ji̱ luɔm in la ŋɔak lom bikɛ kuɛɛ. So ti nyi ŋuan bi rin drop down, bi kɛn ben kä 0 point something percent, ki 1% and up and below. That is jɛn kuɛ expect ku bi na tekɛ tamɔ. Anyway, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kun nɛ cia ben kä Naath News Network, nyimanan Buk cɛ ben kɛ good topic. Thank you, Sister Buk. Ku ci ben kɛ good topic tonight. So, tämɛ, bi show-dan bɛ thuɔ̱k, banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Maybe today, cɛ ku thuŋ today, kɛ ca 12 a.m. Ala wä cɛ ku thuŋ ɛ cäŋ, ja cäŋ ba dak kä pay dhieec. Dɔ̱ŋ bä thekɛ topic yɔ kɛ thiaŋ kɛ Monday. Kɛ cɛn bä lɛr yɔ kɛ Monday. So, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ cia ben kä Naath News Network. Ɛn kamɛ bɛn ku da̱ŋ ni mal, mi kɔn cu pany mi dhin, mi kɔn play, mi kɔn thuɔk yɔ. And then banɛ cu goodbye, banɛ jɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Aŋo ma thuk kɔn kualɛ nyur kɛ carɛ. Ku sɔk puɔyɔ. Ɛlɛ ŋo ma thuk kɔn lɛm lɛm. Jɛn ŋo ma thuk dur lɛm lɛm. La dur tuɔk ba ma dhani dur cuanɛ. Idara gua mi kɔn cuŋ jɔw kɛl. Den gua mi cɔl rɔ in wɛl kɛl. Dɛ kualɛ jiɛk ti dɛ lɛ rɔ lɛ kaw cuŋ. Den wɛl gua mi pal cur in wɛl ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn in wɛl kɛl. La duɔr a tuɔk bi ruani wä nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in nuɛr ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ɛ ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ gua mi cɔl a kɔn in nuɛr kɛl. Den duɔr gua mi cɔl a kɔn in nuɛr kɛl. Dɛ puɔlɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔk ba mɛ jani dur mi cuanɛ. Idɛrɛ gua mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Den nuɛr gua mi cɔl a rɔ in nuɛr kɛl. Dɛ puɔlɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Den nuɛr gua mi pal cur in nuɛr ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn in nuɛr kɛl. Teri ti ŋuan in wal te ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔk bɛ wä thɔŋ ni wen nuɛr. Lɛm nyɛl la tuarɛ tit kɔn lɛ thin. Idur a ben ni jɛn mi dap a nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔl li kɔn a lɔŋ kam dɔri. Kɔ guic kɛ wi̱ny mi dit kɔ thɛl a dor mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thɛl a kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi col in nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔk ba mɛ jani dur mi cuanɛ. Idɛrɛ gua mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Den nuɛr gua mi cɔl a rɔ in nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Den nuɛr gua mi pal cur in nuɛr ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn in nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kɔn dɔri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thuk. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr a tuɔk baŋ bɛ jani dur mi cuanɛ. Idɛrɛ gua mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ nuɛr gua mi cɔl a kɔn a nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dɛ nuɛr gua mi pal cur in nuɛr ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn in nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔk ba mɛ jani dur mi cuanɛ. Idɛrɛ gua mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ nuɛr gua mi cɔl a rɔ in nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Easy Family. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن حبي وانتمائي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. An nhɔk kɛ nɔ ɛn Nuɔɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔɔr. Cäŋ ca̱r jɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wec jɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a jɛ mɛn bi cuɔɔk kamɛ däŋ kɛ juɔɔr cɛ bi cuɔɔk kɛ luɔɔk. Wec gua̱a̱r ɛn bäy yɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gaat yɛn nɛy ti naath. Ɛn wäth nɛ kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛn nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ kɛ cäŋ bɛ tuɔɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia bä bia luɔc ni rum ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben gut kɛ ben kua̱rä bɛ thil mi pär kɛ ɣä bi wä cok ba pälɛ wa kɔn nɛy ti naath banɛ na cuŋ ŋi̱i̱c kɛ cäŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuäär in däk a pärä mi gua bi gat cok bar thil wi̱c dɔɔr in ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cok ba. Bia pat, bia pat, bia pat, bia pat.